Хьаьнга луш вара? Цига в моменте, я не знаю, цхьа ваххе, цхьа иштта, цхьана теми тӀе дӀаволало, иштта, я не знаю, ну, просто я, например, православный ахлю сунна христианин. Верю в Отца, Сына, Святаго Духа. Дела, ну, тут своими знаниями, я не знаю, надо просто жим подумать, но так, всё равно подготовиться дийр ма дай насчёт этого, цо более лучше подготовленный насчёт этого и так далее. Вот попробуй в следующий раз подготовиться и меня как бы убедить. Интересно, да? ХӀинца ас аьлла меги тӀаккха? Вистхила, марша вогӀу, Евро, бехк ма билла. Дела маршалла хуьлда. Делах тешаран хӀун бух бу аьлла хаьттара ахь один-один. Са чул совнах баьккхина бух тахана цхьаьний бац. Я керста динехь бац, я бусалба динехь бац, я цхьана меттехь бац. Массеран а цхьа бух бу. ХӀара шадолу кхоьллина хӀума дац, вайн гонах хуьлуш дерг массо а хӀума. Шен карахь хӀума доций адам тӀаьхьа а кхуьий, тӀаккха иштта Делах тешам хьакхоллало-кх цу адамийн, дуй. И бен кхин бух бан а бац, я бусалбачеран бац, я керстачеран бац, я цхьанна адамийн а бац. Так что цу тӀехь вай цхьатера ду. ТӀаккха шуна шайн Дела мила ву а ца хаьа бара, ну, типа, описать ван везаш ву хьуна. И описывать хьо ван ваьлча, ахь цунна цхьа свойстваш придавать йича, какие-то рамки ахь загнать вой, ограничить вой, мел вон кӀезиг вой, цхьана хӀуманна уподобить во ахь. И описывать ца вича нийсо ду, соьга описать ца вало, сан кхетам дукха кӀезиг бу и описать ван аьлла. Но и описание ца хилар гӀоли ю, бусалбачу динехь волу Делан описание хуьлучул, хӀунда аьлча бусалба динехь лайш магийна бу, бусалба динехь тӀам тӀехь карабехкина болу марехь болу зударий, цаьрца, в общем, уьш цаьрца хила а, короче, иштта эр ду-кх вай, цхьа поаккуратнее, муха ала дийца. Иза магийна ду, бусалба динехь ахь вон цхьаьний лай вийний, цо ван а веана, хьан лай вен веза боху, иштта предписание ю бусалба динехь. Бусалба динехь оцу АллахӀ бохуш, Дала хьуна адамашна хьан мел дуьйцург, наоборот, Дела оцу кепара хила йиш ма яц аьлла, хьо Ӏада а вина вуьсуш долу кхетам бу и бусалба дин. Кхетий хьо? А цул тӀаьхьа ахь проигрывать до хьуна, если что, хьо хӀокху чуьрачеран Делах тешам, типа, неполноценный бу аьлла, хьо гӀерташ хиллехьа. И даже неполноценный хилча а боху аса, как раз таки Дела описывать ца вича, и полноценный хуьлу описывать а ца вича, соьга описать ца волу, доккха Ӏаламат дуй. Он не подлежит описанию аьлча нийсо дуй. И даже описывать вича, бусалба динехь чул 100 раз дика описать валар ву хьуна, бусалба динехь наоборот, хьо Ӏада а вина. Вай Дела, хӀара мел дуьйцург-м дац, Делера. ХӀара бакъ хила йиш ма яц, аьлла, хьо вуьсуш хӀума ду-кх хьуна. АллахӀо нах жоьжахатехь багабар ду хьуна, ширк дина аьлла, вагош ву хьо, ахь дина хӀума дац АллахӀа. Йоккха харцо ю, Къуръан чохь харцо ца лело боху АллахӀо. Ну, короче, дийцам дуккха, дуккха ду уьш. Суна-м и шадерг хаа ца хаьа, и сайн диц а ло суна уьш, походу. В общем, иштта вариант ю кхунна доцца аьлча. Не, из вопрос, Господь аьлла, вуьгу хаттар дари Дела тешаме мила ву дац, бусалба дин тӀе ма вела, шу дин иштта, виштта, хӀара ду аьлла. Ца кхийтара хьуна со кхин цкъа аьлла. Не, ас делла хаттар дара шу Дела мила ву аьлла, муха бух болуш ву иза аьлла. Просто есть, но и всё. Ахь кхоьлар кхайон. Цу тӀера бусалба дин тӀе, иш бусалба дин, иштта, вуьштта, хӀара ду аьлла. Я из любопытства делла ду ас, может. Я не знаю, может, толк, мал и так далее. Ахь кхоьлар кхайон. Ахь кхоьлар кхайон. Шу шаьш хьанах теша а ца хууш ду-кх, тӀаккха получается, элира ахь, кхетий хьо? Суна хаьа со хьанах теша. И сайн тешам муха бу дийцина хьуна, шуна хьанах теша а ца хаьа, тӀаккха получается аьлча. А, ну, не было же ответа. А, хӀинца ответ делла хьуна. Хьанах теша, муха теша, тӀаккха суна а аьлча хенахь, дин дийца вара, хьан динехь иштта ву, иштта, иштта ву аьлла, это не ответ был. Ас бусалба динехь иштта ву, вуьштта аьлла дийцале, цул хьалха ответ ма деллий, ответ делла, цул тӀаьхьа ма дийцара ас. И вообще хьагӀийна хир дацар. Высший разум ю, и всё, на этом заканчивается. Что, как, хьажа, один, цхьа хӀума дӀаалийта. Вот у христиан. Цхьа хӀума дӀаала ца вуьту ахь со, цхьа хӀума дӀаалийта соьга. Ас и бусалба дин вообще хьагӀийна хир дацар суна ахь бохуш дерг, типа, шу тешам неполноценный бу, шу тешам цхьа изъян йолуш бу и, шу цхьа а бух бац бохуш вара, кстати, дагадеа суна. Шу цхьа а бух бац бохуш вара, и дагадеа суна. Цхьа а бух бац шу бахара. Ас бух буйла дийца хьуна тӀаккха, иштта несовершенный белахь а, цул а хӀинца совершенный бу и аьлла, иштта аьллера ас и, короче. Вообще кхетта вац, просто ву алар или там, я не знаю, хьуьлла нохчис, а что он есть какой-то высший разум, конкретно хӀара важа аьлла, шен ца хаьа аьлла, цо элар, нохчи аьлла, цо. Он более такой нормальный ответ дал. Ах, ву бах, но мила ву, хӀу ду, в целом, есть этому доказательства, нету. Хьажа, с точки зрения сабар ди. Цхьа мораль, цхьа вероубеждение хила ма еза, шу цхьанах теша, имеется в виду. Не, а Дела мила ву аьлча? А Дела мила ву аьлча, хӀинца, допустим, суна ответ ло, Дела мила ву? Тот, кто нас создал, вай кхоьллинарш ву. Мел долу хӀума кхоьллинарш. Ну вот, это получается что-то выше нас, что-то, что массо а хӀума карахь долуш, цхьа вайла выше. Цхьа хила деза аьлла хета хьуна, короче. И дуй и? Один, один, иза бусулба динехь ду аса ма даккха. Шу тешаллехь. Иза хьажал, и хьуна, хьо левина хьуна хьоьга аьлча бусалба динехь ду. МуьлххагӀа адам дуй цунна коьрта чу догӀуш, хӀумма дуй, и цкъа бусалба дин шена хезна доцуш долу адам дуй цунна коьрта чу а догӀур дара хьуна, и тешар дара хьуна. Цундела ю хьуна и дуккха религиш хӀокху дуьнен тӀехь, и хьан тешам использовать бан гӀерташ, хьо цу тӀе кхаьчча ваьлла хьа а вогӀу цхьаммо, хьажа иза ду хьуна аьлла, тӀаккха хьо цунах уввай, ма чӀогӀа нийса лоьру, хьажа бакъдерг деана кхо суна аьлла. Хьуна хета а хетий, эццехь хьо ле а вой, юха кхидӀа цо хӀара боху хьуна, цо важа боху хьуна, со пайхамар ву хьуна бохуш, и наворот шаьш адам Ӏехадеш йолу хӀума шу религиш яц. А Делах тешара, и религи царна тӀехула религи хьарчийна хила оьшуш дац, и Делах тешар. ТӀаккха ду и цӀена. В общем, ас аьлларг юха боху ас. Са болу бух буй и Дела хиларан. Цул совнах баьккхина бух бац, цхьана дин чохь бац. Не, просто шо дика тӀаьхьа ца кхуьу, хӀунда аьлча аса массо а исламехь шен цхьа объяснение ю, там поверхностный ламух дала цхьа объяснение ю, ю, буддизмехь ю, кхечанхьа хьуьлло цхьа дикариш, индейцы, церан они там какие-то духи, не духи, цхьа тӀулг, не тӀулг, ну, там, и так далее, по-разному ду. Ну, и фантазиш ю-кх нехан. Массо а динехь нехан фантазиш ю-кх просто. Хьаэца хӀара фантазиш бакъ йолуш санна дӀалелар ду вай, и бакъ долуш санна дӀалелаш бу-кх уьш. Ас придумывать ца йо цхьа а фантастика. Со иштта реально хьожуш со хӀуманиг, кхетий хьо. Цхьа Ӏаламат дуйла хаьа вайна, описывать муха дийр ду ахь, хьуна гина а дац и, я цхьа хезаш дац хьуна и, вообще кхечу агӀор хила тарлуш ду и, гарий, хазарий ца а доцуш дац цхьа. Ахь муха описывать дийр ду и? Дела мила ву ахь аьлча, и основной хӀума дац, то, что выше нас, такое глобальное, массо а хӀума карахь дерг аьлла. И представление, самое начальное представление ю, муьлхха адамана кхочун йолу, короче. Цо ша ойла йича, адамана хуьлу. А кхидӀа йолу фантазиш ю цунна гонах хьарчийна. И трон тӀехь Ӏаш вуй, цо леккъам дой, хӀара хуьлий, важа хуьлий бохуш. Наоборот, хуже ду и, лучше дац и, хуже ду и хилча. А хуже хӀунда ду? Потому что ахь цхьана кепара воккхий Дела вац, и ограничивать во-кх ахь. ХӀинца ас пример яьлла, гнев Аллаха бохуш, Къуръан чохь дуьйцуш ду-кх. Представить де, тӀе гнев еана волу Дела, цунна мичара яьлла и гнев, цхьа гневаш тӀеоьхуш ву иза, шен контроль яц-кх цунна тӀехь, получается. Цул а лакхара цхьа хӀума ду-кх, цунна тӀеоьхуш цхьа гнев яц. Да, логические вещи говоришь, Евронохчи. 13. Со ца кхета, я не нашёл в этом логики, ю ала. 11 дӀабаккха, иштта, хӀинца каждый хӀуманна объяснение хила еза ислам динехь. А шаьш ислам дин хӀинца Ӏамо суна ца гинарх цхьа а полный ответ йолуш. Просто они ссылаются на Ӏеламнах, Ӏеламнах хаьа бохуш. А никто сам не хочет учить, открывать. Почему? Евронохчий гнев объяснить децу, ца кхеттан. Гнев и? Ца кхетцу ша, ца кхет ма элар. Хьажа 11 и гнев тӀейогӀу Къуръан чохь, Аллахьи гнев юьйцу цара. А гнев хьуна тӀейогӀуш эмоци ю. Ахьа иштта дӀавахой так, хӀинца ас гневаться дан деза аьлла, гневаться ма ца дой ахь. Допустим, ахьа вахийна, ас хӀинца гневаться дан деза аьлла, ахьа тӀевеача хилча, и гнев хьайна тӀеяэца стремление яц, и ша хила еза хьан. И ахьа еш ялахь, цул хьалха кхин стремление еза хьан, и ша хила еза хьан. В конце всё равно ша хуьлуш долу хӀума ду цигахь, кхетий хьо? Аллахьина ша цхьа процесс тӀейогӀу цунна, я йогӀу. ТӀаккха оцу процессо лелавеш хуьлу, шен тӀееана йолу гнев яц, цо управлять веш хуьлу Аллах. Цо ша-ша управлять, шен карахь вац Аллах, получается, несовершенный ву-кх. Цундела иштта динша Дела пайда боцуш воккху. На исламе хьан дац он иштта шен карахь вон, нет, я не видел такого ни разу и не слышал. Гнев юй исламе, гнев юй Аллахе, гнев ма юй цигахь, ну, юй. Недовольство, реза ца хилар, это вот, и человеческие эмоции, юкъе эмоции, Дели эмоции шу боху цара, он подвержен эмоциям, то есть подвержен чему-то. Вслушайся в эти слова. Аллах подвержен эмоциям. Подвержен боху дош дац? И ду цигахь главный. А цхьана хӀуманна подвержен волу Дела, и уже цхьана хӀуманна влиять деш ву и. Ну, да, подверженность эмоций считается слабостью. Поэтому таким образом они говорят, что Аллах слаб, раз подвержен эмоциям. Эмоции, вайн там же не описывается в исламе то, что эмоции именно человеческие, как-то, я не знаю. Ну вот, ваш любимый аргумент. Хьажал, получается, что если в Коране написанные слова, они написаны не на человеческом языке, то у тебя вообще нет религии, получается. Ты не можешь ничего там понять. Написано не на человеческом, как это понять, не на человеческом языке? Иза хьажал, хӀун дара вай аьлларг, хӀинца кхул хьалха дуьйцуш дерг хӀун дара, коьртера дела суна. Насчёт эмоций. А, вот. ХӀинца вай эмоции аьлча, Аллахьи гнев ва, Къуръан чохь гнев аьлла яздина дош, и на самом деле ахь цуьнан кхин значение ю бохий, нахана йовзарг йоцуш. ТӀаккха Къуръан чохь яздина долу дешнаш кхин значение йолуш хила тарло. ТӀаккха вайн Къуръан чохь, значит, яздина хӀун ду а ца хаьа, дин дан а доцуш дуьсу-кх вай тӀаккха. Хьайн дин дан а дац аьлла подтвердить до-кх ахь. Рахмат. Когда мы говорили про эмоции, именно цхьана а ваша элар, Роналд элар ма цунна, именно тот, кто подвержен эмоциям, слабый, так, слабый адам лоруш ду аьлла. Аса эцу барамехь дуьйцуш хир ма дац, цигахь бай, аса Аллах цуьнца. Ну, в любом случае. Собар, объясню ему. Сначала гнев олуш человеческие чувства ю, и хӀун ю? Определение лур яра хьоьга. Вот, например, цхьа саг ву, цо, шун цунна кӀанто цхьа хӀума дина, оьгӀазвахана, цо цунна коьрта хӀума а тоьхна, и ца хууш вийна цо. То есть в гневе убил сына. Вот опиши это чувство, что это такое гнев? Это недовольство, ты недоволен конкретной ситуацией, цунна реза вац хьо ситуацией, ну, ты И эмоции шу, да, и эмоции. Не-не. Более точнее определение гнева — это потеря контроля. То есть и кӀант вийна волу да вуй, он потерял контроль. То есть он может сколько угодно недоволен. Можно, не теряя контроль. Нет, да, нет, нет, не-не. Он сколько угодно может быть недовольным просто. Гнев боху, это потеря контроля боху, недовольство боху. Да, вот холодно, я недоволен, вот, ну, реза вац хьо динчун. Но это гневом не связано. Гнев — это потеря контроля. ОьгӀазвоьдуш, понимаешь? Нохчийн маттахь оьгӀазвахана стаг вац. Это человек, потерявший способность, короче, на него повлияла эмоция. И эта эмоция его контролирует. То есть он не сам себя контролирует, хьо реза а воцуш ахь. Так, ахь и дина, со реза вац, так, иди туда, короче, это одно. А гнев — это потеря контроля. То есть у тебя вызвал, человек сумел у Бога вызвать какое-то чувство, оьгӀазвахарг, понимаешь? То есть заставить его потерять контроль. То есть он сейчас под контролем гнева, и Бог ду гнев. Цундела он, это не человеческое чувство, это человеческое чувство не может быть частью Бога, если он не человек. То есть ислам наделяет Бога человеческими чувствами. Гневается он, радуется, смеётся, эмоции контролировать деш. Хуьлу-кх? Тесла, можно дополнить? Цхьа хӀума алийталахь, собар делахь, Роберт. И 11, хьо дика кхетта ца кхетта, ца хаьа суна, цундела цхьа хаттар дала гӀерташ вара со вайга. Аллахьин и гнев тӀе ца яхахьара, цо нахана наказание йийр ма яцара, яцарий? Ну, допустим, боху, даккхий, цхьа даккхий хӀумаш ца дуьйцу ас. Допустим, хӀинца ширк дина аьлла адамо, шен царний накъост лаьцна аьлла адамо. Цо цунна таӀзар дийр дацара-кх шен гнев тӀе ца еанехь, дацарий? Да, да. Вот видишь, получается, что из-за гнева он так себя ведёт. И дара хьоьга дийцинарг, а в какие-то рамки загонять во Дела, или цхьана хӀуманна подконтрольно во. Хьо Дела описывать во велча, ахь муха вина цхьана агӀор принизить во-кх и ша волчуьра, кхетий хьо. Цундела и описывать ца веш, Ӏад ӀаргӀули ду кхунна. И дара. Не, ну, опять-таки, в исламе адамийн бар, адамийн волчунах хьокъехь дуьйцуш ма дац, гнев и над троном алар и так далее, и так далее. Цо как человеческий, цхьа образ, да, иштта представлять еш ма яц и. Яц и, цхьа кхин хӀума ду-кх иза, значит, ислам динехь гнев аьлла дош аьлла. Я, по крайней мере, я много об этом думал, что этот момент, я не... Ну вот, получается, это слово гнев, когда оно написано в Коране, оно имеет другое значение, получается, правильно? Волшебный гнев. Собар де, Маша, собар де. Ах, вай юьйцучул гнев ца хуьлий цуьнан, кхин значение ца хилча? Ну, недовольство, хӀинца хьажалахь, не обязательно хӀинца цхьа волчунах цхьа чуьраваьлла, хьийзаш, иштта адамийн санна, хӀинца условно, цхьа родительш цхьа хӀуманна тӀе цхьа дар дац. Чуьравалар, просто хьажа, гнев хиларх со, всё. Хьажа, и чуьравалар, цуьнга ша сатуьйсуш ца луш, цхьа хӀума хилар дуьйцуш вац со. Иза Теслас дийцара, ас дуьйцург кхинарг ду. Аллахо шеца накъост лаьцначу хенахь, шен не по душе и дацахьара цо адам дагадийр ма дацара, дацарий, ша цунна реза воцуш ша вацахьара цу адаман. Ну, правильно. Ну вот, получается, и шен реза воцуш хилар дуй, цо оцу агӀор по этому пути дӀахьовзийна-кх и адаман таӀзар дан. Ну, тӀаккха, правильно. Вот, получается, что на него влияют эмоции. Он подвержен эмоциям, подвержен, Бог подвержен. Там ключевое слово подвержен. Бог муха хир ву цхьана хӀуманна подверженный, хуьлийла ма дац и. Ну, адамашах, хӀун олу цунах, своевольный кхоьллина ма дай, то есть цара цхьа дича хуьлуш ма дай иза, цундела. Адамаши воля ю, и ша хуьлуш хӀума ду. Адамо ша шен воля кхуллуш яц хьуна, она сама с собой просто появляется. Это, если ты говоришь, что Бог тоже своевольный, то ты подтверждаешь, что он не имеет над собой контроля. Муха, так, значит, ни я, ни ты, никто не имеет над собой контроля, получается. Ну да, ты же не можешь заставить себя, хьажал, хьуна хиъна Ӏаш ву, так сайн Ӏаш безийта беза аса, вахийна хьайн Ӏаш безийта лур буй вега? ХӀунда бац? ХӀинца я сижу, хӀинца там, я не знаю, хӀара кехат хӀокхуьнга хьанех доккхур ду ас, или там, хӀара книга эццехь дӀанех яккха ас. Вот это моя воля, я встаю. Да, да. Вот смотри. Перекладываю книгу там, условно. Вот смотри, вот эта вот воля переложить книгу, ты её создавал сам или она сама появилась? Ну, по моему желанию, вот, я посмотрел на книгу, хӀинца лиъна эрсий цхьаьна яккха. Вот и книга дехьа яккха лаар, да? Уборка дома. И книга хьаэцна цигара дехьа яккха и лаар дуй, и ахь хьайна кхоьллар я? Да, да, сам же, да, подумал об этом и сам сделал. Ну вот, и когда ты вот думал, книга сайн дехьа яккха сайн лаийта деза аьлла, и стремление яц и хьайна лаийта, и мичара елира хьуна тӀаккха, и дийца? Ну, глаза эцарах, бахьана даьлла, я посмотрел туда. Вот, вот бахьана даьлла, бахьана даьлла. И ду хьуна цигахь ключевой дош. Бахьана даьлла хьуна, ша нисделла-кх и, получается, бахьана а даьлла. Не, ша нис, это я посмотрел сам туда, со дӀа ма хьаьжжи цига. ТӀаккха и хьо цига дӀахьаьжжа, хӀинца оцу книжки тӀе дӀахьаьжжа, хьо дӀахьаьжчу хенахь, хӀинца и книжка яц хьайна ган а гина, хӀара дехьа йилла сайн лаийта деза аьлла, хьайна лаийтарий ахь? Ну да. Да, да, сайн лаийта. Значит, хьо и дехьа йилла уже лууш хилла, потому что и дехьа йилла решение хьайна и лаа-лаале хьалха принять йина хуьлу-кх ахь, получается, так? Ну да, мозг чего-то, нейроны и так далее. Вот, смотри, раз хьайн лаамал хьалха и решение принять йина хилча, и решение принять йинчу хенахь хьан лаамо вообще болх а ца бина цигахь, тӀаккха шаьшах хилла ца хуьлу, не по твоей воле решить дина сначала, не по твоей воле решить дина хуьлу-кх ахь, потому что хьан лаам бан ма бацара и книжки дӀахьаьжчу моменте, хьан лаам бацара и дехьа йилла. Юха, хьайна дехьа йилла ахь луийтучу хенахь, и мозг чохь хилла йолу процесс яц, и дечу хенахь. Без какого-либо желания или воли хилла-кх хьан иза, значит, ша хилла-кх хьан, получается. Иштта хуьлу? Мне кажется, надо чуть дальше обработать информацию. Евронохчи, детерминизм хууш санна къамел деш вон цуьнга, хьан и концепция. Да, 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 да. Он не понимает. Тесла, со ван бадег аьлча, детерминизм хууш санна къамел деш вацар цуьнга. Абсолютно. Наоборот. Наоборот, и цунна ца хуучу хенахь санна деш вара со, вон цхьадолу хӀумнаш аса вообще дийца. Детерминизм. Мне кажется, надо дать ему отстояться, ему надо этой мысли, отстояться ему надо. Ты пытаешься ему объяснить детерминизм вот именно таким способом. Это так не работает. А можно я чуть пару слов дополню? Вот эту тему мы обсуждали. Гнев, ему нужен, чтобы наказать, нужен гнев. Если гнева нет, он не может доказать. Он сидит, думает, вон Содом и Гоморра что-то натворили там. Так, по идее, я вот должен наказать их. Так, ну, чтобы наказать, мне нужен гнев. Так, он достает из кармана гнев, потом наказывает их. То есть он зависим от каких-то посторонних каких-то алгоритмов в действии, то есть он ограничен. Если он, короче, не ограничен, то он опять же ограничен. Там в обоих случаях он ограничен. Теперь этот момент связан, то, что Роберт. Он, сейчас, подожди, вот, подожди, мысль потерял. Гнев, то, что он, короче, гневается, он гневается на людей за то, что они такие, хотя он сам их такими и создал, и он гневается, это противоречие. Тесла, объяснить де тише, нормально. Хьажа, короче, в общем, собар де. Роберт аьлларг дац. Роберт аьлларг дац, и цунна дополнить еш сан более проще. Али там, вот смотри, 11-й. Эмоций у Всевышнего быть не может, потому что он всё предопределил. Смотри, хӀинца тетрадь тӀехь дӀаязъеш ю пример. 2 умножить на 2, да? Хьуна 4 хир дуй хаьа. А и 4 дӀадиллича, вот четвёрка, но а восторг, там, какие-то эмоции у тебя побуждает? Вот то же самое должно быть и со Всевышним, понимаешь? Он исход хаьа массо а хӀуманан, он всезнающий. Он всё это предопределил, понимаешь? Поэтому там эмоций быть не может. И гневом цигахь йийца оьшуш яцара, хьажа, хьажа. Адамаш дагадеш волу Дела вуй, шена муьтӀахь ца хилла, хӀара хилий бохуш. Цхьа бер санна оьгӀаз вахана, и даже адамашца сравнение яц, цхьа Цхьа какой-то капризный барин вац. Цуьнан сравнение ю-кх и. Хьо суна хетачу агӀор ойла, хьан суна хетачу агӀор ойла хӀунда яцара аьлла, короче, адам дагадеш волу Дела вац. И Дела хила йиш яц-кх и. Потому что и интеллектом ниже меня хир ву. Дела хуьлийла дац интеллектом ниже меня, кхетий хьо? И кхин хӀума оьшуш дац хьуна цигахь. Нет, там же через призму целого человека, понимание человека луьйш хилча, нийса ца хуьлу иза. Все мы чохь ойла еш, логически, с точки зрения 11, да? То есть, собар деш, то есть нам надо думать не по-человечески, и Бог, ну я. Нет. Альтас 11, а ты щас через призму сказал, но задумайся, ты щас думаешь через призму своих имамов, муллов, которые тебе что-то сказали. Задумайся об этом. Через призму, говоришь через призму, хотя ты сам щас думаешь через призму муллов, имамов, этих проповедников, понимаешь? Задумайся об этом. Не-не-не, как раз таки, наоборот, через призму цара хьаалла, вы не сможете, аша мел дукха ойла йича а, со гӀуллакх хир дац цунах, ца волу цхьа логика карор яц хьуна цу юкъа аьлла. Не специально тебе говорят, хьо лай хилийта, специально, чтоб ты дальше молился, был рабом этих муллов. Не, просто я признаю, собар деш, один, один, собар деш. Превосходство я признаю, поэтому. Один, один. Вайн цу юкъа логика карор яц цара аьллехь. И вообще цхьа кхетам боцуш хӀума ду аьлла подтвердить дина цара, цу тӀехь дӀадогӀу. Ну, поверхностно, типа, вот не поверхностно, мало, типа, вот человек своевольно что-то совершил по своей воле, и всё, из-за этого появилась здесь, причина, вот конкретно эмоция. Йо, нохча, и детерминизм, запутывать вой, он даже детерминизм кхета, это самое, ну, надо особый склад мышления и опыт иметь. Более простой хӀума ду, скажем так, но именно в данном твоём этом религии долу. ХӀинца адам дуй, иза Далла кхоьллина ма дуй по исламу. Ты согласен? Да. А адам вац, цун, короче, мозга, цун и лаама, всё, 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 всё кхоьллина буй Далла. То есть, включая все его действия, будущие, не знаю, всё это цо кхоьллина буй, или когда он делал человека, он не знал, какой выбор тот будет делать. Не, первый вариант предопределения, от А до Я. Адам марша вогӀу. То есть, когда он создавал человека, ши саг кхуллуш ву, и ши фабрикехь, короче, вот этот человек, так, я его сделаю, жима цун, не знаю, атомы или молекулы его мозги я чуть-чуть вправо переправлю, и он совершит, короче, ширк, и я его в ад отправлю. Вот этот готов, аьлла, цо, короче, запаковать дӀахьажо цхьаъ. И второе, а окхунна я чуть-чуть вправо эти молекулы в его мозгу сюда продвину, и он будет добропорядочный мусульманин и пойдёт в рай. Иштта хуьлий? Ца хуьлу. А юха цо и еш, и выбор еш, хьайн свобода воли ю бах, и выбор еш йолу аппарат цо кхуллуш ю. Ну, и да, да. Выбор еш йолу аппарат цо кхуллуш ю, хӀинца хӀокхунна ас коьрта чу юьйруш йолу выбор еш йолу аппарат хӀун дийр ду, ма хаьа цунна, хай? Конечно, конечно, уже наперёд знает. Так специально бракованный аппарат юьллуш ву-кх и ша кхоьлла а кхоьллина. Нет. Так же, хӀинца хьажа, хьо массовое производство еш ву хьо адамаш. Так, хьо царна тера, у них есть система выбора какая-то, отвечающий за это отдел или устройство. Просто примитивное это устройство какое-то. И цу устройство муха функционировать дийр ду жизни суна хаьа. То есть я как бы Всевышний, всё знаю, все его знают. Цундела ас хӀокхунна ас и коьрта чу юьллуш ю, и система выборов, со ма ву и кхуллуш верг. Другое дело, если цхьа кхечо мо кхоьлла а кхоьллина, ас и испытывать веш валахь, суна хуур дацара, цо хӀун дийр ду, и в конце цо нийса выбор ца йина, ас хьо наказать вийр ву эр дара, или нийса выбор йина. Но и со цунна выбора массо а хӀума со еш ву изначально. Я знаю, что он пойдёт в ад, уже делая его, уже прикручивая ему винтики, вот и устройство, и которым он выбор будет делать. Я уже знаю, что созданное мной устройство выбора приведёт его в ад. Нет, так здесь, в этом, по примере Али, я просто склоняюсь к тому, что если бы ты, я или вот дуьнен тӀехь цхьана адам, он мог бы объяснить вот именно за религию ислама, хьан дуьйцу вай, вот это предопределение сам цолнец, опять-таки, волею, Бог знает, что будет, и всё же он всё равно отправляет его ад. Так, он бы ничем не отличался цол от Господа. Просто превосходство хиларе адам не сможет понять, постичь цол. Ты человеческий рамки. Ты одну ошибку делаешь, говоря, он знает, знает дуьйцуш дац вай. Ша создавать деш ву. То есть не сходи с того момента, когда Бог создаёт. Знает Бога, это суна, например, со цхьа шайхал доьсса. Ну, я знаю, вот этот человек в аварию попадёт, этот цхьа хӀуна один, цхьа хир ду цунна бохуш. Это просто знание, отношение иметь деш хӀума дац. А вот и машенна, и цунна и тормозной, и, знаешь, шланг хьаяла, из массо а хӀума за всё, я ас кхоьллина и хилча, то суна цхьа знанеш оьшуш дац, я и так, я создатель всего этого. То есть, и как оно будет функционировать, это тоже моя программа. То есть, цигахь цхьа а вала меттиг яц и предопределение. Но если ты говоришь, что вайна ца кхеташ хӀума дуй, то мы возвращаемся на эту клетку, где Юра Нохчи тебе объяснял. И вайна ца кхеташ долу хӀума, яц, и это равносильно тому, что его нету. Ты мне показываешь пруд, дно которого мы не видим, но утверждаешь, что там что-то на дне вот такое точно. Вот. И хӀума ду цига просто вайна ца го. Я могу тебе рассказывать, что вот цигахь, короче, там голубой автомобиль, ю цигахь там кхо шо хьалха, короче, цу саму чуйла. Ты можешь говорить, что там, не знаю, в анабиозе инопланетянаш. Вот цига алш, и твои, и мои слова абсолютно равнозначны. То есть и фантазиш хуьлу цунах. Цхьа хӀума мега 11. Аба ар вайн хуур дац аьлла, типа, мы, Ӏеламнаха боху, типа, вайн хуур дац. Да. А, типа, чего ты говоришь? А с чего ты взял, что они говорят правду? Может, они что-то скрывают, а может, они вообще даже не знают, что они не знают. Ты не задумывался об этом? Может, они просто гонят специально, типа, вайна хуур дац аьлла, типа, царна вообще, если не знают, цара ца хууш хӀумаш йиш ю кхузахь, они тебе в голову говорят вещи, о которых сами даже не знают, что говорят тебе. Нет, если ас логически ойла йича, я считаю это правильным, логически цол. Если есть что-то высшее, цол, высшее, которое вот Вот высшее, да, тебе это люди говорят, имамы, тебе это, ты чё, ты видел, что Всевышний с ними разговаривал, типа, вайн шуна хуур дац аьлла, типа, цаьрца связывал, гини он, ца свидетельство. И хилча ма, Посейдон, хӀокху чохь массо а уже, если мы вот видели бы цол какого-нибудь Господа, цол тӀаккха уже А, они не видели. Они не видели. А на чём они основываются, когда говорят, вайн хуур дац аьлла? На вере основывается. Ты веришь в это? Ну, да, вере это Ну, я тоже могу сказать примерно, вот, вайн хуур дац аьлла, это ко всему можно отнести, но ты же не поверишь мне примерно. Ты будешь искать подвох, ты будешь думать, что я вру, примерно. Мне кажется, он сегодня достаточно информации получил, его мозг обработается за вечер, за ночь, за день, и завтра вечером уже можно будет дальше продолжить. Это сложно сразу принять. Да, это психологически, йоккха урон, не спорю. Хочется паузу дайте ему, серьёзно. 11, давай, давай, дин чура, давай, Посейдон, микрофон исправь, пожалуйста. Не могу, брат, извини. 11, хьажа, я тебе советую вообще не заходить сюда, если ты не хочешь. Один чё, арвал, 90%. Это тебе твои имамы скажут тебе это, это 100%. Не, я считаю, пайда балан кхин меттиг хилира, но всё же, не знаю, 11, я считаю, 11, полемик всяких, сол и ладугӀуш, хьажа, 11. 11. С точки зрения ислама, я считаю, что понятие хила езаш яц вообще. Твоё понятие — это Коран, Сунна, имамы, всё. Ты не можешь им против. Я считаю, это уже почти ближе к выходу из ислама. Это ты и так знаешь, наверное. Посейдон, хьо ма вац бусулба Ӏелим стаг, Посейдон. Смотри, 11-й. Вайн хуур дац боху, нийса дац он, предопределение. Вопрос чётко определённый, он там уже всё объяснено учёными. Есть ад, рай, и есть его обитатели, Дала ша хьааьлла ду. То есть изначально, дуй. А хӀуъа леладахь, если тебе суждено в ад пойти, а цхьа выбор яц, ты пойдёшь в ад. Если тебе суждено пойти в рай, хьо мел йоккха боьха хилахь, ты в конце жизни всё равно совершишь что-то благое и получишь рай в награду. И вопрос закрытый ду, это цхьа цига спорш яц, он разрешённый ду. И вот задумайся теперь сам, да, вот хьо нисвелла, да, цхьара мел хьанал къастуш ву, хьо массо а вочунах ларлуш ву, ламаз деш ву, марха кхобуш ву, но ты не знаешь, куда ты пойдёшь. ТӀаккха, ну, суна ца хаьа, нисбаха. Сака, 10 декабрь цхьаъ гӀо дахь, короче, нахана хьо ца веза боху ма дуй. Так вот, и справедливый хета, ты всю жизнь, дац, богобоязненный ты, богопослушный, дац, массо а дика хӀуманах, дац, масал деш хьайна всю жизнь правильный, праведный путь, дац, цунна придерживаться деш, чекхволуш ву, а там какой-то, дац, вот во все тяжкие пускается, но в конце жизни он там камень с дороги уберёт и за это в рай пойдёт. Это равнозначный хета он и поступок. Аксака, и кӀез-мез хӀумаш дац до, камень с дороги, и хӀумаш делахь дукха дина, со ялсман гӀур вац те. Аллах лучше знает. Там у него Или всё записано. Или цхьа вола герга еши, или цхьа гинева цхьа хьагда цицка ден, ас цунна хи делла, короче. И хӀума объяснять деш, Ӏеламнаха, вот на уровень локтя хьо жоьжахатин уже дац, хьо герга вогӀучу хенахь, хьуна ялсмане ваха яздина делахь, ты совершишь какой-то поступок, который тебя в рай отправит. Хьо мел нийса новкъа тӀехь велахь, хьо тоже на то же расстояние, на уровне локтя ялсманин хьо тӀе вогӀанехь, уже ялсманин герга хьо вогӀанехь, хьоьгара цхьа гӀалат даьлла, хьо жоьжахати чу кхуссур боху. Представь, это соразмерный хӀума дуй. Аксакал, Ӏеламнаха хӀун боху ца суна, и цхьа общий и хӀума дац, хьо шадерг хьаьжча цхьа дата во, цхьа кӀезиг хьекъал долу нах бац, цхьа цара яздина гуш ду, и къахьега оьшу хӀума дац, и тӀехь кхин цхьа хала долуш, хӀора оха цунах кхетар дац шуьра. Охьа ешчхьана гуш ду и дац. Ахьа мел дукха диканаш динехь, цхьаъ гӀо динехь, жоьжахати, кхин дуй, важа дуй, там. Кхетий? Зато вот цхьа примитивный хӀумаш ду-кх уьш. Вот я не хочу, дац, выносить оценку этим писаниям, потому что для кого-то они дороги, эти писания и так далее, понимаешь? Так, это задевает чувства тех, кто в это верит, туда. Пусть он сам Аксакал, делает. А дашо ол дала, я не хочу задевать, бо, а дашо ол дала. Цара ца вуьту хьуна, ахьа ламаз хӀунда ца до, ахьа хӀара хӀунда ца до бохуш, хьо чуттани цхьа дӀаяьлла ю хьо дуьненахь яцахь. Аксакал, тебя, ты вот думай, суна а ца воллинера хьалха, типа, оскорбление чувств верующих, но на самом деле им на твои чувства плевать им они хотели. По сути, сама эта идеология говорит: «Хьо кафир ю, хьо конченый, тебя убить надо, насиловать надо». Почему тебя это не должно оскорблять, но они оскорбляются наоборот, когда ты просто правду говоришь про их идеологию? Ну, я не оскорбляюсь, потому что не все так говорят, и не все так могут высказаться. Посейдон, да? Можно я скажу какой момент? Аксакал, ас хьоьгица аьлларг дац, и примитивный хӀума ду аьлла. Цхьа оскорбление яц, и долуш дерг ду-кх цигахь дерг. Нет, Хьажа, я всё понимаю, Хьажа, вот человек отдал часть своей жизни на изучение всего этого. Для него это дорого, понимаешь? Аксакал. Ма-дарра дӀадуьйцуш дуй кхузахь дин муха ду. Ду. А чем это оскорбление получается? Не-не, я не говорю, что это оскорбление. Я вообще не хочу вот писанием оценку выносить. Босс. Пусть я наоборот вот из несовпадений сейчас оголять еш. Пусть человек сам думает. Почему человек берёт то, что ему Ма-дарра хьадуьйцуш ду-кх и дин, и ша ма-дарра хьадуьйцуш ду-кх кхузахь дин, и всё. Пускай это называет, мы показываем тебя, дерг, несостыковки показываем, и назови как хочешь. Мы не оскорбляем, мы выявляем, показываем. Аксакал. Аксакал, хьажалахь, и примитивно хӀунда хьажалахь. ХӀинца Дела вац, и хьан да вуй, хьан нана, царал чӀогӀа къинхетаме ву бах. Ас маьждиг чохь нохчашна юкъахь делла хьуна и хаттар цӀа дац, цхьа жима дов оьхуш лаьттара, цигахь баккхийчара дӀасацийра и накъост, со жима вара ицу хенахь дац. Ас боху, и иштта хилча боху ас, не то что сан нана боху ас, хьоле кхин верг суна разница яц аьлла бомж а хьавалийчи, цо цхьа ламаш ца дина аьлла, ас и жоьжахати гӀойтар вацара боху, цуьнан къинхетам мичахь хуьлу тӀаккха бах ас, кхетий? Тем более сан дас-нанас со цхьа а жоьжахати гӀойтар вац, суна цхьа а гӀо боху хуьлуьйтур бац. Кхетий? ТӀаккха примитивно хӀума дац и. До цхьа кӀезиг хьекъал долу наха яздина хӀума ду-кх, явно гуш ду иза, дуй. Понимаешь, вот вынося оценку вот такую, да, иштта чересчур перегибая палку, оценку переносить, выносить еш хилча, эти люди будут то, что ты говоришь, воспринимать в штыки, понимаешь? Аксакал, ты когда говоришь оценка, что ты имеешь в виду оценку, когда ты говоришь? Ну вот, когда ты говоришь, что всё это писание, это бред, и туда-сюда, поэтому для кого-то... Покажи, докажи, что я тебе. Ага, Аксакал. Они тоже таким же макаром выносят нам оценку, что мы кафиры, нас надо резать, нами надо рабовладельчествовать. Это же такая же оценка, нет? Это же не значит, что мы должны опускаться на уровень недалёких людей. Да, не должны опускаться и не будем, но им это как-то, они не брезгуют, им плевать, они считают, наоборот, нас какими-то этими, им только что дал оценку, недалёкие люди, только что дал оценку. Я дал оценку тем, кто вот такие высказывания делает. Уж действительно недалёкие. Аксакал, Аксакал, ас елларг оценка яцара, ас картина дац, ас муха аьллера хьоьга. ХӀунда аьлча ас хьуна объяснить дира, и хӀума сан учитело бахара, чохь цхьаьнгга хьо дурак ю аьлча. Цунна просто так дурак ю ма алахь, иштта аьлча бета хӀума кхета боху. И дурак хӀунда ю, цунна объяснить де бахара, цо тӀаккха кхетар там боху аьлла. Цунна ден кхетий? Я объяснил, сайн и примитивно хӀунда хета. И цхьа оценка яц, цунна объяснение ю. Явно чӀогӀа примитивно хӀума ду, и кӀезиг хьекъал долчу наха яздина. И ца хилча, цхьа жимма корта боху, так яздича совсем кхечу тайпана хир дара. Аксакал, оценка. Заключение, вот она. Со цхьа а Ӏамош вац шайн луъург дайш делахь, хорошо. Это Ибрагим, Никар вац. Я вчера слушал, он цо бахара, как присоски. Даже у них не хватает душка сказать примерно суфисташей, и, как это, зияш, еш, кафирш бу аьлла, они это не говорят. При этом такфирят цара бухтия, типа скрытно. Но не говорят открыто, потому что если они это скажут, они уже потеряют всю Чеченскую республику, по-моему. Кхано чӀагӀбелча хӀун дог гина-кх вайна? ЧӀагӀбелча, первый тӀом дӀабаьлча, дин тӀехь берш чӀагӀбелча хӀун валара вайна гуш ду-кх иза. Цара дина гина-кх вайна, нах и беш, подвал чу бухкуш, чу бухкуш, клеткашна цу чохь нах держать беш, уьш бохка а бухкуш. Да. Луз, вайна гуш дин тӀехь чӀагӀбеллаш бара шуна уьш. Значит, Тузик салафит ма вай, он примерно по его идеологии ша век мушрикш, кафирш ву. Он это не говорит в своих каналах прямо, потому что если он это скажет, он потеряет уже всю поддержку свою. Да, а, цо хӀун бахара хаьий хьуна? Цо къаркъа муьлш беш гӀолехь бу бахара хьуна цара аьлла зато. Не-не, это он раньше сказал, а потом он уже заднюю врубил, как и сейчас все вот эти будулаки, они хьалха полностью дӀаяхана, хӀун аьлла, ирча лелош беш, и мушрикаш туда-сюда. Сейчас раз сел, когда вот такая каша пошла, кху чохь даже Эльмурзаев вуй, который именно из-за этой темы якобы Нохчийчуьра эр тесна волу, кху чу хьан чу веача, Алла улила, багӀар, иза юкар лартӀехь хӀума ду, иза юкар ду иза аьлча. Суна лаам ца лаьа хӀинца аьлла. Кхета? Короче, шаьш иштта дӀабаьлча, шаьш кхин кӀезиг лой хаьа царна, да? Цхьа хӀума алийта соьга дон. До, хӀо чу хьагӀийркъ дон, жӀаьлин хи делла, тӀулг дӀабаьккхина, новкъара дӀаса. Вай чохь тӀеэцча дац, Дела Ӏаш, бакъдерг дуьйцур ду шуна, массаьрга ладугӀуш мел волчуьнга. Суна АллахӀ ала и хӀумаш да дацара шуна, хаа ца хаара. Со санна кхин бара шуна, со цхьаъ вацара шуна. ТӀаккха тӀеэцча нах шуна хаьа до, эцу юьртара, эцу юьрта боьдуш иштта лелаш барий. ТӀаккха иштта тӀеэцча цхьана хенахь бежнаш дац, цхьа бежан дацара, маьхьарий хези. ТӀаккха маьхьарий хезча кхета ма кхетарий, гӀийла акхархошна, домашний бежнашна кхеташ ситуация. ТӀаккха Делахь хӀинца урс хьакха деза аьлла хеташ, и гӀовгӀа мичахь ю хьажа, и цӀа дӀадойда, дӀадойдучу хенахь гуш хӀума дац, юха керта тӀехула довла деза, ков дитира оха дуьххьара, дӀа ца диллира, значит, цхьа ца хилла. Керта тӀехула лилхина, царна дицделла хилла хир дара уьш дӀахеца и бежнаш. ТӀаккха бежнаш дӀадихкина ду, зӀаьнаш кочу тӀе. Юха царна эцу кертахь кан ю, эцуьнца хи эца, хи ца дац, бежнаш дуй. Иштта ситуацеш дона, эцу хенахь хаа ца хаьа, АллахӀ хӀума, ну, Делах эхь ма ду хӀара аьлла дина дара-кх оха дац, Делах эхь ду хӀара аьлла. Иштта даг чу идохуш, уьш хьада муха дуьтур ду аьлла. Хотя тхойна опасно ду тхуна, тхуна ма яй кхетар йолуш, хьаеччиг, цхьаболчарна кхета ма кхетори. Иштта ситуаци царна дара-кх хӀинца, царна моьтту-кх хӀинца АллахӀ ца хилча муха хир ду. Церан вам иллахӀ ву, ну, цара иштта цӀе ю-кх цуьнан, цуьнан дуккха а ма яй уьш дона, 99 ма яй уьш дона цӀераш цуьнан. Иштта цӀерах ю и АллахӀ. Цара ша-ша признать до. Но вай всё равно цхьа замкнуться дой, АллахӀ олий, аса дӀадоьду-кх вай, со вахана. Но хьо до цхьамма Ӏехийначу хенахь, юха хьуна и хьо Ӏехийний хаьа. Цхьа хан ю хьуна Дала елла, хьуна хьекъал долуш, совершенство кхоьллина ма дай вай каждый адам. А и цхьаверг эцу тӀехь замкнуться до дӀавоьду, хӀинца и чохь до дӀадита веза аьлла. Иза нийса хета суна, ша шега, может, ницкъ ала лаьаш хир дац, да, кхеттам хила там бу и дуккха хӀуманах. ХӀинца дуьхьал ван шо цо, чохь хабарш дуьйцуш волу дела. А вуьшта кхетта хила мега ойла йир ю цо, Дела, иштта дан ма ду аьлла. Доцу хьан наха хьала а хьоьжуш, хьалха адам хьала ма хьежий, цара ойланаш ма йиний, иштта яздина ма дай, Тора, Инжил, Забур, ша дерриге иштта ойланаш еш наха дийцина ма дай. Вай просто хьадохьуш ду. А тахана цунах хууш хир ду, гучудаьлли, хи чу малх охьа ца бузий, и лаьмнаш юккъе догӀана, и дӀахӀоьттина, и Яъжуж-Маъжуж ара ца ялийта, и дин даций бохуш, цунах хууш хир ма ду, гучудуьйлуш ма ду уьш, дуккха ду цигахь и хӀуманаш. Но основное царна дагадогӀуш дерг хӀун ду, АллахӀ ца хилча хӀун хир ду аьлла, Дела дуьхьа ца хаьара суна, АллахӀ хӀун ду, Дела дуьхьа ца хаьара суна. Даже ислам ала, суна хаа ма ца хаьара, и дош дац ислам, со ислам, хьо хӀинца цхьамма гӀазкхичо, какой твой религия, ас ислам эр дацара цуьнга. Максимально бусалба со ала там бара ас, даже и дош ца хаьара. ТӀаьхьа тӀедеана ма до, дӀадуьйцуш дерг бакъдерг ма до. Эцу хьо Ӏамочо цӀа а вогӀуьйтур вац цунна хьо шел лакхара. Хьо цу лахахь хила везаш ву, цунна хьо оьшуш ву. Но тхуна хьо цхьа хӀуманна использовать ван оьшуш вац. Хьо санна кегийрхой Ӏеха бина дӀабуьгучу нахаца цаьрга, ма гӀара шу Сири баьхча нахьа, уьш ца кхетара соьх. А тахана со церан нахах къахеташ Ӏаш ву, Дела, цара хӀун гӀуллакх те бохуш, хӀун гӀуллакх ца хууш ду. Иштта Ӏехо дезаш ду шу. Хьайн айхьа ойла е, хьайн коьрта санна ойла е, айхьа хьайна кхера а ца кхоьруш. Просто ваха хьай, хӀара иштта, хӀара вуьшта муха хуьлу аьлла. Хьуна хаар догӀу тӀаккха дуккха пича буй. ЧӀара а эцна, хьо годами волалла лелаш. Хьо чӀара а эцна, баттахь муха лелар ву, чӀара лийр ма бу, иштта ойла е, берашка ма дуьйцу вай хӀуманаш. ХӀинца ас дийцина сан догӀа, муха дехке ду шуна, чохь деккха цергаш ю шуна церан бохуш дуй. Ай, соьга веш Ӏаш бу, стигала хьалха веш бацара, хьекъал дац. Иштта цхьа нах хилла, и нах Ӏеха беш лела бина. Хьайн коьрта ойла еш хӀун де. Молла хьо Ӏехор ву хьуна, цуьнан хьо оьшуш ву хьуна, хьо саннаш, со саннаш, царна дуккха безам вай. Но шайн лакха хӀоттийна ца деза царна вай. Вай лаха деза царна. Дикалла. Иштта хьал догӀу ас. Ма-дарра мыслиш дӀайийцина ца хаьий суна, делахь, кроссворд санна решать деш, кхетар хир ву-кх хьой, Дала аьтто бойла, велий шуна со. Да, рес, короче, хӀун ду хаьий шуна, кӀарг малар дита деза, тузики брат ца хилла. ХӀинца оцу предопределенин ахь кӀоргера хьо цунна ойла волавелча, хӀинца оцу хьадисехь аьлларг ду, и на уровне локтя приблизиться дийр ду, ялсаманин, жоьжахатин аьлла хӀинца. Просто шаьш ойла ейша, хӀинца ялсаманин хьо на локоть хьо герга воьдуш хилча, хьо мел бакъара стаг хила веза, везий? ТӀаккха жоьжахатин на локоть хьо юххе воьдуш хилча, герга воьдуш хилча, хьо мел боьха хӀума хила еза. Ткъа и ши таг сравнить вайша, царех и боьха хӀума ялсамане кхуссур йолуш ю, цуьнгара цхьа дика а даьлла. А оццул къахьегна волу, динехь нисвелла, праведный путь тӀехь нисвелла къахьегна волу таг, цуьнгара цхьа мелкий гӀалат далахь, жоьжахати чу вогӀуш ву. Просто соразмерно ма дац и терзан тӀе диллича. Ахьа дуьйцуш долу тамашийна хӀумнаш дуьйцу аша тӀаьхьарчарна. Ислам, хьо и ца хеза, и хьехамаш вообще дукха беш. Хьадис чохь ду-кх и. Именно предопределение аьлла, хьаелли, масийтта кинчик ю, около 80 книг по предопределению. Бухари Сахих чохь ю-кх предопределение. Цхьа галваьлла лелаш, цхьа хӀума дина дика хӀума дайта аьллар ду вай. Ислам, и хьехамаш дукха ду хьуна ахьа хӀокхахь болчарех ца тешча, хьуна ца хеза? Дела, догар баш бакъдерг деш ладугӀуш вац иза хьехамаш. Вуьшта, хӀинца вай, АллахӀ, Дела бохуш дуьйцу аша. ХӀинца АллахӀ ша адамаш, жинаш кхоьллина бах. Ма ю, хӀинца суна доказательство ю-кх, жинаш суна дуй хаьа, тӀаккха шуна хаьий хӀума? Доказательство ю, аузу билла, аузу билла. Кху чохь вуй маршо хьалатделла царна, доказать делла жинаш дуй. ИбрахӀим, Делор нура, уллехь накъостий бош хийла хилла суна хӀума. Хьангина. Цхьаъ суна иллехь дина аьлла суна. Маршо дӀагайта, хьоьга дан ма дара, и цхьа, ас тешалла до Дела ца хиларца, цхьа кефирский молла. Цара адам Ӏехадой бохуш хӀумаш дац. Явно со накъостий бош масийтта хилла-кх суна цара могӀа бетташ хӀумаш. Аша цхьа радикально шу массо а хӀума дуьхьал дуьллучу нийса дац, до Сири догӀуьйту баш, уьш а барх радикально, ваххабисташ бу уьш, шу радикально дуьхьал дуьллу. Юкъе барам лаьцна. Гуш дац. Переподключить тем маршо. Хьажал, хӀара гинчул тӀаьхьа шу кху ца теша оцу жинашех, шу вообще боьха кефираш ду шуна. Шена дуьхьал ца хӀоттарш вара дац. Хор! А? Хор! Ткъа хӀунда аьлла? Хьо бусалба вуй, отец? Бусалба ву! Хьо бусалба хилча, АллахӀ Дала бусалба хилла, со дӀаваха лууш ву, со дохко ваьлла. Дохко ваьлла, ас кхин дийр дац, со чӀогӀа. Дела чӀогӀа вуй? ЧӀогӀа вуй ас. Мича меттехь ву, дегӀ чохь ас аравала, улле некъ буьйцур бу хьуна. Дела, лекхо ву. Мичахь ву? Лекхо ву. ЛадогӀал соьга. Ас аьлла, цунна тӀаьхьа яла тоба дийр ду ахь, тоба динчул тӀаьхьа дӀаккха дӀавохуьйтур ву шуна. Мела ду? Хьуна Къуръан доьшуш, хьо деса дош ду, сихьар вай догӀу ма дина, хӀинца хьуна чохь дӀалачу меттиг яц хьуна, мел чӀогӀа лиъча, кху дегӀ чохь дӀалачу а ца гӀерташ, цундела. Оха кхидӀа Къуръан доьшуш хьо вогур ву хьуна. Ахь тахана ас хьайга аьлларг дина, ахь тоба дой АллахӀа, хьан тоба къобалдийр ду хьуна. ХӀара зуда а къинтӀера ер ю хьуна. Кхеташ ву хьо? Макка хьажий цӀа дуьйцуш хезий хьуна? Хезна! Цига дӀагӀур ву хьо. Ас аьлла, суна тӀаьхьа яла хӀинца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أشهد. أشهد. Ас тешалла до. Ас тешалла до. أن لا إله. أن لا إله. Кхин Дела ца хиларца. Кхин Дела ца хиларца. إلا الله. إلا الله. АллахӀ цӀераг бен. АллахӀ цӀераг бен. وأشهد. وأشهد. Ас тӀаккха тешалла до. Ас тӀаккха тешалла до. أن محمدا. أن محمدا. Мухьаммад хиларца. Мухьаммад хиларца. رسول الله. رسول الله. Делан элча. Делан элча. Дин кхайкхо ваийтина. Дин кхайкхо ваийтина. Адамашка. Адамашка. Жинашка. Жинашка. Бакъ пайхамар хиларца. Бакъ пайхамар хиларца. Дог тешна. Хьажа, цул тӀаьхьа ца тешарг вуй жинашах, кху чуьра дӀа эр ваьлла. Иштта гуш хуьлий, жинаш? Маршалла ду массаьрга, исламо кхаьрга ле ма вайталахь, будь начеку. Аса, иштта хуьлий, жинаш? Шу дац аьлла, цхьа уверенно ду, шу 100% Дела гӀо, нура миллион процентов. Иштта хьуна гинчул совнах жин гиний хьо? Сан гина дац суна, но церан мохь хьоькхуш иштта. Во, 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 и мохь хьоькхуш, гоккха вайн, кхин цхьа а ца го вайн. Делла, ну, ма дарра шайн ислам. Хьайн лично ца, хьайн отталлаг дийца, хеззаг ца дуьйцуш. Муба. Берсер, хьо хӀинца и гина долу жинах тешаш ву хьо ваьццахь, дӀа эр ластавелла кху чу. Хьо ву дешаш ву кху чу. Хьайн лично цхьа хӀумаш хаа дара, да, иштта хьайн лично цхьа хӀумаш дийца ду, там кто-то чё-то рассказывает. Иштта ца дуьйцуш. Самое интересное, цхьа цигахь огласовка, не огласовка, короче, вот, по правилам арабского бен дӀа а дац, дӀаешу, как может, главное ещё. Ва цул тӀаьхьа, хӀинца видео гинчул тӀаьхьа, шу цунах тешаш ца хилча, шу ма тайпанашна, короче, цхьа Со теша, со теша. Суна видео га ца гина. Хьуна специально хьан телефон чуьра йина дац, цо ца гайтина хьуна. Иза дин жаваб хуьлуш. ИбрахӀим, сайн тӀе со хӀоттийла, может, суна со тешар вацара. Тамашийна хӀумаш ду шуна, иштта-м ларлуш ву. Аса описать де, муха дара, хьайн гинарг дийцахьа хьан. Жин, муха хӀун бос бацара. ЦӀи санна можа дарий до, бирсаре, хьалаьцна. Зелёный, синий хуьлу бохуш. Ас гина ца бах, азнаш хезна бах церан. Да, чу уж гина ца. Маршо, висходит, алаша, не надо. Пусть он опишет. Дуьсите аша. Кхуза доьзал суна хӀума жимош хила ду хӀинца, со къанвелла хӀинца. Жимош хила ду хӀумаш. Азнаш хезна бан, схетоьнца, тхайн ден аз дина хезна суна цӀа. ЦӀа тхан йиши аз дина хезна, цӀа вообще цхьана зудчун аз. Кхуза хила суна. Уллехь накъостий бош, уллехь накъостий бош. Дуй свидетельш. Шиъ уллехь вош хила, цхьаъ уллехь вош хила. Дийна делкъа хила, буьйсанна хила. Скажи человеку. Хьо масех стаг ву? Албура къахи бур ицара, жинаш шай пешвата, а бусал ма ца. Ислам. Тешам бац, уже сон хууш дуй, теш вайн, ца гинарг ма дуй, теш. Ар я явно, уже явно миллион процентов. Или соваш до. Церковь чу жаӀар, жаӀар оццу тӀе священник хеталуш аьрдохуш гиний. Церан шай хир ду-кх, иштта цхьа хӀумаш хир ду церан, ну, факт, цхьа начало я ма юй, цхьана тӀера ма дуй церан. Соваш, СССР йолчу цхьа жин хьахош ма ца хазара, нохчичохь. Совет Ӏедал кхоьруш дара те уьш? Цул тӀе хьадержар уьш, цул тӀе хьадехкар уьш. И, видимо, и цара юуш йолу питание ю, видимо, и цхьана сов а елла, резко размножаться дан дуьйла дала уьш. Ибрахим, всё, вот. Автоматически, будучи мусульманами, можете перекреститься, Алсава. Баш эр дара, ислам, да, вижина, иш ба, цара со хьалосур вацар те бохуш, чӀогӀа къахьегна хьуна аса. Хьуна луш хьо уже цара бога деш волчу. Ну, ца лаьцна цара со. Не знаю. Уже чохь полностью дуьззина хилча, кхин цул тӀаьхьа муха лоцу ла? Эрет, оккха уже полно лаьцна ма ю цара чат. Не, Делла, ислам, хьуна хӀума ца хӀума. Делла, ну, шу цӀераш ца ас, ну, элчи, хьуна хӀума ца хӀума, кишек, ислам, кишек де, шу бая чат жениша. Полно церан некъ дакъа. Ислам. Джин ши адам ху динехь кхоллало. Гуттар дуьхьал ма ду. Цхьадолу джинаш дац, уже шайн кху чачурна, шайн чубовларна кхоьруш, ду кхузара. Ибрахим, шу санна со ву, сайн иштта ца хӀоттаелча, дехар вацара жизни сунна шу. Ас иштта аьлла, иштта гӀолла цига, джинаш туда-сюда, эр догӀу бохуш цига. Нет, нет, я ходил, я видел таких артистов там. Хир бу, массо а ю цамгарш, ас яц ца бах, коьрта цомгуш вега, вадвасиг тӀема вуьгу. Хьажа, кстати, кхуза лички чу язйина цхьамма, кто-то заметил, цо хьо хӀун а динарг, бусалба вуй бохуш, оцу жинаца къамел деш. Она как бы, вуй хьо, хӀун а дина, ара волий хьо бохуш, иштта къамел до-кх цо. И хӀун ду дан, и дуй хьо иштта, жин ду хьо аьлла, иштта дан дезаш вацара и къамел? Брат вуй, брат. И типа уже ахлю сунна иштта, тӀевирзинарг уже как бы Шмаков санна брат хуьлу-кх, хуьлу? Да, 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 да. Вай брат ву-кх, иншаллах. Ахлу сунна вал жамаӀа кхетам болуш хуьлий, любой, даджал ву-кх вай брат. Дела деза, ата ислам, Дела да, иштта хьо цхьа жима вац. Иштта хилча, иштта хир дац суна, надо чуть-чуть не увлекаться этим. Нормально всё будет. Со сайн хиларна, ваша коьртан галваьлла кхечара эр дара, уллехь накъостий бош хилча хӀумаш ма ду уьш. Свидетельш бош. Аса, кхетта, свидетельшан гири жин цхьа а да. Ган ца гина, хезна, хезна, мило, маршо вуй, хезна. И доккхун бу, и заметить дина, цхьана ден ган ца го, хезна. И гуш дац, и Дала, уьш гуш ца кхоьллина ду, и суна царна, ну, хазам ца. Ас цунде боху, газа, хьайн гуш доцург ду бохуш утверждать муха до. Хеззаг дайш дуй, хеззаг. Ислам. Хеззаг. Хеззаг. Хьайн вевзаш волу стаг вуй, цӀахь ву яхуш волу, хьайн чуьра стаг вуй, цуьнан аз гӀун догӀу цхьана къахчу, ахь кхечу юьртахь хезчалц тамашийна хӀума дац, цхьана генара хьан могӀа бетташ ву. Это называется померещилось. Да, анекдот хеза. Маршо, это. Метта делгин нах боху, ца вех хьаьвзина. Каждый второй пайхамар гина вош дайнах, ну, цӀа цхьанне гина вочу хана, ну, вайзан цӀа, ну. Знаешь, тяжело воспринимать. Сайн нисделларг ду ас дуьйцург, массо а шуна отвечать. Таба, со хӀинца хьуна нисделларг вац, со сийсара, со мара уже цхьа, суна дӀахезаш пайхамар гина боху гӀайна. Ва дика ду, хьуна муха вайзар, цхьана дена гина вац кхин, цхьана дена. И шуна муха вайза хаа лаара суна аьлча, всё, иццехь ши скорость йолуш ву кхой. Иза именно мискачу нахана чу болу, жинаш заметить дина аша, именно мискачу нах бац, и цхьа миллиардер, цхьа Илон Маск, церан чу ца болу, походу, баьнна муш ду моьтту суна. Хьажа, собар де, Исмаил, хьуна жин дуй муха хиъна хьан хезарг? Например, и леший доций, или домовой доций, или там водяной доций. Цунна чу жин даьлла, какие у нас проблемы? Не, именно, например, леший хила ма мега, именно там беса а доцуш. Это мог быть леший, это мог быть домовой. Ой, бля, может, домовой был? Ну как, цхьа тӀаьхьа описание цуьнан, именно цхьа звук шу или шен цхьа аз, цхьа разновидность, или ДНК йо, яьккхина тест, цхьа кхето, цхьа хӀума хила ца деза цига? Ала ца ду, вопрос ло. Аз дуй, аз адамийн аз дина, мохь бетташ иштта хеза, дешна буй, цара мохь муха ту олу, дах деш, хьан цӀе йоккхуш елахь, хӀинца хьан ИбрахӀим аьлла цӀе йоккхуш елахь, ИбрахӀим аьлла, вообще дах деш мохь туху цара. Хьуна вевзаш. Дешна хьанах олуш. Де? Дешна, Молла, вай сайл гӀоле хууш вег вуй эцу хӀуманах. Аса молла дешна саг ву. Но по-любому цо олуш хеза суна тӀаккха соьл гӀоле хууш. Сайн тӀехӀоттаделла и хӀума дош нис и цо дуьйцуш хилча хаьа суна цунна соьл гӀоле хаьа. Кху чу вало йиш яц а, молла ву хууш. ЧӀогӀа дешна саг ву. Вайн тӀом балле хила ду и, со мичахь ву ца хаьа и молла. ДӀабойла кхуьш, бойла и цунна тӀехь, дешна. ХӀинца болчаьрга хатта деза, ас ца хиттина хӀинца болчаьрга. Но цара дуьйцуш ма дуй уьш. Вайн ХӀинца болчара Рамзан крокодил тӀена болу аьлча, болу эр ду цара. Рамзан ву хоьттуш крокодил тӀена болу, болу. Болу эр ду, бӀаьрг нахала ца туху. Къуръан чохь гуш дац аьлла яздина ду уьш. Ду шуна аьлла яздина ду и чохь. Хьажа, Къуръан чохь гуш дац аьлла яздина ду, ну церан аз иштта хир ду шуна, иштта аз доккхур ду шуна аьлла яздина ду и чохь. Суна и ца хаьа, суна молланаш дуьйцуш дац, хӀинца ладугӀу аш, молланаш дуьйцуш хеза, суна адаме тера аз дой иштта, Ӏехаво цара бохуш. Ну, и миллион процентов суна хилла тӀе и хӀума. Йиш хилла-кх сайн молланашна генахь латта бохуш дуй. Шайн муха ду, хӀай, короче, тхай беша вахана дац, цхьа оцу случай яц, беша Не, не, хьажа, например, суна молланаш, и дегӀан аз дахдеш деш дац, уьш леш дуй, иза ду олуш хеза. Хета, а дуьйцу стаг иза, хӀу яра са иза? Жинаш уже цхьа кхечу агӀор хилла, цхьа иштта. Цхьа оцу бабушко муха дуьйцура гина хьуна, цхьа иштта аз хуьлу цернаг, хета? Суна ца хаьа, и молланаш алар бен, суна хаа ма ца хаьа, церан аз жинаш дуй уьш. ХӀунда аьлча аш тӀаьхьа научно агӀо хӀу ю и тӀа? И голос мичара яьлла и ду? Хьан цӀахь вац, хьо дегӀан юьртахь ву, хьан цӀе чуьра цхьана аз, хьуна вевзаш волчун аз мичара даьлла цигахь вайн могӀа бечу уллехь ши-кхо накъост волуш? Дела, жин диктофон-м ца хилла те жиннигахь цхьа? Иштта хила йиш йолуш дуй? Дера дац иштта. Эцана я диктофон, магнитофон. Ибрахим, троллинг, троллинг. ХӀун троллинг, хӀун дуьйцу хьо? Ма лела херца. Троллинг. Это я же не первый. Хьо сан иштта доказательство йоцург дац, жин дац, я хез дац, цунна бусалба ца хуьлу тӀаккха. Муха? Жинша ца тешаш го, цхьамма шин. Собар де, хӀокхунна гергара саг аззаца къамел муха до жино, ма ца кхета со. И ду, тамашийна. И дац и тамашийна, ас дуьйцург. Вайн И приход тулча зал де, гергара таг. Не, цо вообще, он только в человеке может, хӀинца йоккха саг гина он уже та. Ти йоккха, та хӀун аьлла бохуш, къамел ду цо цхьа. Как бы ти ойдан сан. Кхин голос ду цунна, кхин голос. Да, уже адаман чохь как бы связкаш голосовой цу чуьра а вуьшта. Оцу цхьана хӀун ю, цхьана пхьаргал чу, иштта чу даьлла йиш йолуш дуй, может, собар де цкъа, берсар, собар де цкъа, берсар. Может, цхьа пхьаргал яц, цунна чу даьлла, цунна азаца, иштта, как бы, цунна чу гӀолла деш хилла те цо, ему. Чё он тело использовал? Гуш хӀума яц цигахь, Ибрахим, гуш цхьа хӀума йоцуш дуй? Гуш хӀума йоцуш, пхьаргал цхьа борз ца хаьа, со мича чу даьллера. Лички чу хьажа, лички чу хьажа, Ибрахим. Хьо тешалахь, хьо сенах, чего, во что угодно будешь верить. Цхьа жинаш ничего нету. Взрослые люди, какой бред несёте? Алло, Ислам. Мичара долуш дара аз? Аз и. Цхьа, ну, цкъа, короче, е история ю шуна, ю, аш всё равно лаца ду, аш, Степану боху, цхьа бред несёшь, взрослые люди. Им просто кент эс тешар вац. Историш ца юьйцуш. Эццера я хӀокхера далар, эццера далар. Цхьа божал чуьра, божал дуй, божал бежнаш чохь долу, божал дуй, эццуьра. Да, да, да. Цхьа ваза ойла. Божла хӀун деш ду, постоянно, божла ма лелаш. Делан ца хаьа суна шу деш. Цхьа ваза ойла йистехь ду, цхьа къахш юкъахь, цхьа тогӀи юй, эццуьра хьан могӀа бара иштта. Цхьа оза базар ю ойла йистера. Эцу юкъара иштта хьан могӀа беш. Кхуза иштта нисделла и движение. Ну, и факт ю, дац шуна, доказать да, со гӀерташ вац шу, тешахь тешар шуна. Это, Ислам, миллион процентов. Хезаш ву хьо, Ислам? Хьажа, ас ала хьоьга хӀун ду, шадерг. Это твоё воображение. Объяснение, аш вот я, шуна научно хьоьгӀа долуш нах ду, аш объяснить дай, а ладугӀу хӀинца. Перебивать ца веш, ладугӀу, юкъара ца вахаш. Давай. Сай кхетамехь ас хӀинца объяснить дан хьожур ву со. Хьуна, кхечарна иштта туьйранаш дуьйцуш болу нах буй. Хьажал, джинний, шминний, и шайтӀий, майтӀий бохуш долу хӀуманаш дуй. ХӀинца жима волуш дуьйна, хьо вообще бер долуш дуьйна, бабасий, нанасий, воккха саго и туьйранаш дуьйцуш, ты пока ребёнок, ещё, ну, не развитый интеллектом, не одарённый, не взрослый, не умудрённый. И жима волуш дуьйна и туьйранаш дуьйцуш, и бабайкаш лелаеш, и постепенно, постепенно впитываешь, и воккхачи цхьаммо цхьанхьа иштта цхьа Ӏовдал хӀума дуьйцу, вукхо важа Ӏовдал хӀума дуьйцу, и начиная шен жизнехь цхьана сагана цхьана жин, шайтӀа гина дац, туьйранаш дуй уьш, это фольклор на самом деле. Жинаш, и хӀумаш. Хьо нагахь санна царех тешаш велахь, хьан психика уже нарушенный ю. Буьйсанна хьошталне ваха ца мега олуш хаза дацахь, хӀун динарг, с 3 до 4, хӀун динарг. Со ма сайн даг бу деъна, сайн луъчигаш дӀавоьдуш, схьавогӀуш, соьга тӀехь мохь ца биттина, схьавогӀуш. Ваха ца мега. Оу. И ваха ца мега. Иш хилла тӀехь. Муха? Степан. Оу. И тӀехь мохь бетта, гӀенаш гой, хӀун яхьдина хилла, и нах явна психика лартӀахь йолуш нах бу шуна. Вайн юкъахь кӀезиг дац шуна и психика галъяьлла нах. Суна ца гӀо, цхьа гӀенаш ца го суна, суна цхьаммо тӀехь нах мохь ца бетта, короче, цхьа проблема яц. Иза дукха, иза дукха. Шу лартӀахь дац шуна, кӀентий, хуьлуш шуна болезнь ю шуна. Ю дера, шизофрения так развивается. Вот именно, шизофрения йолуш. Собарне, Степан, шизофрения йолуш, суна вай цхьа накъост ву, ша буьйсанна дӀавижа ваьхьаш вац, и къанвелла стаг вуй, кхетий хьо? Хабарш хезча бах, аьзнаш хеза бах. Чохь аьзнаш хеза бах, чохь цхьаъ волуш санна хета бах. Иштта болезнь ю шуна. А. Ой, психическое отклонение это. Психически вообще со галваьлла, хьераваьлла хилийтийша, уллехь волу шина накъостина хӀун до вай, хӀинца а велла и тӀом беш, тӀамехь велла и цхьаъ. Тхо нагинти дийна волуш ву. Тхо кхаа хаза ма дуй. Хебе со согӀа галваьлла эр дара. Хьажа, ас хӀинца цхьа хӀума дуьйцу. ХӀинца суна цхьа иштта, одно полушарие дремлет, другое еле-еле, вроде бы цхьа садукъ деш санна, судорога лаьтташ санна, меттах ца валош, и хӀума хуьлу. И этому научное, медицинское есть обоснованный ответ на это. Это одно. А и хӀуманаш дуй хӀинца ахь дийцина долу, эциг кхаанний хазарий, хӀара дуй, важа дуй. И жима долу шайна, и туьйранаш тхуна дуккха хеза ду, дуьйцуш, иштта. Ну, хьо тешар, это сабар де, ладогӀа, перебивать ца веш. ЛадогӀа. А туьйранаш бохуш уже, да? Сабар де, со ца веш дела, бас, имею я право ни во что ставить вот эти рассказы. Это я от себя говорю, я же тебе не говорю, чтоб ты это делал. Суна лично цхьаммо мохь ца бетта, со цхьаммо хьийзалуш вац. Поэтому суна цхьа гина дац и бабайкаш, оха шуна гина йолу. Я не видел, не слышал. Почему? Потому что я на это плевать хотел, на эти сказки. Пока не пощупаю, пока глазами и ушами всё это не зафиксирую, не верю. А? Хубар, ага. Аьлларг дацара, Степан. ХӀинца ас элар-кх сайн гӀенаш ца го, суна вообще гӀан ца го бохург дац, ну суна гӀенаш кӀеззиг хӀунда го хаьий? Сан доцу хьан страхаш яц, сан дӀавелча хӀара хир ду суна, ва цхьаъ дуьхьал хӀотта лаьара суна, ва цхьаъ ган лаьара суна, ва хӀара хилча хӀара хир дара бохуш дац. Сан и фантазиш кӀеззиг йолу дара, и гӀенаш ша кӀеззиг ду аьлла хета суна сайн. Не, гӀан ца го шун, цхьа а ма вац и. Кхета. Не, гӀан го суна, гӀан го суна, но редко го суна, кхетий хьо? ХӀунда аьлча сан страхаш яц, сан цхьа а проблема яц коьртехь. И ду-кх главный, коьртаниг и ду-кх. Ас цундела ма бахара дуьххьара дӀаволалуш шайна, хьо жима волуш дуьйна, дас я нанас, я бабушкас, дедушкас, эццахь цхьа туьйранаш дуьйций, кхера до бер. И вот он это несколько раз слышит и впитывает это. А потом начинается у ребёнка психическое отклонение. Он начинает действительно верить. ХӀинца Баба Яга сказки жима долуш хьежа ду. Кощей Бессмертный. Я знаю, я сам вначале боялся, цуьнга хьажам хьожура со, эцу сказкаш, «Гостях у сказки» олуш. Ну, иштта туьйранаш ду уьш, это сказки. Человек сам себе внушает всё. Короче, со чекхволу, я не буду здесь никого переубеждать. Кхералаш, джинашах, шайтӀанах, марсианашах кхералаш. Персам кхера ма дац цигахь цхьа. Ислам, хьажа, шу кхо хеза вара шу та Ӏазнош. Кхаанний хеза тхо, кхаанний. Кхо тӀе гуй, ца ханна, кхо. Коллективное сумасшествие. ХӀинца Ӏазнош дуй. Ӏазнош ю именно джинаш, иза Коран чуьра джинаш хӀу, с чего ты взял вообще именно цигара? Иштта цара Ӏазнош элира, вот Коран чуьра джинаш ду аьлла. Ца хаьа ас цигара да. Кхечу а вот цкъа цхьаммо суна ца хеза хӀинца, хӀун ду объяснение. Аша де объяснить да, я научное а объяснение ма яц. Понятно, это называется феномен, феномен олуш, ты не можешь это объяснить. Просто почему ты себе объяснил это как Коран чуьра джинаш ду аьлла, типа, чего, почему не христианство, почему не буддизм, там, язычество, злые духи боху, почему именно ты оттуда это решил взять, приписать, точнее? Только не вздумай ему советовать пойти к мулле. Лаца дуаш, ца хӀума. Анда ца хезира, ну, хала. Ас мичара хӀун муха эцна баккха хьайнца, вистхуьлий со? Да, вистхуьлу, как ты заключение сделал? Заключение муха йина, молланаш буй нохчийн мотт буьйцуш, хьехам беш болу цара дуьйцуш тӀаккха, и жинаш цара объяснить дина, иштта адамийн аз дуй цара Ӏехо бохуш. Кхечу ала суна хезна дац, кхин хӀун ду. Может, шайтӀанаш хир ду суна цара. Хьан источник и молла аьлла ду дуй? Вот, нисса вот оттуда. Ас молланаш бохург цхьатера ду. Ну, ты доверяешь, хьо тешаш, моллаш бохуш, тешаш, тешаш его? Ислам, сколько отстегнул мулле за разъяснение? А, телевизор чу хьехам беш волу молла, цул тӀаьхьа дуьйцуш хезна суна. Суна дуьхьал и хезна шайна хьа, со вообще бала бац, суна ши со жима ву, 12 шо бен. Ислам, юха дийца аьтто бу яхь, муха дара, я муха бе, кханний цхьа хӀума хеза, муха дара. Вообще муха нисделли, юха ала. Муха нисделли? Короче, базара дара тхо, ас ойла йиш, цхьа базар яра тхан юьртахь. ТӀаккха и накъост цигахь пиво духкуш вара на самом деле. Дудай волу хан ю. Яьшканаш чохь цхьа колос пиво хуьлура. Короче, со дӀахьаьжча, автобус тӀе яла вал ялш ДГБ яра эццахь Дудаевский. Ас эли догӀунаш, хӀун деш бу те вал ялш? Цо эли ДГБ ю, цара пивнаш духур ду шен гӀо де аьлла. Тхо цуьнан яьшканаш эцна, иза базар тӀе яла дӀадаханера. Къару Ӏаржа ю цигахь метро 30 тхуна и базар яц. Цхьа хан яьлча, иза базар юкъара могӀа беш санна, ва, варца дала, варца дала бохуш, дац зудчун аз дина цхьа цӀогӀа детташ. Тхо дахана цхьа хала меш, иза базар девдий, цхьа хӀума а дац, цхьаьнга кхаьчна хӀун дара, хӀокху мохь йохуш верг мила вара аьлча, цхьа хӀума а дац аьлча, иза уллера накъост ву, тӀаккха соьца волуш ву элий, жинаш дара уьш вай Ӏехош аьлла. Со вообще Ӏадина эцна, со первый раз хала ду хӀума. Дудаев волу хан ю, собар де, Дудаев волу хан ю. Навал, и бокъала, и бокъала дела. А хӀинца и хьан ма дийцара, и бокъала иштта дела. ХӀа, бокъала. ХӀокхо хьан ма дийцара, и дела. Бокъала иштта хилла хьуна. ХӀа, иштта хилла хьуна, бокъала а хӀинца хьан ма дийцара. Нийса ва, нийса ва. Аха, ма теша. Аша элар-кх соьга ду, жинаш дуй муха яра иш, а хьуна жимош дина дас-нанас бехдеш. Степан, лаза ду аша? Первый хилла, Ислам. Из накъост вай, жинаш дина. Сразу понял, а дуьйцуш дерг сказкаш дуй. А, ладугӀу, кхидӀа шолгӀаниг. Ислам, со полностью ма ца кхетара, иза базар юкъа вецча цигахь цхьа а воцуш, мохь бетташ вара баха, со кхета ма ца кхетара. Ле нах бара цигахь. Ловзаг юкъе нисвеллера сразу, дика дехьа ма ваьллинехь. Ӏуьйранна самаваьллачу хенгара цу юкъахь лаьтташ вара шайгара. Базар хуьлуш метте, Ӏадамаш хуьлуш метте ма, и цигахь любой цхьа мохь тоьхна, цхьа къайлаваьлла хила йиш. Да, тхо хьовса ма хьовсара, хӀинца просто ойла йичи хьан суна адамийн аз дацара уже мохь дуй. ХӀа, иштта, эс накъосто тӀа ладугӀуш, эс накъосто эли жинаш ду аьлла, со жима ву, эццахь Ӏадина кхеравелла со тӀа, уже хьан суна явно лар тӀехь хӀума дац. Цул тӀаьхьа шозза хилла уже иза хӀокхарна тарделла моттийтар дара ас эса воккхалчул тӀаьхьа суна моьттинера и мел дац. Цхьа оцу цӀахь а ваша, бежнаш тхан божал чу дахийча, цӀе бежнаш цӀа далуш вина. Да. Хи молуш ваша, эц божал чохь зеӀанаш гӀарор а вовий. Ас эли, мила вай чохь, тхан ден аз дина дац, ша вари мош дӀатосуш аьлла. Дела гӀо ду, бакъ со чу ваша, чохь телевизор ваша Ӏаш ву тхан да. Эццахь сайн тарделла хуьлуьйтур дара ас. КхоалгӀа, короче, кхоалгӀа тхан вешица а рагӀехь а волуш, ас хьастагӀа дийцар йолчохь. ТогӀе юй, тогӀе. 10 метр уллехь юй, эццахь тхан йиши аз дина, 6 шо бен дац тхан йиши. Шозза тхан вешица тӀе а йохуш. Мохь туьйхира цуьнга, дац. И тхан ваша тӀе волавелла, хьаьжа. Ислам. Лаца дуаш. Дислокация меняй, срочно, срочно. Ислам, Дела, шаьш бехк ма билла, жинаш хьаддайта, Дела дӀажал, те легче станет. Мо? Дела хьажал, бара сан. Бала волуш, моллан та ма гӀола, и хатта. Да, стоп, сай, вообще вона вас до. Хьемаш беш шана ю хаза сун моллу, и жинаш миша а тогӀи чо а юмш да? Ислам, ни в коем случае, ни в коем случае никому из этих алимов, учёных, не обращайся с этим. Цара засугать вин, юха дола капек хьавецар до вегар. Иш до капек жин. Ислам, Ислам, ма тешла, хӀорш, хӀокхен чохь жинаш ду кхайра, наоборот. Хьо и дӀа а вахана, оцу моллиг и дӀа ца даьккхина, специально дуьйцу хьуна кхайра. ДӀа а вай, дӀадаьккхина. Ислам, Ислам, хӀинца суна ца хеза, хьуна санна и хӀумаш та, иш дац боху дуй, и для ваша цхьаъ цомгуш ву. И уггар лакхара волу молла вуй? Хьажа, Ислам, Ислам, уггар по званию лакхара волу молла вуй, цхьа седарчий дукха долу погонаш дац. Цо уггар дика эр доху хьуна. Цунна дӀа тӀе вон. Арадаккха дезаш дац, и арахь долуш дара и мобилч. Ну, Дела цо иштта, ну, хӀун новкъа ду и, уллехь хилча, хӀун новкъа ду и, ду? Ислам, Ислам, до папа вац, цуьнгара оьцуш ду баруш, царах дегган дац и, вайн юкъахь сброс кхоьссинера къаскъаш. Папа оьцуш ду ша, лай. И заклинание ешите, кхин юххе догӀур доцуш, цхьа дика заклинание ешитала. Нормально. Дена дац воккхалшул да, Ибрахим, уже къанвелла со хӀинца. О, 93-й год дуй, второй год дуй. Вайн ту. А хӀинца мича дахана уьш? Суна ца, хӀинца са дӀа даханар ду уьш. Дубайский шоколад я, Дубай дӀадовла. Жимош стол Дубай, сун даимна дагахь дицна, юм со тешар вацар, сун. Ибрахим, Саудовский Аравия, Шакирин тӀе а хӀоьттина, Дженнифер Лопес дӀадовла концерт йолу. Да, цхьа долчу терам ду, цига царна. Лос-Анджелес, цу де. Ибрахим, Ибрахим, и жимош хилла боху цо шен, до берийн мозг развиваться дечу хенахь, и полностью цхьа кхин а яьлла йоцуш цхьа процесс хуьлу бохуш хезна суна иза. Может, иза-м дац те иза? Не, иза суна интересно, хӀун ду хаьий? Хьажа, вот я шеца цхьа шина къост ву, тхо кхоъ посреди бела дня ву. Юха догӀу дийа базар ю, цхьа разборка шу йолуш. Хьан тӀе кхетта, короче, шадолу къаьркъанаш, незаконная продукция дӀасакхуьйсуш, короче, конфисковать еш, йоьдучу процесс ю. Сой са шина, хӀу сехьа а ваьлла, мохь хеза тхуна тухуш, иштта орцах дала, орцах дала. Тхо цига дӀадахча, цу буха цхьа ца кари тхуна. И я понимаю, если бы ночью были бы где-то в грязном месте, как это там в фильмах показывают, и там маленькие пацаны мы были, ну, хӀара жима хилла цу хенахь. Та раз я сразу в голову пришло, ала, хьажан цхьа. Короче, цхьа леша хилла, цхьа водяной хилла, цхьа хилла кхуза, да? Кхуза средь бела дня орц дала, аьлла, зудчо кхайкхина, дӀа бан цига хьаьжча, цигахь ца кари царна зуда, а, это были джинны, они ушли в неизвестном. Они ушли в неизвестном. Буьйсанна юкъахь муха хуьлу базарш разгонять еш? Дела гӀонур, буьйсар хуьлуш базар, пивнаш духчег дийнахь хуьлийла дона. И буьйсанна ду хӀара, тхан вешица а хилларг ду, дийна делкъахь ду и. Иза буьйсанна юкъахь ду, вообще буьйса ю. Ислам, срочно цхьа жайн даккха деза хьуна. Цхьа жайн даккха деза хьуна. Метр ди яхойша муха дехалча тхо гур ма дара царна. Дага бан ю цигахь штурм беш. А, всё, я вспомнил, к кому надо обратиться. Хьо Тумсо вуй, Абдурахманов, цуьнан ваша ву, чӀогӀа любойнаг аракхуссуш, любойнаг чукхуссуш. Иш ваххабист бац иш. Не-не-не, они переобуваются. Тумсо сам сказал, в воздухе подпрыгивает, меняет кроссовки. Они всё могут, это факиры ещё те. Вот к ним, Ислам, рекомендую, а к муллам, шейхам не иди, обманят, сволочи. И тогӀичуьра мохь беттар дац, цул тӀаьхьа юха хьехам беш хеза, молна, короче, и жинаш тогӀичу Ӏа 100% уже иштта хьехам хезарх суна тӀе. Суна сайн тӀе а хӀоттаделла и хӀума. Со вацара, эццахь тхан ваша а ву, соьца дац. А суна сразу хи, хӀунда аьлча хьалха и случай хилла дера, и пи духкуш и движение яц, цигахь хилла дера. Иза уже шолгӀа йолу случай сразу хи суна уже дийна делкъахь. Тхан да тӀаьхьа ван везаш ву, тхан йиша цуьнца йогӀура жима яра и, 6 шо долуш. И ас тӀаьхьа ван везаш хилчи, и тӀаьхьа веъчи тхо шина ца гуш, и воьдийла дац и хаар суна, эс чу некъ гуш бар дац. Эс тогӀичу. Хьаста лелар йо жима волуш. Ва? Хьаста лелар йо жима волуш. Ибрахим, не видно, не видно ничего. Короче, и ду факт. Аш боху ду, именно хӀоранна гадеш ду бохуш. Ислам, хьо всю жизнь цӀа Ӏийна вуй? Дера ву. И всю жизнь. Галдаьлларг. Кхин дуьне ца гина хьуна дотта, цхьа жима дехьа-сехьа волуш хӀума де, дуьне доккха. 12 лет эссан вай дерриг ду цӀа. Собар де, цига бакъал гуду хьан? Юьйчу цхьа йоккха бар кишун цигахь ладо. Цигахь гуш хӀума ма дац. Ая, ты видео. Видео. Маша, видео гуш яц. Гуш ю суна, шаурма ю кхузахь кечъеш из человека. Ола цхьа пыта тоьссина гӀовлаш гӀаршам ю цу чохь. Пытка яра иза, цӀе летош, зажигалка яц йоккха. Цуьнца цӀоганта цӀе летош. Орденах суна ядот нах. Шаьш цхьа палбай сабех бо. Марш дуьне, я. Ма гена даьлла доьдуш дара дуьне, ма чӀогӀа сиха хьийза делла. Лоьраш, лоьраш тоьаш бац, Степан, лоьраш безам срочно. Цкъа институт ма ю по изгнанию, по загонянию, загнать, выгнать, шадерг деш цхьа институт ю хьо микрорайоне цӀа кхаьчча. Надо срочно Исламу туда обратиться, цара хьоьгахь дацахь чу духкур ду хьуна, делахь ара духур ду хьуна. Мича вай доттагӀа? ДӀаваьхьа жинча. Степан, Делан къинхетам бу, коьрта чохь цхьа а бала боцу дац, цхьа ца оьшурш дац, проблемаш хӀоранна ма ю в жизни, дуй, но и цхьа ца оьшурш ас тӀеийзош делахь, кхин хьервер вара со. Дела, со а мел чӀогӀа мукъа гӀайгӀа эца церан туьйранаш. Абсолютно. И дада дуьйцучу хенахь дац, вела ца велча, бехк ма билла, цхьа дурацкий смех йолу суна тӀе, цхьа пал буьйцучу хенахь. Ши яьшка лерза, мос яьшка пиво а эцна, къайла доккхуш хилла уьш, эцна накъосталла гӀо деш, налёт йина аьлла. Джихадисташ бара уьш, муьлш бара уьш, буддисташ бара уьш, ДГБ яра. Буьйсанна. Юха мохь бетташ, хьабаьхкаш цхьа а вац боху. Шайн мохь а биттина, дӀабахана хир бу-кх. Цу хенахь машенахь хьа а боху, цхьа маьӀ. Вообще-то ДГБ гӀуллакх дарий кхарна налёт? ДГБ это же, по-моему, КГБ или нет? Да, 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 да. КГБ. Цу хенахь и налёт шега ОМОН нерма чу со цу хенахь, я тоже помню, минутка тоже лета, с момент, облаву еш. Да, да, менты делали и эти хьажи-мюриды. Вот они делали совместное патрулирование, яркий налёт. Не, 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 никакой хьажи-мурид хьожа не было. Это до первой русско-чеченской. А, всё, всё, я понял. Ну да, менташ бара-кх цу хенахь, ОМОН кхераш. Да, было такое. Ну, а с Богом, Ибрахим, это вот всё из детства идёт, да, когда ещё нормальный интеллект. Видимо, он хотел сказать, а дальше подала МШГБ, вот это Министерство шариатской госбезопасности. Может быть, может быть. За что просто единственное, я даже не улавливал некоторые слова, просто мне смешно было. Валлахь, как можно таким мусором себе голову забивать? И Ӏарбоша, бедуинаш придумать дина. нах кхерабеш, хӀокхузара вай хьехамаш беш болу молланаш, шайхаш бу бохуш шаьш, и самозванцаш цара а иштта кхерамаш туьйсуш ма дуьйцу и хӀуманаш. ХӀинца тхуна рузбане хьан вогӀуш верг ас маситтаза дийцина, разный молланаш бохура тхуна имамаш. Цхьаъ вацара-кх цара хьан а веана хаза цхьа хӀума дуьйцуш. Ша верг вуьйр вуй, таӀзарий, и къемат де, и жоьжахати. Единственное, в конце и шайолу базар дӀаерзош, иштта тхо кхера а делла, Ӏада а делла, дӀасадовдийта, чтоб приход не разбежался. В конце олура, ялсамани мел хаза ю туда-сюда. И ещё у меня тут вопрос возник, ялсамани дагеа шегара. Хьажа, а где они берут вот это тысячи красавцев, которые чагӀар подносят? Гуриш мел яра цига, 70 яра, мел яра уьш? Ну, это куда ни шло, 70, это не так много. Ну, тысячи, эзар божабераш, гладкие, красивые. Где они на каждого нашего брата по тысяче возьмут их? Ну что там, жалко тебе, что даёт ему Аллах, Аллах тебе выдаёт. Наштамповать бичам ба? Да, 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 да. Теперь ещё на одну мысль натолкнул. Наштамповать. Может, они там клонирование уже организовали, уже нормально процесс работает. Ну, это уже там наши догадки. Это у китайцев с AliExpress заказ. Да, да, там, может, прямые поставки с AliExpress. Гуанчжоура хьайохьуш бара. Ай, лучше там что. Где наш брат, наш гуру, наше светило? Он бы нам сейчас здесь пригодился бы, чтобы растолковать вот эту тему. Ислам бакъдерг дийцича, зря я его, наверное, огорчил я его. Он, наверное, оьгӀаз на меня пошёл. Ца оьгӀаз, вана хьан веана, сан телефон тӀе араваьллера. Бехк ма билла, хьан букъ тӀе хӀумма ца элира у нас. Ой. Степан, ладугӀа. Куда хьаечу и телефон? А, цам хьаечу, вала, уе, связи да, ваьлли обу. ЛадугӀа, Дела гӀорнура, валлахӀи, биллахӀи, боху дуй ма бу, сайн юм тӀе ца ват. Шу тешар волчу, иштта дагуллуш ма ду, иштта ду. Это, суна тӀе хӀоттаелла, со в жизни тешар вацара, сайн тӀе ца хӀоттаелла. Шу теша ца баш, шайн дика вара. Но и факт ю, хӀунда аьлча, со хиллехьара, со галваьлла эр дара, соьца тхан ваша волуш шайна хилла, цунна хаза, тхо кхоъ волуш шайна хилла. Ислам, Ислам, хьан дашо далахь, Ислам, хьан дашо далахь, кхин жинаш мичахь хуьлу хаьий хьуна? Муха мичахь? Декъе, ойлис тӀехьа иштта, Божалчу хьан беш хеза суна. Божалчу хьан цигахь доцург кхин мичахь хуьлу хезий хьуна хьехам беш? Хеза сан вообще кхин. Хеза, ма масана, хьайн ларвала, хьайн ларвала йохал атта дон ладугӀу. У женщины в матке может находиться шайтан, и после того, как она с мужем отправится на могилу такого-то, или они обратятся к нему с мольбой помимо Всевышнего Аллаха, этот шайтан покинет её матку, и она забеременеет, потому что часто происходит, когда шайтан засядет в матке женщины, её лечение осуществляется шариатским заклинанием. Нужно взять немного оливкового масла и втирать его в место расположения матки, пока этот шайтан не покинет её. Поэтому, если женщина не может забеременеть по причине колдовства или из-за шайтана, то самая полезная для неё причина, чтобы она читала на себя шариатское заклинание, и тогда она забеременеет с позволения Аллаха субхану ва тааля. Ya, santai ya, kita doa aja ya. И гуш яц суна, хьайн боьха видео юьйху суна цигахь, но гуш ма яц и цхьа дика. Маршо. Суна-м гира. Маршо, висталита, висталита. Хезий, Маршо? Хеза. ХӀинца ас ин сан уллехь сайн кхоъ волу шайна хеза баш, шиъ, тхайн ваша, тхо шиъ ваша хеза баш, со ваша хилла, со ваша хилла. Допустим, со ваша. ХӀокху Ӏеламстаг и чохь хуьлу бохуш, со ваша ца тешаш, шиш яц боху. Ас дуьйцучу хенахь а явно цхьа новкъарло еш хилча, цхьа явно Цхьа подозрение яц. Хьажа, хьо Ӏеламстаг ца везаш вац хьо, ду боху, хила деза чу. Не, хьо цхьа явно дуьхьал ваьлла ву, значит, хьуна проверка еш чу дара те вай? Хьажа, хьуна поддержка еш вара. Хьавел ве, хьавел ве, Султан Панкийский, хьавел ве. Ибрахим, Ибрахим, дагадогӀу, уверовал, Господи, уверовал. Ислам, Ислам, эшо, эшо. Ислам, хьайн поддержки чӀин, хьайн со, хьайн со. Хорошо, кроме шуток, реально совет парню дам, чтоб наконец-таки он избавился от этого. Короче, нечётное число раз плюнь через левое плечо и скажи: Собар деш. Тебя. Степан, собар деш, Ислам, вуй цигахь цхьа а ваьлла, кху чу цхьа жима профилактика. Бакъдерг дийцича, болезнь генаяьлла ю шу. Молла ронаг везар ву. Цундела хьавайта. Цхьа звание лекхарг вуй? А, звание лекхарг вуй, и чӀогӀа хир ву. Иштта, мелла, цхьа простой рядовой ца мега кхуза, цхьа офицер везар ву. Явно гуш ма дуй, любой мелчинка уже. Ислам, только мулла должен быть не Дуби-Ойла. Дуби-Ойлар мулла витла. Собар деш, вежарий, собар деш, сих болуш, Ислам. Теша хьо, Делан къинхетамца хуур дац хьуна, цхьанне ден. Айла хӀумаш ду аьлла ба, Делан къинхетамца цхьанне ден хуур дац. Алла Делор, валла, билла, талла, уллехь кхо накъост волуш, тамашийна хӀума ду аьлла ба сан, шена тӀе ца хьоделча тешар бац. ХӀорш явно дуьхьал белла бу, буьйла ший ца гӀуллакх сан. Просто Ислам, хьох буьйлуш. И Делан къайленаш ю, хьала, мица аьлларг мила вара, и Делан къайленаш аьлларг? Борз вари, борз. Со вара, айла вара. Вара, вара. Пути Господни неисповедимы, боху. Делан къайленаш ю, но эца молланаш хьехам беш хенахь, суна тӀе оттаделла сурт, иш мижахула муха хиъна царна. И ислам дин дуй, цара объяснить ма дуй, кхечара суна ца хаьа, кхечара. Мичахь хуьлу? Ислам дин объяснить деш дара хьуна кхин мичахь хуьлу, хьо ваша ца веши. Ишам, 1400 лет даьлла, хӀора дийнахь хийцало молланаш, керла бу, разна бу, ца хаьа суна, иштта дукха, доцурш дукха. Давай, давай. И дика. Доцурш дукха ду вайн хаьа ма гӀай. Ислам. Хьалха тӀом болуш хилла долу хӀумаш, 20 шо бен даьлла долуш, мел разна дуьйцу. Примерно база. Ислам, ма теша хьо. Мусо берш боьха нах бу хьуна. Короче, бун чуьра ара а бой, ши баьг хьа а биллина, лела шаьш стенга кхаьчна ца хууш. Цхьа нормально молла ван веш кху чу, Ислам, цхьа нормально. Хьажан цига иштта, поддержка. Села Лубянский вац, иза веача, цо кху чуьра мел долу жин, короче, да, полностью расстрелять дийр дара. Мила? Села Лубянский чу. Делан нур, Ибрахим, ца сон шу хӀинца просто аш белари, делари хила дӀадийли. Явно дуьхьал довларна уже цхьа лечение ма еза шуна. Вот цундела, бисмилла, возможность ю кхунна. Хьажал кху чохь, например, сеанс ю аьлла, дӀакхайкхур ду, кху чу цхьа 200 саг гуллур ву. Сразу ца веанарг вуй, веддай хуур ду вайн. Кху чу цхьа дика ваха, только ас хьоьга дӀабахьа, рядовой молланаш буй, цхьа простой курсанташ, цхьа вуй, цхьа стажерш, ефрейторш, шайга, и духта ю, нормально офицерский состав яц. Цхьа гӀарчӀел уже шай битый, короче, да? Нормально. Погон хӀума, короче, хила ма езар йолуш. Цхьа иштта беш ахьа чу бахбой, Дела, вай кху чуьра шадолу жин. Ма, Ибрахим, иштта гӀуллакх ма дац. А вуьйш волу и Салахь, и встречи чу дара те шу шина? Хулаш. Хьавайта, хьавайта, мегаш ву. Цхьа хаза дийцира, Ислам, цхьа хаза дуьйцу ас хьуна, тхан юьртахь хилларг. Пхи накъост ву уьш цхьана классехь деш волуш, царна юккъехь тхан шича вара. ТӀаккха цу пхеа накъостех и цхьаъ чӀогӀа цоьций вара царна юккъехь. Ткъа вукху веамо барт бина кхин кхеро веза вай аьлла. Ткъа хӀун дина кхеро вай аьлла. Ткъа цхьанне дагадеана вукхо аьлла. Давай шу шиъ цуьнан царна иштта прогулка еш санна, суьйранна иштта кешнашка го баккха доьлху вай иштта прогулка еш аьлла. Иштта гӀур ду вай, а тхойшиъ оцу кертахь дӀа а лечкъина, оха кхерур ду шу аьлла. Короче говоря, оцу барта тӀехь чекхбевлла уьш, тӀаккха хӀара кхоъ хьавогӀуш хилла, оцу кешнашца дӀанисвеллачу хенахь. Вуьш иштта азнаш хуьйцуш, разный азнаш деш, зударий, берий азнаш деш, мохь хьекха буьйлабелча. ХӀара шиъ в курсе ма хилли хӀокхуьнца вега. Водина гӀечу дадина бацо, ица Украинехь кхалхар хилла цуьнан, гео войли. И цара тӀехдечу дац къанделлера кхин нах. Хьажа, Ислам, а первый жинаш дари, первый партия яри до, базар йолча хилла бохуш. Да, первый, ха. И хӀун хан ю элара, Джовхар волу хан бара? Я сел дохой, 92-й ду мецуни. 92-й год дуй. Вот цу хенахь жинаш ещё вообще, да, ма дацар, вообще, цу хенахь даже шайтӀанаш дер даци, жинаш после Первой русско-чеченской войны гучудевлла. Цу хенахь шайтӀанаш дара, юха цхьа жини, хӀун аьлла, жини фу хьакхаделла, жини лазар кхеттай бохуш, цхьа иштта хӀума олар, цхьа стагана дац. ХӀинца ахь дуьйцуш иштта лела а лелаш арахь, короче, шакалчин меттана иштта ле а луьйш. И санна долу хӀума никогда в жизни дийцина ма дац, цхьанна я молло, я цхьаммо. И тхо кхо накъост волуш, и первый хилла случай юй, ас юьйцуш базар, иштта, и движение. И накъост вуй, и хилла волу непосредственно. Цул тӀаьхьа цунна мел хан яьллера, цара да, цунна и жиний хӀун хьакхаделла. Веш ча ваха вуьгуш, иштта цомгуш хилар кхин. ХӀинца меттавен. Ислам, хӀун везера? Ислам, хӀун везера аша дийца? Эпилепсия йогӀуни. 12 лет, 12 лет ду сан цхьа уьш вац эцхьена. Оцу хенахь дацар ба, ас цу хенахь жинаш дацар. Цу хенахь жинаш дацар. Я же помню, не было тогда жинов вообще. Цхьа хӀун аьлла, единственное. А? Не, не, хӀинца целый лечебный, хӀун аьлла, центр шина, шадерг уже полностью дӀа ма доладелла. А цу хенахь, цу хенахь жинаш дацар, а уже харц луьйгӀна явна. Цу хенахь шайтӀан сурт гинай, туда шайтӀан сурт хӀоьттинай, цхьа жиний фу хьакхаделла, жиний лазар кхетта бохуш, цхьа иштта. Иза редкий. Ну, вообще редкость яра. А чтобы цхьа жинаш ле а луьйш, короче, чӀегӀалташ санна, шакалаш санна, цхьана къамелаш динай, хьан тӀекхайкхинай, никогда в жизни дуьйцуш дацар цу хенахь. Деши теша ма ца тешара эсхена нах, тхан цӀахь тхан да ца тешара ас аьлча. Баккхийнаш теша а ца тешара. Не, не, хьуна, просто ты, видимо, или время, короче, неправильно, или хьайна цхьа, как бы, ца хилла долу хӀума дуй, цхьа памяти хьан доцуш долу хӀума, цхьа долуш санна, цу чу дӀаяздича, хӀунда ас вайга дӀабоху, цу хенахь жинаш дарий бохуш. Эцци цхьа Хаттабыч, старик Хаттабыч чохь волуш, цхьа лампа Аладдина, цхьа джин, туда-сюда. И хӀуманаш дара, а так нахана юкъахь цхьа жинаш дуй бохуш, и хӀума дан а ма дацара уьш. Ибрахим, хьастагӀа дийцинера ас, и хӀума дац шолгӀа тхан вешица а волуш хилларг дуй. Ю, и тхан вешига дац, селхана Дела дагӀа дуна, юханехь дац, и хӀума, и тема яц, дӀайолийна, ас дагадогӀу и движение аьлча. ДагадогӀу дерш, ас боху хьуна точно хезарий, суна сайна ма лаьа, шу санна тӀера дуй нах. И муха дара иштта юханехь, вай шен цӀе йохуш, шозза дахдеш дуй, тхан йиша аз дина, мохь тоьхна, дагадогӀу дера явна. Цхьа тарделла ма дац и. Мохь тоьхара, цхьа тар ца ло, иштта хӀума дац и. Явна мохь бац, явна чӀогӀа деш мохь ца туху цхьа. ТохийчуьрчӀ дуй шолгӀа. Ислам, хьажа, цхьа хӀума хатта гӀерташ вара со. ХӀинца ахь вешин царна юкъа вспоминать деш дуккха йоцуш дуьйцучу хенахь, куьйгаш тӀера чоьш ирхӀуттарехь. Холодок по телу, по рукам, по спине проходил, нет? Кхеравелла хӀума дацара со иштта кхеравелла. Дацара, дацара. ТӀаккха хьо на верном пути вон, потихоньку, Дала мукъалахь, хьо и жинаш кхин хьийзор вац. Хьо хьан кочара дӀадугӀуш догӀуш. Не, ас вообще бах, тӀехь мохь бетташ, цӀе йоккхуш, воьлхуш, цхьа азнаш хеш, потихоньку отходишь ты от этого. Не углубляйся, не вбивай свою голову молодую. Вот дурные. Не, Степан, особо хан, жинаш ваххабизме цхьа деэр, как бы ваххабисти цхьа деэр, жинаш. Хата бу. Цул хьалха не, Абдулла стар. Да, цул хьалха не было, они именно с ваххабистами, с ваххабизмом пришли джинны. Цул хьалха иштта шайтӀан сурт гинай, цхьа бер буьйса, буьйсанна кхераделла, шайтӀан сурт дарий, юха цхьа хӀун аьлла, цхьа жине, хӀун аьлла, жине фу хьакхделла, жине лазар кхетта бохуш. Цхьа иштта хӀума олар, чтобы цхьана жинаш, короче, голосом подражать деш, и хӀумаш вообще дуьйцуш дан ма дац. Ибрахим, а бехк ца билла, я хотел бы другую тему подкинуть, начать обсуждение этой темы. Мегар дуй? ДагадогӀу шуна вай цӀахь, первый тӀом балли дуй, баьллачул тӀаьхьа дуй. Цхьа дервиш вара-кх вай цӀахь лелаш, цхьа бехчалгаш тӀе а йоьхна, цхьа тамашийна куй тиллина, ирма а йолуш. Цхьа карахь гӀаж яра тӀехь, колокольчикаш, бехчалгаш йихкина. Цхьа чӀогӀа хӀумаш дуьйцура цо, бусалба дин доьзуш санна. Юха цхьа кӀант урс тоьхна, вийна я урс войтура цо шега, эцу кӀанте. Юха чу а вахана, ша денвийр ву аьлла, цхьа пал бара-кх цигахь буьйцуш, я смутно так помню. Юха ара а ваьлла, ша денвийр ву аьллера цо, чу а вахана. Юха ара а ваьлла, хьава ца лаьцна цунна ялсаманехь чӀогӀа дика ду бахара цо боху. И истори дагайогӀу шуна? Цхьа Нурбалак лелаш. Хуй, что я пропустить тира, если что. И цхьа Ойтрах хилларг вац, и ву цо вуьйцург, да, ну и хӀума шуна лелаш вари боху. Да, да, цхьа бехчалгаш, монгольский куй тиллина. Арса там ца вуьйцу? Суна цӀе ца хаьа суна цуьнан, цхьа Дурбалак вара-кх цига лелаш, цхьа кӀант урс тоьхна. Цхьа канал открыть йина, цхьа, кто оказался ФСБшник, хиллера иза там. Эккхийтар-кх иза, его подорвали, тхов тӀе цхьа мина а йоьллина. Цхьа дервиш бац, Средняя Азия лелларш бацара цхьа, хӀу-хӀу-хӀу бохуш, гӀаж етташ дац, колокольчикаш тӀехь а йолуш, с посохом бегали, цхьа бехчалгаш йихкина, цхьа Дурбалак вара. Эцо, короче, кӀант ша-шена урс тоьхна валийтара цо, или цхьаммо урс туьйхира цунна специально, ша денвийр ву аьлла. Йо, короче, нах гулбелла, хӀинца чу а вахана, цӀено чу денво ша аьлла. Цуьнан царна хьан ара волу ша аьлла, цуьнан куьйга лаьцна. Йо, хьан ара а ваьлла, ша ялсаманехь ву, хӀинца вистхилар ша цуьнца. Цуьнга вистхила. Хьала ца лаьа шена, чӀогӀа хаза ду ялсаманехь. Я помню эту историю, даже цхьа телевизор чу гайтарий цхьа оцу цхьа новостяш юкъа. Нах гулбина, лапшу вешал цхьа дебил яра-кх. Адам вара, Адам. Халиф, Халиф Адам вуьйцу, и Дела ву боху, бехволуш. Да, да, да. Ойтран, вот. Маршалла ду массаьрга. Аша и хьахийначуьра хьалха. Маршалла. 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 Аса элира кхин, цунах теша везаш хуьлу кхин, цо и аьллера аьлла дуй. Хуьлу хӀинца вай адамас аьллачунах теша дезаш хуьлу-кх вай. Соь хаьттича, адаман мозг яц. Ойла елла ваьлла хета суна и по предназначению шен мозг применять де еза аьлла хета суна. ХӀара цхьаболу нах любой хӀуманах тешаш бу, аларх тешийла дац. Суна цхьанах тарделлий, тӀе а вахана гина, я къамел дина, тӀе куьг а хӀоьттина. А важа мел дерг тардалар ду, тардалар дуй. Ахь куьг а хӀоьттина, вистхила, хьо цунна тӀе а вахана, вистхила, хьуна цунна дуьхьал жоп делла. Хьуна и гина. Суна иштта цхьа татделира, хезира, и тарделар ду. Кхетий ас бохург? Хьо эцумаш тӀехь а валахь, цхьа а бездоказательно мел дукха тарделла, суна дукха хӀумаш тарделла хир ду. Суна моьттиг хила, хӀинца суна моьтту со дӀа а вахана догу цхьа хӀума хир ду. Дац-кх. Но суна тарделла. И тарделла хӀумаш ду уьш. Хьуна гина а дац. Ахь цуьнга вистхилла а вац, ахь вистхилла, цунна жоп делла а дац ахь. Цо, хьуна догу цхьанах цхьа татделлий, всё, суна тарделлера, всё, нормально, иштта дара-кх. И корта шен мозг ю, и по применению, шен предназначению ю, цхьаболчеран и ойла еш бу, эца мозг цхьаболу нах ойла а ца еш, цхьа тарделлий, теший бохуш дац, иштта. Цхьаболу нах, эца 7 веке, 21 век, эца промежуткехь до того мозго болх бина хӀара цивилизаци развит дина бохкуш бу, цхьаболу нах кхин ойла а ца еш, хӀунда аьлча царна ойла ян мегаш дац, до цхьана стага ойла йина. Вот эца рамкашка Ӏаш бу цхьаболу нах. Эца нахе хьо муха тоьшуш хӀара цивилизаци 7 век, 21 век мича йогӀу гуш ма ду вай, цхьа наха развит дина ма ю. Не Магомед развил, шайтӀа дала хьуна цхьа камераш йоцуш меттиг яц-кх вайн. Мел йолу меттехь камераш ю, цхьанах мукъане а и гина хила дезаш ду. Или и шайтӀанаш ницкъ болуш ду вай хьадийцарехь. И вайх лечкъа а ца елла, хӀун необходимость ду, хьо кхеро гӀерта, схьагӀерташ лечкъаш. Вай, зачем? Эццал ницкъ болуш, гуш долчу, хьуна мирит ваьхьа, дӀадала йиш йолуш ду, хьуна хӀуъу дан йиш йолуш, дечкъа церан гӀуллакх ду, бац. Вай гичи, вай хӀу дан дахка, цхьа и хабарш дуй, иш дуй ша. Кхин а вон хӀинца цхьа бухира, цхьа учёныш буй. Я понимаю, цхьа бала а болуш, цхьа хӀума цара изучать деш, церан цхьа хӀума хаадина, цхьа психологаш гулбина, хӀума дина. А цхьа хӀума, цхьа доказательный база йоцуш хӀума ца хууш волу стаг вац, цунах теша бац. Вот цуьнан уровне вахьа вац, цунна гина хьа, всё, ду-кх уьш, хьо ахь аьллера, хьуна гинера, хьуна тарделлера, всё, дош ду-кх уьш аьлла, муха тешар ву стаг, со вели. Ветеран, а нийса бах, ты чётко разложил по полочкам. А я тут полтора часа пытаюсь, и кӀант, цунна цхьа дарба дан гӀерташ, воьлуш, забар еш, но всё равно я ему даже пошутил, может, сработает, чем чёрт не шутит, баьхна чу не дай. Через левое плечо нечётно три раза или пять раз плюнь. Оставь меня, шайтан, нечистая сила, покинь меня. Адам, аш хьахийра, Адам, ойтар, Адам, аш хьахийра, суна и тхан юьртара ву цо, и урс де аьлла. Хьава. Ну, эц бред де, муха тешар ву хӀинца? Эцунах теша веш ма ву халиф, тем более Ӏилма долуш стаг, бусулба дин дойуш ву, мел верг халиф ву. Теша веш ву, кхо муха тешар ши? Просто шаьш ойла еш. Мила ву, хӀун ду цо, уьш цхьана стага цхьа хӀума дуьйцу, со муха тешар ву цунах? Хьо кхаллера дийнах ойла еш ву бац, до цхьа стаг дийцар бохуш, хьо кхаллера денга муха гӀур ву цунах тешаш дуй? До, дӀаваха веш ву цо, эццахь дӀаваха цхьаьна динарг дона, эццахь ма волахь, эцу некъахь шайтӀа дона, или всё, хьо дӀа а вирзина, кхечу некъа тӀехула дӀавоьду-кх цо, шайтӀа ду бан дона, некъахула вахча дац. Вай иштта лелош ду-кх вай, хьайн коьртанца ойла ца йойтуш. Эцу некъа шайтӀа дала хьо дӀавахча, цунах тешаш, хьо кхечанхьа дӀавур ву, но со эцу некъахула дӀавур-кх шу, де шайтӀа хӀокхунна тарделлехь суна и ду дац ма ца хаьий. Сайна гой ахь кхетта, всё, со тешар ву-кх. Цунга вистхила веза, суна ган деза и. Цо суна цхьа хӀума дина а хила деза, но суна цхьа эцу чохь цхьа татделира, и суна тарделира, всё, и дара бохуш. Цхьа хӀума да, хьо тӀевахча дарий цига дацара. Хьо вистхиларе ца хилара, ахь куьг оьттаре ца оьттара. Ну, ахь кхидӀа хӀума ма дац, хьуна тарделла-кх дац, следующий, тарделла-кх хьуна. Но хьуна га ца гина, куьг ца оьттара, вист ца хилла хьо цунна, сурт ца даьккхира ахь. Тарделлар ду-кх и, всё. Со вели. Степан, и бехчалча оьхкинарг цуьнан цӀе Дата яра, цо леладора и бехчалча охкий, шайтӀа а уллий. А важа и стаг вийнарг Адам вара. А, это разные люди, да? Шу просто ца теша и ду и шадерг. Разные ши стаг вара-кх и шиъ, варий? Да, разные ши стаг ву и шиъ. Ну, Адам ву, важа да. И бехчалгаш йоьхнарг вац, и чӀогӀа колоритный идиот вара, бакъдерг дийцича. Я его один раз только по телевизору увидел, со буьйцуш болу къур бац. Хоть я там, ну, не светоч в исламе, там, цхьа хӀума хууш. Но цо бийцина болу къур буй, даже я, идиот, комсомолец, и тот в шоке был от этого учёного алима. Цуьнга ладогӀа нах муха гулбара, со цигахь дукха адам ма дара, цхьа бай тӀехь дара иза, со цхьа выступление еш. Цуьнга ладугӀуш бара жима, воккха, къанбелла нах. Со-м цецваьллера, хӀара мила ву те аьлла. Цуьнан духар гича уже цхьа дервиш вац, 18 векера. Узбекистанера, Киргизера, Таджикистанера. Царех тера волуш вара. Цхьа монгольский кмуйтилан хьуьнталг йолуш. Вай болезнь из разных идиотов, дӀа хьан идиот ву хьан гуш, до конца цуьнга вистхуьлуьйтуш, ладугӀуш, хила кху чу йогӀуш идиоташ. Коьртан дика боцуш берш, могуш боцу нах Закан-Юртара. До конца выслушивать вай гӀиллакх ду иза, получается. И ду иза, выслушивать еш латталеш цуьнга. Гал ца ваьлла, БӀачуьртара ву и, Дата яра цуьнан цӀе, интернет чохь хир ву шуна. Вайначаьрга хабар дуьйцу цо, Гулалов нахана юкъахь дуьйцу цо, юхадовр дац. Вуьйцург мила вара, вуьйцург мила вара? Вуьйцург мила вара ала, цӀе ца хезаш. Дата, Дата ю цуьнан цӀе, со гал ца ваьлла. Дати, со Дати цара шолгӀа тӀом болуш, гӀахьчун хан яьккхина оха тхойш, уже ши доттагӀа вара, гӀали чохь бакъдерг аьлча, иза цунна уллехь болу накъостий, майра накъостий барий хаьа суна, зударий бара цаьрца дуккха. ХӀорачунна йиъ-пхиъ зуда ярий те моьтту суна. Эцу уже минуткехь садаӀачу хенахь, эцу хьадогӀучу хенахь, минутке садаӀа вара-кх хьан. Цигахь бара-кх уьш, эцу круговой йоцчу цхьа чохь бара уьш. ТӀаккха дагадогӀу суна, майра, хӀинца и Эца девятиэтажка бух яра тхан садаӀа, девятиэтажка шу эцу чохь яра тхан садаӀа меттиг яц. ТӀаккха эцу чохь эцара и бомбанаш еттера, эцу девятиэтажный подвал чохь тхайна, хӀунда аьлча и хийла и зданеш засыпать дина бомбанаш йиттина, хӀунда аьлча пробивать дина чохь оьккхий засыпать дина дела чохь бераш бух дисина, муха дало полный засыпать, иштта бераш дуьсуш меттиг яра цу чохь. ТӀаккха эцу чохь иштта и ситуация оттана аьлла, тхайна эцу чохь ахка а ахкуш, засыпать яхь арадовлур ду аьлла, иштта и ахкуш дара тхо. ТӀаккха цхьа дийнахь до того чӀогӀа обстрел, обстрел аьлчи бомбанаш етта йолийкх. Тхо чу дойла, подвал чохь дохкуш ду тхо, ну, яккхий бомбанаш ю-кх, законно яккхий бомбанаш. ТӀаккха и дати, аьлчи, и дати вара кхийго. Пятиэтажный здани тӀе а ваьлла, и тӀе етташ, и байракх лаьтташ дуй. Вот, и лаьтташ ву бара суна ца гира, соьца накъост лаьтташ, но уьш лоьцкъаш бацарий хаьа суна. Вообще лоьцкъаш бацара уьш, юха цхьа накъостана. Как раз хам бе вена хан юкъа и цхьа момент, тхо долчу аьккхаш, бух подвал чу дистхуьлуш долуш, етташ. Дела, а кху чохь лечул аьлла, со пулемёт эцна, ара а вели. И суна и дохуш долу кема муха гуш дара эца минутка, и 12-этажный здани йоццуш важа на Ленина дӀавоьрзу, эца промежутка, эца цӀенош лаха а деана, шен ловза а ловзуш дохуш дара и кема дац. Юха и пулемёт титти аса, юха эца цхьа накъостана и жучок карийкх тхуна гена йоццуш. Болх беш. И жучок ваьсса тхуна. Эцо жучок хьаяхь. Ах, жим, и уллехь иккхинехь жим ягга яри. Цо сразу эца чуьрум хьаяьккхина, и кхоьссина хилла яра тхуна ас. Просто я ю арадовлча ю эца, циге кхочуш тхо, Ермоловке кхаьччи, некъахь, цхьаьна, цара тхо Ермоловке дӀакхаьчча, цигахь цхьаьний дара тхо, Закан-Юрт ю, циге цхьаьний дӀадахара тхо, ах, эца иштта вистхуьлуш, эцан балдегга, цхьа къа мел хӀума хьекъал долуш гора суна цо деш долу дуй. Но цхьа психикаца и дерг хатта, но цхьа дика къамел дора цо иштта. И момент цуьнца цхьа гергарло нисделла хӀума дара-кх, эца войзана вара-кх суна и. Вот со вели. Эца интернет чохь ву шуна, до цхьа митинг йолчу хенахь, вахаре ваво хабар дийцара цо. Цо флаг лестийна, ца лестийна цигахь ца хаьа суна, но и тайпа хӀума дийр долуш накъост вара и ма суна, войза суна. Кхин цкъа а гинера суна, цкъа шозза и гелгнахь и, но цигахь беллаш, Дагестанехь беллаш дӀабухкуш, эца гелгнахь бара дӀабухкуш. Ну, цига вон дара-кх со, хӀунда аьлча цигахь цхьана каш чу шиъ валар, меженаш йохийна, вообще аьтту кош, иштта дӀабухкуш цигахь. Цкъа нисвеллар, шозза нисвеллар, цкъа точно нисвеллий дагадогӀу суна иза, цуьнан цхьа ши накъост шайн цхьа бехчалгаш хӀума йолуш, уьш ша иштта, дӀабухкуш гӀо деш бара, вот эццахь цкъа нисвелла уьш, цхьа кхин гина вац суна. Эца гӀалах вот и, уьш дӀабухкучу хенахь, цигахь беллаш, тӀемалой дӀабухкучу хенахь, Дагестанехь беллаш, уьш дӀабухкуш эццахь гина суна, дати, шина хьал ду, хан хьал ду, уьш гина суна. ИбрехӀим, ахь нийса подчеркнуть дира хьуна, дуьххьалера тӀем тӀехь джинаш дацара, юха ваххабисташ хьабаьхкича дуй, действительно. ТӀаккха дарий, уьш кхин гена бевлар, папа римский вац, цуьнгара гӀазкхаша эца чухоьцуш ду, хӀинца папа велла, хӀинца чухецаделла бохуш дац, и гӀазкхаша вайн. И цумшах тешаш аьлла вай хетал а, ца хетал а ца хаьа суна иза, ну, цара чу кхуьйсуш хӀумаш дара-кх уьш, вай нахана юкъа эладитанаш дуй уьш. Да, ас муха бах, вообще и тема яцара-кх цхьа жинаш, и хӀун ю хууш яц цуьнца бах, эц хӀун дина, волшебная лампа Аладдина чохь, цхьа джин, старик Хоттабыч, цхьа иштта, и хӀуманаш дара, бераш цхьа приходчу яц, хьахийча школа, цхьа любой. А чтобы цхьа серьёзно, цхьа нах, цхьа какой-то, цхьа жинаш ду бохуш дуьйцуш, и вообще жизни хаза дац суна цу хенахь. Эц, и цхьа, там, зударша иштта дуьйцуш хеза суна, да, хӀун аьлла, кхеравелларий, шайн чуьра цхьа доьзал шайтӀан сурт хӀуьттарий цунна. Потом цхьа жине хӀу хьакхаделла бохуш, цхьа типа цхьа даунши, цхьа иштта, цхьа, как бы, и цхьа лазарш долу нах бац, царех цхьа жине хӀу хьакхаделла вуй, жине каро. Цхьа иштта и олар, и всё. А чтобы цхьа жин разгуливал где-то там, звуки издавал, кувыркался, в человека заходил какой-то, волшебная лампа Аладдина, такого вообще приход ту засмеять, ну, короче, цецвоккхур ма вара. ИбрахӀим, ИбрахӀим, дагадогӀу, шуьга дийцина хир дуй, тхан чохь бабушкас дийцара. Короче, шайн юрта шайтӀа деара бах. Иштта адам бос болуш, адам ду-кх, короче, багахь мотт болуш, дуьйцуш. Я смутно помню, жима бер дара со цу хенахь цо дуьйцучу хенахь. Тхо охьахула шен бабин го бойла ладугӀуш хьара, уши развесим. Школе вале дуй, короче. Йо, иштта чай, сискал, тоберам хьалха а буьллий, короче. Йо, цхьа уьш дуьйцура бах, эладитанаш дац. Хьуьлчо и ма элара хьоьх лаьцна олий, дӀаволало бах питантас. Йо, короче, чӀогӀа дог детӀий, короче, хӀинца ша цунна болх бийр бу олий, цигахь кечлуш хенахь, когара мачаш хьаяьхна хилла цу шайтӀано, хьаяьхча когаш юкъа агӀор бирзина бара бохуш дац. И сказкаш юй, ас юха даккха ба, и бабушкаш цара юьйцуш ю и сказкаш жима болуш хенахь, бераш. Ну, стрёмные сказки уж, потому что, видишь, там нет-нет, человек взрослый до сих пор верит в эти сказки про джиннов, про ковёр-самолёт, про Абдуллаков и так далее. Церан технологии кхера ва, и они распространяют. А Хаттаб ву, важа Абдул вар, мила вар, иза эсар хьаболуш хенахь через Баку баьхкина ма бай уьш, по-моему. Грузия, Баку, цигаш хьабохура уьш. Цара шайца рюкзакаш чу хьадеана дуй. И жинаш уьш. В Чечне никогда не было никаких джиннов, кроме русских чертей. Кхидерг ца а суна. Ну, ша теша, цунна теша мегар ду. Жин дац аьлча сразу корта боккхуш бу бах. Потому что, значит, и Аллаха нету, значит, ты не признаёшь ислам, олий. Ту корта боккху бах. Вроде бы ты на джинна матюкнулся, нельзя. ШайтӀан гӀо ала мегаш дац. Короче, чёрт их поберёшь сам, разберёшь. ХӀинца цхьа сонный паралич юй, и сонный паралич хуьлу-кх иштта. Да, да, и объяснить. Не, я хотел это, но не стал. Объяснить. У меня, мне 11 лет было, суна дуьххьара хилча иза дац. Хьошалла вахана, короче. Цигахь буьйса Ӏуьйранна иштта самаволу-кх со, дац. Раз я вроде проснулся, и всё, дегӀ меттах ца дахло-кх со. Суна как раз цхьа кинош, цхьа разный фантастикаш, ужасаш, цхьа пал. Короче, цхьа кино яра, цхьа какой-то, цхьа колдуно, цхьа беӀигаш, царех цхьа порошок точить еш, цхьа гӀурт кегош, цхьа заклинанеш юха, и порошок тӀе тоьхча, саг леш санна, цхьа кеп хӀутту цунна, он полностью, ну, сознание хуьлу иза, вообще меттах ца валуш, да? И потом его хоронят, и он потом его вытаскивает оттуда. Каш чуьра дийна а волуш, да? Цхьа временно иштта тормозиться доху цо. Вот как раз и кино, цхьа иштта, как бы оцунах иштта понимание ю сан. И раз аьлла, хилла-кх суна иза, иштта дуьххьара сайн жизнь, бер ду со, ещё 11 шо ду-кх сан. Раз аьлла, хьан самаваьлла, и всё, я, короче, дегӀ меттах дахлуш дац соьга абсолютно. Ой, сразу иштта кхеравелла со, хьажал, иштта оцу кино чохь санна, иштта велла-кх со хӀинца. Представь, стопудово, короче. Иштта хӀинца муха хир ду те, цхьана дӀа а ваьхна, дӀавуллур ву со бохуш дац, уже коьрта чохь иштта крутить деш, я лежу и не могу, меттах ца валуш дац, цхьана аьлла. Дела, короче, иштта хуьлуш лакхара бохуш, сайн ойла а еш. Потом всё равно цхьа бороться дан гӀерта со цхьа, короче, муха иштта, короче, ваьлла хир ма вац со бохуш, юха а дац, раз аьлла цхьа. Через силу, короче, цхьа меттах а волий со, раз, короче. ДегӀ дӀадолало-кх сан, короче, дац. Юха цунах иштта кхера а лой, даже и цхьаьнге дийца а ца дуьйцу ас иштта. У меня в голове это коьрта чохь, как будто бы со валла а велла, юха денвелча санна, цхьа каким-то чудесным образом. Юха кино уже цхьа с возрастом, уже там 16, 17, юха иштта, и хӀума хуьлуш цхьа повторяться деш. И как раз цу хенахь цхьа хӀун а дина, жино буьйсанна лоций, туда-сюда. Иштта и тема яц, как бы, уже юха цхьа представлять деш, баккъала а цхьа шайтӀано лаьтташ санна, цхьа дац иштта. А вот первый раз, когда... Да, да. Вот первый, да, первый раз, когда не было ещё джиннов и шайтанов, как бы вот этих, ну, короче, в народе вот этой молвы не было. Цу хенахь вообще суна иштта ца хӀиттина суна иза, да, ци картинка. Просто я просыпаюсь, и всё, велла со бохуш, да, ци дага. И уже когда начали говорить, цхьа жин, шайтӀанаш, тӀаккха уже раз хьан самаваьлча, как будто хьо хьалаьцча санна цхьаммо, да, иштта представлять еш, ши цхьа иштта хилла суна. Масийтта. Иштта хӀума ду, ну, ца хаьа. Состояние ара муха хаьа. Хочешь, я подскажу? Хьо ты не можешь ни пошевелить, ничего, даже мохь ца тухур, узарш до, мохь тухур гӀерта цхьа хьакхайкха чуьра. Да, да, да. И ты не можешь это. А чтобы выйти из этого состояния, я научился. Кога тӀера баккхий ши пӀелг бац. Единственное, вот эти два пальца ты можешь шевелить. И их нужно шевелить как можно, стараться быстро. И ты начинаешь так раз, оли, куьг, ког сразу оттаиваешь, и нормально. Самого ли, оху, дела, и худар тен, хилла. Потом я уже читал, я сейчас дословно не могу, но ты можешь загуглить, там сразу объяснение есть, научно-медицинское объяснение. И он наб кхет, в какой-то момент часть какого-то мозга, ну, какая-то часть нашего мозга, да, пробуждается, другая часть, да, ещё спит. Да, да. А другое, которое отвечает за полностью двигательный аппарат, куьйгаш, когаш, там, шея, это всё. Вот это не может. Даже голосовые связки тоже не работают. Короче, и палбу, но это медицинское, уже доказано, научные, целые труды там люди сделали, доказали всё. Суна дукха нах, по-моему, наверное, и людей таких нету на земле, которые никогда в жизни, чтобы у них такого не было. Хоть раз да было у всех. А хӀокхара сразу чуть что, дела, селхана жинаш хьийзина тхан бер, иза важа олий, молла тӀебоьлху, а тот козёл начинает людей, короче, кошмарить, короче, о, хӀара дан деза жайн даккха, деза жайн доккху, ша нах капек яла еза. Короче, бизнес идёт в гору, кхетий хьо? И юха эладитанаш долу молло. Эсера хьенехера йоӀ я кӀант, иза жинаш сайна ву, туда-сюда олий. Эса юьртахь тӀаккха ша вега, жима воккха начинает травить этого ребёнка. И, короче, как-то, да, вслед ему смотрят. Ну, цхьа пал бу-кх доцца дийцича. Просто, знаешь, невежество. Наука может объяснить всё практически. По крайней мере, хӀокхеран сказкаш чуй, куьзган баьг бац, а тӀулг тоьхна бохам муха бу? Любой учёный чо, научный учёный вон суьйцаг. Цо он разбивает ихние окна просто правдой, доказательствами научными. А хӀара миска Ислам, суна бакъдерг дийцича, со вела-вели, оьгӀазвахана хир ву, къизера валла Ислам, хезаш вала. Просто и хӀумаш ладугӀуш хенахь, вела ца велча, схьа а ло со. Суна ца, то, что я не видел, ветеранас ма-аллара, то, что я не слышал, не видел, и то, что я не щупал, ну как я могу в это верить? Я в такое не играю. Я хӀинца чохь кресло тӀе охьахиъна къамел деш ву шуьца. Вот это я верю, потому что я слышу вас, вы меня, я вижу, кто тут, под каким ником. Хьуллахь пицца ю со дӀайолийна, хьуллахь печеньеш, чай ду, хьуллахь мандаринаш, Ӏаж бу, всё это я готов признать, оно у меня есть. А джинаш, шайтӀанаш, не знаю, не бачил, не знаю. Надеюсь, и не увижу. Мой мозг от этого свободен. Ассаламу алейкум. Степан. Марш вогӀу. Дера маршалла ду. ХӀинца и шайтӀанаш дӀаса, и вариант хӀинца. Джинаш-м, понятно, ладно. Но сам дийций шуьга интересно. 90 масала год дара те, то ли 7-й год, то ли 8-й, не, 97-й год. Грозном со хьошалгӀа ванера. Со эцу хенахь жима ву-кх со. Там лет, возможно, 15-16. Эцу гӀалахь церан, эцу хьошалгӀа ваханчеран, цхьа кухня ду-кх вай, цхьа дечигех йина, цхьа кухня яра, цӀенош хьалха. Тхо кхо стаг вара эцци чохь дӀавуьйш. Ши ваша, со тӀевахана ву, со, типа, со тӀевеана ву аьлла, ду, хьала цӀенош ю ца хууш, тхай эцци чу юкъаш молуш тхай. Ӏаш дара тхо леш волуш. Тхо дӀадийшинчу хенахь, И картина хӀинца а дуьхьал хуьтту суна. И зайла бара буллуш неӀара. ДогӀу дацара, ну, дечигех хилар тера и кухарна. И зайла хьабоккхуш дӀабуллуш, и неӀ дӀайоьллуш, тӀеетташ. Кхо стаг вистхила ца ваьхьаш, хьежа а хьоьжуш. Лахара аннаш, лаьттара аннаш хьаладетташ, лаьттах тухуш. И буьйса просто яьккхинчу цул тӀаьхьа. Ас эцу ког ца баьккхира хаьа суна кхин. Зайла дара страшно буьйса, тера-мера йоцу. И просто тера-мера йоцу боьха буьйса яра. Ма дуьйцу цунна. Ник, хьо шайга ца вайта дина хьо цара хьуна. Просто интересно хӀума да, лахара аннаш дац, иштта хьала а детта, юханехьа, хьостамий тоьхна аннаш ду уьш, хьала а детта, юха лаьтта муха деттар ду и аннаш? Вот интересно. Ник, а кхо стаг де чохь ван, ван? Ник, а проверить ца дира Ӏуьйранна, муха дац, урс Ӏоьттина хьалдолу ца долу хьажа и у. Ан кӀел а ваьлла, дӀа а вижина, цхьа маннаш хьалдетта доцу. Шух ца хилла, со ма ю, чайнашка гина тӀаккха. ХӀара кхин цхьа оза вайга ван, вай чохь продукт хир яц, хьалкхал аьлла, кхин ван веза аьлла, кхин. Да, иштта нах базар, уьш базар. Уьш, цара шаьш муха дуьйцуш дара, цхьа долу хьал. Иза чӀогӀа цхьа, и хӀумаш, уьш шайн привыкнуть дина дӀалелаш бара, иза бакъдерг дийцича, цу манна. Карахь цхьа магнитофонаш хилар, кхой цхьа батарейка йохуш, цхьа лелош цхьа. ХӀаъ, висна. Кегий магнитофонаш. Висна, висна. И магнитофон я цӀешел йоькхуьйтуш, дӀавоьдуш волу стаг ца вуьту бара цара, и магнитофон хьа а йоккхий, тӀаьхьаш лесталуш ший, кхидеш ший, хьийзош лаьттах ветталуш ший и стаг. Именно и меттиг, до того чӀогӀа боьха меттиг яра, уьш Ӏаш болу меттиг дуй, уьш хьийзош, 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 уьш адам дукха адам меттехь. Уже баккхий нах ца тешаш, и кегийнаш хьийзош, юха и баккхий нахана и гадолу делча, и хӀума цара эццехь, хӀун бара цара цхьа, молдаш доьшуш дӀаса, и хӀуманаш деш, короче, иштта, юхадаьккхина бара шайтӀанаш, именно шайтӀанаш гуллуш меттиг бара церан. Зикар дина. Молдаш еш, вообще, полбони. Зукурш ца дина цара, молда дуьйшуш нах бара. Да, ну, Къулалла, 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 къулалла. ХӀа, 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 ахь буьйцуш, чӀуг хьовзош беш бу ваша. Уьш бусалба бац, база. И ца хаьа суна бакъдерг дийцича. И ала со ваьхьар вац, уьш бусалба бац, уьш бусалба бац, ала со ваьхьар вац. Ас и молда деш берш, зукур деш берш бек. Олда хьажа хьахош молда олуш хилий те иза? И ца хаьа суна, со хилла вац цигахь. Молда олуш, обычно олда, устаз хьахош а ма олу молда. Молда оха доьшуьйту, например, Деле хьахош, ваха хьовжий хаза. Да иза дукха Дела хьахо, устаз хьахо. Вах, вицний те цигахь там? Маршо, Маршо, ваша. Ты заметил одно, и жинши, и приколш, именно трезвенникам это. А пять йоккхуш гуй, цунна вообще сан са воху. А пять йоккхуш ца лацало цара. Лацало цара, новкъахь ву и уже. Цара ву до цунах. И церан волуш ма ву уже. Лицензия хилча меги те, мала мегаш ду ма бара муфти са. Яра, иштта вайна гор оле, хьийса ма меца суна цара. Дера, Ник, лицензия хилчахьана. ХӀун вара, со цомгуш вина, галваьлла вина, дӀавоккхур вара, со сохаллехьара. Ву хилла те со аьлла хетар дара суна. Уллехь шиъ нах. Хьо сан цомгуш бешан, шорта бара вай, со ма гатта. Со цомгуш вина, уллехь беша, кхоъ цхьаьний цомгуш хуьлийла ма дац, и цхьа. Цундела боху, шу цхьаьна кхетта, Дала цхьаьна. Цхьана метте гӀовш тулуш ма вай цо хӀумаш. Ислам, такое бывает, знаешь, коллективное безумие и так далее, такое бывает. Да, это да, действительно правда. Дала цхьана метте гӀовш тоьхна шу. Вайн Айбулат. До Закан-Юртахь цхьана метте мел дукха бу хаьа уьш. Цхьатерра гӀенаш гуш, ши саг хуьлий хаьий суна? Цхьана тховбухахь дӀавижина волу ши саг вуй, один и тот же сон видели, утром друг другу рассказывают. Ха, суна даже дуьйцу анекдот хеза-кх иштта, цхьанне гӀан гина хилла. Цхьа шиъ вовшахкхетта. Иштта Делахь сийсара мел хаза гӀан гина яхаш, туда-сюда. Муха иштта? Но Элла Пугачёва хьошалла деана, короче, шаьш дӀадахана концерте сакъоьруш, туда-сюда. Дела, бакъволий. ДӀавала суна вообще чӀогӀа гина, хӀун гина, иштта троллейбус кхоьхьуш я сан хиллалц. За рулём, короче. Алла, шега хьуна ца кхайкхира, шена ма лаьара хахкаьча. Дела, ша хьолчу чу мирзнера, хьо иштта Элла Пугачёва я, хьошалла иштта дӀавигна я. Виссар ша. ХӀа, тӀаккха хӀинца и гина долу гӀан цхьа хьанна яьллачийнахь дуьхьал хӀутту боху, и тешийша. Дежавю ю. Эцунах лаьцна алий аса цхьа хӀума, вообще тамашийна хӀума, гӀан дуьхьал далар. Шу ладогӀа йиш елахь. Ала, Ислам. Степан, ала. Сан накъост, сан доттагӀа вуй, сан уллера доттагӀа. Церан лулахь Ӏаш цхьа воккхатаг ву, воккхатаг вара-кх цхьана хенахь. Делахь ду, бакъ цуьнан эццахь лет 65 хир ду. Эца доттагӀчун дешиш вуй. Со цхьана дийнахь сайн вижина Ӏаш гӀан гира суна и накъост велла. Делахь ду, бакъ шолгӀачу дийнахь цига вахча тезет ду уже велла. Вообще сан бала боцуш стаг ву хьуна дац. Абсолютно бала боцуш волу стаг вац. Нийса суна гӀенахь и велла гӀан ги, аса сайн доттагӀчуьнга дийци, и велла гӀан гина аьлла, иза буьйсанна. ШолгӀачу дийнахь уже велла-кх. Эцо, сан доттагӀчо хӀинца а дуьйцу, чӀогӀа дуьхьал даьллера хьуна бохуш. Вуьшта хийла даьлла-кх и гӀенаш дуьхьал. Вещий сон ду хьуна гинарг. Есть такое обозначение простонародное. ХӀун дийр ду, веллачун Дала гечдойла. Амин. Цунна Дала гечдойла, сайн доттагӀчуьнга дийцинера и велла аьлла, гӀан гина хьуна аьлла. ШолгӀачу дийнахь велла. Юьртахь варий? Вара дера. Хьан юрт цӀе яккха мегар дац, ну, просто примерно ориентировочно намёк йича, со юрт ца вала хьожур вара, со обойти дан. Сайн чу жин доц кхоьруш. Мегар ду, мегар ду. И гӀан дара аса дуьйцург дуьхьал долу боху. Дукха девлла иштта. ГӀенаш дуьхьал. Да, пути Господни неисповедимы. Да. И должен. ТӀаккха и Степанца элира моьтту суна и цхьа шайтӀанаш хьийзор дӀаса, тӀаккха и шайтӀанаш буьйсанна хьийзор, и легаш Ӏийда дӀаса, и хӀума тӀаккха бакъ дуй? ШайтӀанаш дац уьш, лаша. Это медицинский термин даже есть там какой-то, я щас не помню, надо загуглить. Там полностью рассказывают, это целые медицинские светила, научные, психологи и так далее. Это когда у тебя мозг, ты засыпаешь, и какая-то часть мозга просыпается. Не та, которая отвечает за опорно-двигательный аппарат, хьан дегӀан туда-сюда, а хьо судорога лаьтташ санна дуй, иштта меттах ца валош хуьлу, мохь хьакха лаьа хьуна хьакхайкха. Вроде бы и спишь, и вроде бы не спишь. БӀаьргаш дуьхьа хьадиллина. Но меттах ца вало хьо. Цхьа шайтӀанаш дац, цхьаммо дуьйцу соьга. Иштта меттах ца валуш, ши бӀаьрг хьабиллича суна грудь тӀе а хиъна, шайтӀа дукха къарула Ӏаьржа а долуш. Цо и дуьйцуш хенахь, Дела Ӏа те, бах аса, буьйсанна дӀавижале, косяк вуьзар я, вуьзар ша, бах. Ас бах, всё понятно, короче, что тебе чёрный примерещился. А так это научно доказано, да, он от его, бах, все люди этим страдают. Минимум 70% населения планеты вот такое бывает. Хоть раз в жизни да бывает. Сон, я не помню, а что опять было. А я далеко не молодой человек. Жима волуш хенахь, где-то лет 11 или 12 долуш первый раз хилла суна. А потом так по жизни там бывало это. Цхьа шайтӀанаш, цхьа нитӀит яц хьуна. Это всему есть объяснение. Вот таким земным делам есть. Я не про религию. Это религию нельзя как-то. А ты докажи, что нету Бога, да? И олу сразу. ХӀинца хуьлуш долу хӀума дац, любой хӀума иштта, гӀенахь, им гӀан ду, и дӀавижина Ӏаш хуьлуш ду и хӀума, им гӀан ду хьуна, сема ву моьттуш. Любой хӀума хӀинца шайтӀанаш волу царна тӀе тотта дац. Дуккха хӀума ша придумать дина ду, но ас важа дуьйцург явно дерг ду, хӀокхахь уже нах хьалха царна гӀенахь давление хьалаелча жин доьлла бохуш, волуьйтуш хилла баха. Ислам. Ислам, суна бакъдерг дийцича, и жинаш, и шайтӀанаш делахь нагахь санна, если они существуют, суна къа хета царех. ХӀунда хета хаьий хьуна? Бехк гуьнахь доцуш, шайга цхьа олуш хаза дац, цхьа хедар даьлча. Шадерг шайтӀан болх бора олий. Цунна тӀе тохку. Степан, со кхийтара хьуна цара, къа хетий чӀогӀа, иштта къайладаха гӀерташ ву ас ду бохуш. Свидетельш бу аьлча, ца теша. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Энерги ю-кх примерно бац. Цунах хир ду-кх иштта? Энергоджайзер. Да. Свободный, а как они тогда могут звуки издавать, иштта? ХӀинца вай измерение чохь дуй? И суна ца, валла билла, церан голос хазам хеза вайна. И факт ю. Ас хӀинца дӀахӀотту цуьнан голос, хьуна ешча. Любое время связь. Новарло ю, явно уже. Хьо явно царна. Я, эсам цхьа итальянский мотт буьйцу, английский мотт буьйцу, цхьа шай цхьа мотт хала хуьлу жинни. Адамийн мотт ма буьйцу цара. Свободный, свободный, я хӀу ю цара, хӀу ю? ДаӀахкаш. Грозно. ДаӀахкаш. Желудок ю церан, или кишечник ю церан, или физик яц церан? Самое дайса, кенти, самое это. Батарейкаш я ца езарчо, на самом деле. Батарейкаш хила дезаш дацара. ХӀа, Duracell. Энерджайзер уже йолуш ю церан укхо хьадийца. Самое дайса, самое дайса. ХӀокху суна дуьхьал хи, жайн ду сила хьийдоккхуш. Ой, жайн баса, жин ду сила хьийдоккхуш. ХӀинца цуьнан хӀун олу, суьлхьа даккха мегий, ца мега цунна? Иза, короче, чӀогӀа, хӀун яра сан иза? Ширк деш ду-кх иза. Ник, ахь бохуш йолу и случай яцара, и цунах вистхилийта. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь хӀу аьлла, и бакъ дац аьлла, Ӏад дитара я шу кхаанний гина хилча, тӀаккха хӀун ду, тӀаьхьа ца кхиира шу? ХӀан, и дуьхьал дац бацара. ТӀаккха хьуна хӀун дара? И шайна периодически гӀуллуш ду бан. Свободный, церан физик хьаийца, Ислам, хьо эксперт вара по джинам, церан аьзнаш дой здоровый. Бакъ хета доцуш, суна факт ю, суна хила ма хили, хьуна цхьа жин физик, цхьа жин церан физик йийцита, свободный, и муха и чу долчу хенахь, и полностью, как бы, ког ког чу, куьг куьг чу, цхьа иштта чу долий, адаман и муха долуш. И чу даьллачаьрга хатта деза шуна, примерно, шуьга хаьттича хаам дезара. Не, оцу чу цхьа дӀа а хӀуттий, цхьа хӀуне хьо мила лоруш, ашхаду ан ла илаха иллаллах бохуш, ас тешалла ду Дела ца хиларца бохуш, я вуьйца а ца хеташ. Цхьа конкретно иштта, да? Давай иштта. Ибра. ХӀун бан? Действительно, цхьа чӀогӀа хьо дуьхьал ваьлча, уже цхьа лар тӀехь дац и хаам, примерно, хьайца байсан, действительно, бан хьо къахеташ. Ас цундела ма бан, ас цундела ма бан, суна проверка вайлуй, цхьа дика вахча, цхьа звание гой. Дика ду, хьо тешаш хӀун дан деза ду, ана? Уже цхьа зафиксированный седарчий дагой, не просто цхьа балаболли, цхьа, короче, суна ца хӀокхузахь, цхьа жима дин дойзу, суна кхузахь ца дойзу, суна, со цхьа иштта Ӏемаш ву бохуш. Иза ца вайлаш, на законном ше, как бы, удостоверение ша даг долу Ӏелам стаг вуй, хьа а вайлой, кху чу хаза хьадийци цуьнга полностью жинаш лахкийта. Аса ала ма ала, дуьхьал, юьхь дуьхьал ца хилча, болх бойтий цара чухула? Цундела тӀаьхьа вал со цуьнан физикан, юьхь дуьхьал хилла, например, Путин, хӀинца хьажал, ХӀинца хьажал, Салахь Межиев хьавойло, а цул по званию Путин кхин а лекхар ву. ХӀинца оцу Путинел чӀогӀа кхоьру уьш, или Межиев Салахьех чӀогӀа кхоьру уьш, муха ю церан и физика яц? Дин девзачунах кхоьру, Салахьах кхоьру. А, дин девза. Дин муха ца девза? ХӀунда ца девза? Индехь хиллий шу цхьа? Индехь шу хилла ца хилла, сан Салахь цигахь хилла, цигара движение юьтуш вара-кх. Индера уггар хьалха вай дин вай пхьарма цхьаьна. Дин дойуш верг кхоьрий, дин дойушшунах кхоьру, дин ца дойушшунах ца кхоьру. И мичахь ду, и мичара делла шуна, я не пойму. Может, звание лекхар йолчунах чӀогӀа кхоьру уьш. Цхьа шайгара цхьа додумывать хӀунда до уьш и хӀуманаш цхьа. Я не пойму, уьш цхьа бусалба дин ду кхузахь дуьйцуш дерг или просто цхьа хӀун аьлла дин хаьий, хӀун аьлла тугӀи чохь хуьлий уьш. Цхьа хӀун аьлла аз дахдой цара. Цхьа хьадис далийна, цхьа хӀума дало ма деза кхуза, просто так балаболить дича. ГӀуллакх хир дуй вай цу? Ибрахим, вечер сказок и мифов у нас сегодня. Блок «Отдыхаем от политики и религии». Нашествие джиннанутых. ХӀинца суна, например, хьажал, суна например, Путинах чӀогӀа кхоьру аьлла хеташ, хӀунда аьлча 100%. Салахь Межиев Путинах кхоьру, шен цӀарах санна. Любое время хишнаш шай кийча ма ю вукхеран, да, уже отработали. А хӀокху Салахьах жинаш кхоьру как бы, да, аша хьадийцара. Вообще цунах кхоьру аьлла а ца хета суна цу тӀе делахь, короче. ЧӀогӀа кхин мийра а бетташ, любой жино, короче, лелар волуш ву цигара любой молла. Вот и цхьа иштта хета суна иза, да? Цхьа хӀун аьлла, оцу, хӀу ю иза, дохьа а хиъна цхьа, вал хӀун аьлла, мин аьлла, вал балай, вал хьабай бохуш, цхьа хӀуманаш дешарах, уьш Путинига а ма дешало, оцу дохьа а хиъна, Путинца дийшара-кх иза. ХӀун аьлла, Аллах, вы когда-то были врагами, Аллах, короче, смиловался над вами, короче, и сделал, и теперь вы стали братьями, бохуш, да? Цо айча доьшу. Цхьа просто и балаболить дича, иштта кхералуш, иштта оццул осал ду те жинаш? Ладно, кӀентий, иди тайша. И суьлхьа даккхар, цунна хӀун ойла дара? БидӀа дац. БидӀа дац, дуй, тӀаккха шу жинаш теша дац, шу шайтӀанаш теша дац, шу суьлхьа даккхар бидӀа дац. Собар де, собар де, да? Шу молуш дац. ТӀаккха, кхин муха, кхин цхьа хӀума эшна дуьйцу дац вай, ладно, и да. Хьажи вирдехь беш бу кхузахь. Закон ду кхузахь. Буй, хьажи вирдехь беш буй, ву чохь? Со ву хьажи вирдехь. Ду де, хьажи вирдехь даже жинаш а ду кху чохь. Жинаш маршо, ас хьуна дӀа ма дахкийтинера, хьуна де вистхуьлуш ву чохь. А, соьца связи долу ца даьхьна хьуна, 40 лет кхечу почти. Вообще цхьаъ связи дала ца даьхьна. Бухьас дӀа ма дахкийтинера, хьо связи ца валуш ву вистхуьлуш. Омар бин Хаттаб бохучул чӀогӀа кхоьру уьш. Хьох аббис кхоьру. Там жинца шайтӀанаш дуьйцу. Действительно, хӀинца кхин цхьа а маре тайшиг, хӀинца бер ду, например, цхьа 6-7 шо кхаьчча, ну, 7 шо кхаьчча а дац, цхьа 5-6 шо долуш ду и бер. Иза цхьа хӀума запоминать да бе, цхьа шена хилларг запомнить да бе, кхин хьекъал дац оцу берехь, например. И жима долчу хенахь, шайтӀанаш легаш Ӏуьйцуш дист ца хилуш, и вариант, эцунах ца теша вай, теший? Я цунна шайтӀано легаш Ӏийдиний хьанна гина? Суна гина-кх. Хьо цунна, хьо хӀун деш Ӏийна цунна легаш? Хьо хӀун деш Ӏаш ву цунна легаш Ӏийдича шайтӀа? Вай, со муха деш вац, со ца ден юххехь вижина ву. Со ялх шо бен, да, да. Хьан гина ма боху, хьан гуш я тӀехӀоьттина Ӏаш варо. Сан цунна дан хӀума дац, да, суд дийр ду сан. Ник, хьажа. Цхьаьш, цхьаьш, цхьаьш хьадалан ден нах цхьаьш. Я бицбал деш, я цхьаьш, эдар. Ник, хьажа, вообще по исламу, меня, если что, Маршал поправит или Ибрахим, 7 шо кхаччалц бер малик хилча, джинно малик ницкъ муха бу? Где логика, брат? Хьан гӀуллакх доцург ца дуьйцу, а те хьо ша Ӏовдал хеттарш до. Понял. Не, и джин уже, да, цхьа бер, как бы уже цхьа рецидивисти, цхьа муха хуьлу, полный с катушек слететь, джин хуьлу, тӀаккха цо уже Да, да, маликаш, Аллах ву аьлларг вообще хьокхуш доцуш. Мила оцу чоьхьа лоьрашна гайте баьлла цхьа цамгар хир ю хьуна цуьнца. Уже лоьраш гойтуш ваьлла дуккха хӀинца бакъдерг. Лоьраш хеза дуккха. Къуръан тӀехь аят ду, оцу жинаша, хӀун цунах мискъал зарратал физически цхьа а хӀума дан йиш яц аьлла адаман Делан дош ду. ТӀаккха, получается, попутал он, да? Свобода. Хьажа, я не знаю, просто сайна хилла дуьйцу, шозза нисделла хилла суна, сан жима мош хилла суна иза ю, уже цхьа ялайт вирит чо кхача волу ваьлча гина суна. Цундела, Хьажа, хьажа, больнице ван веза, больнице ван веза, бах, мой пиздец, пиздец. Свобода, хьажа, ник. Хьал ду шуьга, цундела хеттара ас ца хаьа дела. Хьажа, Никки, Ислам, шуьшинга цхьа хеттар ду, хӀинца шуьша бусалба кӀант а ву нормально. Алхьамдулиллах. МашаАллах, вай массо а бусалба вежарий а ду. Жинашах тешаш ван ма ву шуьша, вуй? Со ма ву. Сан чохь ду хӀинца хи Ӏаш и жин. Вот, и жинаш хьажал, уьш хьала а довла, иштта сигал, тӀех-тӀехула. Прослушка еш, до прослушка болх бина иштта, юкъа церан навыкаш. Уьш иштта вовшах тӀех-тӀехула иштта. Да, ну, жинаш шайтӀанаш ладу. Ну, хилийта, короче, шайтӀанаш ша олу вай царех. Бес ша олу вай, леши, бе дӀа эц. Уьш ю-кх, короче. Уьш тӀех-тӀехула хьала а йовлиг, прослушка йо цара, ворхӀалгӀа сигал юй, цу тӀе хьалакхаччалц. Бадиг дича, 25 миллиардов световых лет лакха хьаладала деза церан, ну, лакха или в сторону. Ну, неважно, хьала а даьлла, седьмое небо тӀе а кхетта, ворхӀалгӀа сигал, цигахь прослушка йича, цигахь кхаьннера дийнахь иштта хӀун движение хир ю, туда-сюда йоьдуш иза ю, подготовка кхаьннан. Юха цигахь дерг прослушать дой, юха гучудовлу уьш, иштта цӀац дац, прослушка еш. Юха цигахь, короче, тӀехь седа буй, седа дӀаластабой, оцу букъ юккъе седа туху царна. Иштта нормально хетий шуна? Да, и седа хӀунда тухуш бу цара? Хьо новкъош тухуш бу цара, я хазахеташ тухуш бу цара? Я цара, не, не. Цара и къало, ну, прослушка, цхьа цаьрга дийца йиш йоцуш, хаа йиш йоцуш долу хӀума дуй, цига хьала а довлий, къайлах прослушивать деш ду цара. Юха цигара дӀаластабо. ФБР, ФСБ ладугӀуш хилча муха хир дара, иштта хуьлий? Да, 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 да. Иштта прослушка еш ю, как бы вражеская сторона ю, ну, как нечистая, тёмная сила тьмы, короче. Юха цара хьала а довлий, прослушка йича хьан гучудолу уьш. Ну, как бы специально йитина ю царна лазейка прослушать, да, слегка иштта, полный ладогӀа йиш яц церан, полный ладогӀа йиш яларе, Сулейманна юххе дӀа а хӀоьттина, лаьттара дацара уьш масийтта. И цунна дакъа, короче, дакъа а делла, дӀабелла. А вот слегка яло церан прослушка. Просто цхьа нах тилба, галбагӀа. Ну, цига хьала а даьлла, и прослушка йоьдучу хенахь, цигара, короче, дӀа тӀехь ласта а бой, царна гучудевлча, да? Седа буй, оцу букъ юккъе седа туху. ХӀа, царна тухуш бу, хӀа, кхетта аса, и седа чу божар, аса, и ма дайца, и, ну, цара, и седа чу божа, божа. ХӀа, седа чу божа. ХӀа, чу божа. Чу божа, ле, хьан гуш, хьан гуш. Гуш бедарчу мелхан мел шу ду. Аса и галактикаш юй хаьнаш вообще уже кхин хир йоцуш дӀайуьллу. «Звёздные войны» цунах олу. Свет чу бууш то. Болуш ма деза, нах буйлар бу, 21 век ма вай. Представь, цхьа Альтаир свет бац или Арктур. Иштта дац, дӀаласта а бен, оцу жинан, оцу букъ юккъе тоьхча, мел чӀогӀа лазуш хир ду, и жин дуй? Чахчор ду. Ибрахим. ТӀаккха собар дайша, и цхьа, и седа жайне хьовш болу цхьа молланаш ца волу цхьа, хьарам долуш лелош ду-кх цара и хӀума. И бакъ дуй тӀаккха, и седа жайне хьажар, и бакъдерг дийца бохуш, цхьа вахьийжина болу жеги жайнаш бац. Церан къуьйсурш. Бакъ ду, бакъ ду. Цига прослушка луш ю. Алсенш, у меня вскочил вопрос и потекла идея. Исламца дӀадолийна ду шуна ша долу хӀара джиннах лаьцна хӀара тема. Цхьа засланный мац хьуна ислам? Джинний представитель. Джинний базар, джинний базар ю вай тахана, Стефан. Цхьа хӀума ала деза, и яц, и у каждого там было там необъяснимая ситуация, там, гӀан гиний, дӀалаьцций, легаш лаьцций, будущее гиний, важи, там, необычный хӀуманаш, необъяснимый. Вай хӀун до? В основном, вот масса, восточная часть планеты, там, азиатская. Короче, в основном масса слабо образованные, слабо развитые страны шиют, цара население, цара хӀун до, так, динан тӀе тоьхна цара, там, это Аллах, это Бог, это там ещё кто-то, это что-то с этим связано, с религией, с какой-то потусторонними силами. А нормальные люди что делают? Если с ними что-то произошло, вот лично опыт хилийца, и уж бала институт поступить, то учёный школе, лаборатории, чу а ховший, и начинает изучать эту тему. И в процессе вот этого всего движения тысячи, тысячи изобретений шуьца. Так технологии развиваются. Они могут даже не объяснить никогда это шайн хилларг, но в процессе они миллион изобретений делают. И вот так развивается цивилизация и человечество. А мы что сразу делаем? Так, короче, иду, короче, Аллах, там, джинни, Бог, Бог, короче, и всё, и дальше начинаем копаться в своём этом, короче. Роберт, и джин доьлли бохуш, и таг вац, например, цомгуш галваьлла, а вуьйчул развитый цигахь больнице вуьгу мехий деш, психушки чу кхуссий хӀаллак ма вой цара. ХӀокху моллу чу вуьгу нис эсата лечение ара ма ваккха, и объяснить ма дота. Очень просто, и да? Факт, и факт, признаться, и джин цигара боху, объяснить, да, это очень просто объяснение. И слабо уязвимый психик боху, движение, податливые люди, которые, ну, молодцы, ну, как слабохарактерные, а разные, нахуй, на которыми легко, короче, доминировать, управлять, манипулировать. И нах в этой среде живут. И они боятся, и они до того себя загнали, сами себя и ещё общество до того загнало, они начинают верить в это уже сами. И потом, когда им просто проводят их там, мол, и как бы им объяснение хьагойту, объяснение хьагойту, а, иштта хилла хьуна, короче, хӀара хилла хьуна, короче. И он как бы перед обществом начинает себя как бы легче чувствовать. Говорит, что со псих вац, что хӀара дац, что хӀара хилла, что иштта. Метод его, это сами общество его загнало, и сам характер, а потом просто сами же его вытащили из этого. И всё. Не, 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 и да, им явно сеца ца луш, так чувик чи лечение ара воккху царин. Не сон, сон гинал, сон хилла в центре. Ну, хули, я всё это видел. Кхин цхьа хӀума ду, цхьа тӀаьртой батт раз йоккху бохуш, цхьа цхьамма хьахийра-кх. Цхьа украинский цхьа депутат ма вари, цхьа батт раз яьлла гинери шу. Вай Нохчийчохь хийла хилла. Депутат керх, депутат керх, оцу Донецкий, и мел а и та луш, да, и та луш, мел а йира кхузахь сразу молланаш лечение ма йо 5 секунд. ДӀанийсо йо челле. Эр йо, просто сайн хуан дер бас, им 100% он сун гина иштта, и цхьа йоӀ ю, цунна хиллера юм. Моллин тӀе йига хьаялича сразу метта ян-кх. Явно бат нийса ца луш, раз ял йолу. Ма, ой, шуьйдика йо. Да, бат галъян цунам, хӀун деана дара, гуш доцу, цӀаггал даьлла, гуш и ца хаьа локху да. И дукха проблема. Баттам гуш ма эда, ма, яккхун. Да, кху чохь опасно кефирш ма бу. Тешам вообще бац кхин. Ибрахим, цай жуьржик чичуа не дия, ча-ча. Короче, Завгаевки идея полностью жаьриг вайлак туна вату. Ичкери хали ес, я Завгаев хали вес ба. Ох, я пропаганда, если он даю. Ва хӀинца Каспийский регион хьан ца яьккхи кху? Завгаев хӀун дан оьшу хьуна вообще? Цхьа ког каша бахана волу Завгаев на хьечу. Завгаеве некъ иза лело гӀерташ вала, зонтик хьа эцна Лавровна тӀехь дӀахӀотта веза, цхьа проблема яц. Зонтикаш боху, и хӀуманаш ма дийца, и догӀуш дац, уьш Ӏад диц де и хӀума бахьа. Сланго ша запись йина эла, цуьнга запись хӀума ю суна Ӏайотара. Не, представь, ма дика ду вай всё-таки иштта яхь йолуш кӀентий вай хила чекхбевлла дац. ХӀинца представь, Дудаевец как бы къийсабелларш бац, ша башин цхьаэцча разный и номенклатури, цхьана Лавровин зонтик хьалеций, цхьана пайда бохуш. Законно вайна юкъа иштта кӀентий буй, цхьа задний ца тухуш. ГӀарччал чекхбевлла, шен са дӀаделла, короче, юха ца ваьлла дац. Дела къинхетам бу-кх, что вот такие люди у нас были, есть и, Дала мукъалахь, будут ещё. А хӀара цхьа цунна тӀаьхьатийсалуш, цхьа цунна противовес дӀахӀотта гӀерташ, цхьа разный цхьа мусор яц, цхьа шнириш. И вот их потом деятельность, их какие-то моменты в жизни, да, там где-то зонтик подержал, но Лабазанов ю бохуш цхьана по-дружески сразу тӀом болабелча, цига дӀадехьа а елла, юха церан тоьхна шаьш, короче, коьрта хӀума а тоьхна, вӀайиллина цига дац. ХӀунда офицер ФСБ бохуш. И вот так любого вот этого шныря взять, теперь дальше продолжение, конец, и цхьа, вообще цхьа шнырить дина дуй, оцу гӀаьскхи. И все ещё хотели там с Джохаром, там Басаев валлахь, кхин верг валлахь, цхьа церца, цхьа доьналла къовсий, церца цхьа муха эр ду, короче, цхьа сравнить ца дай, абсолютно противоположность ма ю хӀара мусор вий. ХӀинца кхин цхьа хӀума ала соьга тӀаккха. Оцу тӀаьххьара хоттур дара аш ве. ХӀинца и керта нах бац, и божа болчу нерош берш, и колдовать беш болу, и там мужики бош болу, и керста нах. Цара и жин кхолла а кхуллий, цӀа стаганна дахьаш дой, чу доссо боху бакъ хетий тӀаккха цхьаьна? И чӀогӀа дика элира. И дешчух тера ду цара, видимо, и жинаш цхьа клонировать деш, Ӏемачух тера ду цара кефиршна. Юха именно с 96-го года дӀадуьйлалла ду-кх и жинаш, короче, цигахь. Юкъе а даьхна, юха цигахь и хьадийш, деш а доцуш, штамповать дина иштта, уже дӀадоладелла-кх. Ибрахим, а и 96-й годехь доладелла ма вала. Цул хьалха хеза дац хьуна, и 90-й год дац, 80-й я дас, я дедас дуьйцуш хӀума хеза дац хьуна. ХӀан, цу хенахь вообще жинаш ца дуьйцура, шайтӀа. ШайтӀа чу вара. Ну, и ду-кх ас дуьйцург, шайтӀа делахь, жин делахь, вайн ца хаьа цуьнан цӀе хӀун ю. По ту сторону мира вара цунах. А уже гойн, хьа йийцина йолу, цундела хьан легенда ю, она уже ты как бы более поздний, это... Суна хезна голос ю бас, аз дуй, адами аз. Уже более на позднем этапе, коьрта чохь и сформировать йина, и ты её туда-назад, как бы уже юха назад память хьайн чу а диллина, как будто бы цу хенахь жинаш хуй хууш санна, цхьа иштта цхьа гӀурт бу цигахь хилла. Хьай Просто 90, дукха, да, хьай буьйсанна дӀа ма сузуш, хьа, буьйсанна дӀавуьйш хенахь, Къулхьи, Фалакъи, Нас деша, хӀора, короче, кхуза иштта. Нормально хьан меттахӀор ву. И в 96-м году просто официально закрепили в Конституции, жинаш дуй, важ дуй, короче, официально чу яздина. Да, хууш ма дацара иза. ТӀаккха и лерина. Сказка, помните, «Волшебная лампа Аладдина»? Там первый раз мы слышали про джина. Это была такая экзотика. Мы думали, джин просто исполняет желание, и всё. А потом выяснилось, что он, оказывается, и вселяется. А Даджал появился первый раз в чеченском парламенте у Идыгова, походу. До этого Даджал был неизвестен. Да, да, цигахь Даджал, да. И тӀаккха и керста наха лелийна долу, собаре, Роберт, халдара. И керста наха лелийна долу и хӀуманаш дац, и жинаш до. Клонировать хӀун цунна, хӀун цунна, Джеки Чан деш. И эцу керста лелийначо дӀа ца даьккхича, и бусулбачуьнга цхьа догӀа дац аьлла хезний шуна цхьанне? И керста жинаш, короче, опасный ду уьш чӀогӀа. Цигахь уже цхьа епископий, цхьа уьш бахко беза цига. ХӀунда аьлча кхара дуьйцучу нах ца кхета уьш, кхета. Экзорцист нужен. Православный или католик? Да, да, ахь царна Къуръанаш дешарах, они как бы вообще, ахь хӀун дуьйцу, для них это цхьа وحل وحنم حتى бохуш, ахь и хӀуманаш доьшуш, переводчик веза цигахь. У керст бесы, у них нету джинов. Бесы. Бесов изгоняют. Керста жинашна, хӀоцунах уьш арадохуш, Къуръан дуьйцуш переводчик хӀотто юккъе. Нах цхьа гӀазкхийн маттахь арадоху долу, да? Не, мне интересно, хӀорш джинаш, джин даьлли, важа даьлли вай олу, и сразу мы это как бы относим к религии ислам. Керст нах по христианству тоже у них есть, это как называется? Изгнание дьявола, так, процесс. А почему тогда не верят в это христианство? Они тоже такое же делают. Ну, христиан преимущество, в любом случае, там стопочку выпить можно, знаешь, поэтому там больше людей скапливаются. Не, и посредник элира, там и посредник, вес переводчик, да, и местный церковь чу поп хила веза цигахь, я просто гӀазкхийн мотт веза цигахь, я гӀазкхийн Библия веза цигахь, хӀун дан деза цигахь. Ну, и вай беш, вай беш бац, уьш уже как бы два в одном бу-кх уьш, молла, поп, короче, попыш хӀуманаш дойзу царна, цундела цхьа и центр ю, и арадохуш долу. Вайниг всё-таки дика лоруш ю иза, как бы сразу цигахь. Единственное, и кришнаит жин нислахь, цигахь уже цхьа хромать дийр ду кхеран цхьа. Общественно-политические связи налаживать деш, Джамбокс стаг вохуьйтуш крест церковь чохь. Цигахь буц Архимус бохуш хенахь, бая? А, шайн дӀайса, Салахь Межиевн ши мотт ма хаьа, гӀазкхи, нохчи, Ӏарбой мотт хаьа, цу кхо мотт хаьа, цундела уьш кхо ду бу чӀогӀа гӀазкхи церковь. Суна Чигатаркачул хӀу гира хаьа хьуна, хӀинца цо хьахийна йолу институт яц исламский джинаш арадохуш. Цига цхьа накъост вара веана гӀазкхи, Москвара, дика хьал долуш стаг вара, шен бер а даьлла, ну, йоӀ ялош, йоккха йоӀ яра и совершеннолетний, иза а ялош, чуьра жинаш арадаккха аьлла, веана гӀазкхи. Цига Москвахь цхьаммо крышевать веш хилла хир ву и нохчаш. Иштта йоӀ могуш воцуш ю шен туда-сюда, бесы в неё вселились. ТӀаккха вай чу хьа а эцна сразу, это мы щас решим, дӀа телефон чохь иштта ялор яра ша, хьуна капек кхочур яра аьлла, цхьа барт бинчух тера ду. Хьаялае сиха я де аьлла Москвара. Хахка белла, короче, кеман тӀе хьа а баьхкина, Чигатарка а еана, целое событие ма яй. хӀо институты мел чӀогӀа ю хӀара авторитетный. Всё выгоняет, всё загоняет, короче. И сюжет яьккхира цара ЧГДРК чохь. И йоӀ ю. Цхьа палати чу йиган, цунна тӀехь колдовать деш местный шаманаш бара, сурнаш доьший. Йо, после этого там кусочек это показали, а потом уже и йоӀ ю, йовкъ тиллан, цхьа вообще кӀадделла, гӀеллелла цара палбийцан, короче, на истощение. Иштта чӀогӀа вам помогло бохуш, цӀока ю, корреспондент ю бохуш, интервью оьцуш. Важа йоӀ хьакхара Ӏади. Цунна чохь жин ца хилла. После этого шорта загрузить там дина хьо цара. До этого Абдулатипов вац Дагестане, он тоже налаживал связи. Хожу в пятницу в мечеть, в субботу захожу в церковь, крещусь, можно налаживать, конечно, да? Не, не, хӀокхуза вайбеш гойн, просто чӀогӀа квалифицированный бу шуна, хьажал вайбеш муха бу, законно. А сегодня мы с вами являемся воинством Иисуса, алейхиссалам. Мы это нет. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса, которое будет побеждать войско Даджаля, Антихриста. Поэтому Кхетий, иштта движение ю кхузахь. Цундела и любой, да, квалифицированный навыкаш дика йолуш бу-кх вайнаш. И ша вайга со всего мира хьа а веана, короче, любой жин кхера. Цу жинах, короче, шланг хьайийр ю-кх. Цундела дӀа ца хуьлу нохчий гӀазкхаш, особенно одарённый буй хууш дац. Лаг-лага тур доккхий, тӀом бу бах цара, молланаш, жинаш царна. Бой с тенью. Бусурба нах ца безаш шуна. И нохчий моллаш особенно ценный кадраш ду церан дуй. Масийтта мотт хаа догӀуна, массара хьалха лел. Аладдин Хачукаев санна. А, я Лапти Аладдин вари, Аладдин Лаптиев вари. Да, любой жин, да, дуьхьал кхетча, иштта, бӀаьргане гӀар ца тухуш, да, сразу перекреститься дийр ду. ТӀаккха уже пал ма бу иза. Цхьа меттиг ца буьту царна, ша волу христианский жин, мусульманский жин, короче. И уже толам бу-кх царна тӀехь полностью бехкан. Машалла. ХӀинца со кхетарехь жинаш долуш ду-кх уьш, дуй, бакъдолуш? Ва ду дера, муха дац? Полностью букъ юкъе ластина, хьо хьалхьажал, хьо сигал иштта седа буй, царна букъ юкъе тухуш бу. Ва тӀаккха всё равно чохь дуьйцуш ма ду, жинаш дац, цхьа а ма яц, дац, звонить доцуш. Цхьа ва ма вара вообще дуьйцуш. Ник. ХӀа, и цхьа тайп-тайпана, цхьа кефираш хуьлу кху чу. Ник, Ник, цхьа хӀума доказать дан ца оьшу, иштта сигал хьалхьажо, сразу иштта минут 5 хьо хьалхавежи, и по-любому цхьанна букъ юкъе седа тухуш гур ду хьуна. ИбрахӀим, Никини, Исламини цхьа хьехар. Ник, ладогӀа, хьуна Ислами ара цхьа хьехар ду шуна. Шаьш и дӀавуьйшучу хенахь, особенно тховса дукха дийций аша жинаш, видимо, ждёте гостей. Тукар дуй, гӀайби бух, тукар дилла, вообще не подходят. Проверено. Лично на себе. ГӀайби бух тукар дилла. Точно, да, полностью подтверждаю. Хьалха лелина метод ду-кх иза. Особенно жимо хуьлу хенахь бера. Да, да, да. Кхана вообще чӀогӀа, тукаро полностью дӀайош церан. ХӀинца ахь хӀинца аьлла долу хьехар, со кхетарехь, и цхьа хӀума дара-кх, Ӏаьржа сица бу некъ хадийна, некъ товр бац боху хӀума ду-кх, дуй иштта? Не, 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 Ӏаьржа цицка — это правда, подтверждаю. А вот тукар — это железно. Железная правда. Какого производства? Какого производства? Швейцария, Франция, Рим производства? Не, бе башал дац, самое главное, чтоб тукар был тукар, металлический. Чугунный не подходит. Зелёный басар там тӀемаш дерг дуй, вот, и чӀогӀа дика дуьйцуш. Вообще чӀогӀа ду. Бацар мукъа чӀогӀа. Ирун хуьлу, жин хӀума, шайтӀа хӀума, хӀоьш. А церковь шу зубочистка дӀавижна, вообще дика дац. Не, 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 вот ты сейчас видишь, сам иронизируешь. А хьуна действительно дельный совет дон, со жима волчу дуьйна тхан нанас гӀайбе бу, тукар дуьйлург суна, и судорогаш хуьлучу хенахь дуй, вай цул хьалха йийсана йолу. ИбрахӀима жима волчу цунна а церан нанас тукар дуьйлург гӀайбе бу. Да, да. Хьо ларлуш ца хила, Ник, хьо дин чуьра эр воккхар ву, хьо чохь тузике вош ву. Так что и сан долу хӀуманашка ма дийцалахь шо. Ва, муха вац со дин чуьра, со джиннах тешаш ву, шайтӀанах тешаш ву, Делах тешаш ву, пайхамарах тешаш ву, вай Ӏедалх тешаш ву. Со массо а тешаш хьан ву, ма ву со кхоьруш, хьо вай шуьга, иштта дуй те, вуьшта дуй те. ХӀара уьш дӀаяхьа, и бичеш ма йийца соьга вообще, и буьйцуш болу, и бичеш ладогӀа ца дац. Вообще, бах, со кхоьруш вай шуьга, хьан иман под сомнением ду хьуна, и церан гӀуллакх. Да, да, со просто знанеш повышать деш. Бусалба знанеш повышать делаешь, ма ву, шу цхьа бухуш ду аьлла, цхьа хьалхалера хӀуманаш хӀуъа дела суна, цхьа хоьттуш вай со. Все мусульмане братья, дуй, ну, цундела бусалба ша ма ала, ма ала. Ас уьш бусалба бац ма ца боху. Суна ца хаьа уьш бусалба бу, бац, уьш ламаз деш бу, бац. Ас и ца боху, сан хӀума дац цаьрца, ас уьш сайга ма бийца боху. Со цаьрга ладегӀа интерес яц боху. ХӀинца бакъалла даггара халахетийти-кх ахь суна. Хьажа, цхьа резко цхьа хӀума дага ма деа суна. И ладно, а тӀас вообще, дистхилаш. ИбрахӀим, хьадийца, хьадийца, резко. ШайтӀера дара иза, шайтӀера дара. Иштта сом тахана гӀайбе бу. Тукар диллина дӀавуьжу. Шуьца дукха къамел дина уже. Со кхера волу ма белла. Вон, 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 идут они, вон, вон, машалла, машалла, машалла! Я не знаю, что это такое. Аллаху акбар! Пусть кто-нибудь объяснит, если не ангелы, что это такое? Гуш дац цунна хӀума, гуш дац цунна. Много, много ангелов, братья, рядами. Такбир! Аллаху акбар! Мана, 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 фариштала, Аллаху акбар! Мана, мана. Как волны в море, как волны в море они ходят туда-сюда. Рядами ходят они, как Аллах обещал в Коране. Сделай, чтоб видно было. Так они и ходят рядами. Гуш яц, яц. Гуш яц, гуш е, а то вообще чё нервничать, я сухсо. Это, видимо, интересно. Ша долу жин меттах даьккхина аша. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Могуш маьрша хийла шу. Жин шух маьрша хийла шу. Маьрша ву. И жин шух, и шайтӀанах кхеравелча, и жиннах кхеравелча, жин чу долу олу шу. Кхера ма кхера, коьртаниг, кхера ма кхера. Де, и жин чу, и чу муха долуш ду, хьа? И жин хьо дуьхьал хӀоьттина, цунах хьо кхеравелча ду. Уьш хьо просто кхера даьлча ду, хьо дауьйту жин дуй цхьаъ. ХӀуманаш лелий дауьйтуш дуй. ТӀаккха хьо долу жима волчу хенахь буьйсанна ведда ма лела, охьакхетташ, и жин лазийна чов, хьан лазийна чов, ну, цунна и жинне лазийна чов вара, и жинне дӀаерзалц, хьан чов дӀа ца туьйхуш хӀуманаш дара вай. А церан, вай санна ма дац иза, вай заш кхачалуш долуш ма вай нах, нах жин. Церан маца цӀа дӀатуьйху дара, вовшах хьо дӀа ца туьйхуш варианташ ма хилий. Амма ай вай. ИбрахӀим, мел чӀогӀа динчий ца тешар, ца тешаш. Суна дайнам дац, лехар карийна дац. Всё, основной сайна дӀадохуьйту. Ман мо церан. Да. Хьожа хӀора со церан, да. Цхьаволчарна тхан гӀенаш, вонаш гур ду ма вац суна. Хьан гуш ю видео? Яц. Короче, вот ца гӀурту. Полностью Телеграм чу ара вар юхчу ва. И пхьар ма тоьхций, сан цхьа а мел шу. Просто цуьнан голос хезийша, ну, цхьа баьс кийрара хьа. Даджал, Даджал, значит, могу. Даджал голос. Просто до того баьс буккани кийта бочки чуьра голос. Даджал я, Даджал я, хӀума юуш ма вац. И цхьа хӀума цхьа 150 жин хаза. Ира, сейчас буду. Не, он питается лучами твоей мудрости. Чу даьлла, Аль-Бураки жин долчух. Ибрахим, бехк ма билаш. Ибрахим, ас и личку яйтинера, и аз дойзар йолу, цу тӀера и хьайну, примерно, мила ву. Да, ладно, нам ца дуьйцу, так я не понял. Алам, хьажен шу. А, хьо дистхуьлуш ма дац. Роберт, ас гойту хьуна цхьа знамени. Хьо кхаьрцам, хӀора дийнахь буса связь ду. Хьажа. ХӀара гуш юй хьовсалаш, хӀара знамени. Йо. Гуш. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Суна гуш яц. Алхьамдулилла, ма доккхун ду изан де. Гуш ю суна. Цхьа а гуш яц. Аль-Бурак, шу шуна, хьовс. Аль-Бурак. Собар де, Аль-Бурак. Аль-Бурак, шу, Аль-Бурак, шу, хьажал, гой, йоьду шуна, Аль-Бурак, гой. Астагфирулла. Аль-Бурак. Астагфирулла. Оцу кемах синца. Аллаху акбар. Оцу кемах синца хьалаьхкина гой цо. Хьажал хӀинца, собар де, иза первый бен, да, царство шу дайта. Хьажал, следующий. Аллаху акбар. И массарна гойтур яри, ши гуш шу мама дац. Собар де, цхьаболчарна гуш шу дан хӀума дац, перезапустить ю вай. Иса бойде, до Израиль чу ракеташ ца хийти цо? Хьажал, хьажал, чу доьчу гой, кем, мел дика чу дайта. Да, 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 да. Хьажал, первый, цхьаъ чу дайта, ну, следующий. Дроном яц, дрон. Собар де, собар де. Астагфирулла, собар де. Хьажа, хьажа. Аллаху акбар. Машалла. Следующий. Хьажа, хьажа, боьдуш гой, Аль-Бурак гой. Всё, шолгӀаниг зацепить бе хӀунда со цӀога. Аль-Бурак реактивный. Всё, шолгӀа даг чу дайти. Ас цундела бах шу, вай ца хета ас и дуьйцуш цхьа приход бу, аша Аль-Бурак вайн кеге вахари. Гой, любой кема, любой, просто вай сразу прорваться дийр дара вай дуьнен чу. На первое место дуй. Пластилина неба хетари вай. Хьажал, хьажал. Йоьчу. Хьажа, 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 кхин цхьаъ ю, Ӏати. Йо, шу. ХӀара сушка ду моьтту суна, дуй? ХӀа, гӀаьска дерг ду. Хьажал цо, цунна хӀун до? И вообще те. Собар де, собар де. Ага, йош, гуши, гуши, гуши. Всё, зацепить, да, цо, машалла. Представь, всё, сразу эхкать. Шо, иштта, Аль-Бурак, шо, дика хӀума ю. Алейла, эцнах цхьаъ тешаш хир ву хьуна. Представь. Хьажа, окхо дуьйцу, хьо дуьйцу, хьо сих хьаваьлла хуьн. Такфир деш хьаваьлла. Компьютерная графика. Аль-Бурак. Хьажа, иштта хӀума. Тешаш волчу саналчу ву. Ас датаран Ӏачу яттарера царна. Аллаху акбар. Цхьа цӀог дойуш беш буй, тхьауна Аль-Бурак цу хенахь яй, юха дӀаяхара иза бохуш. ХӀара хӀун ду тӀаккха? Нах йоцурш. Суна вообще гуш хӀума дацара цигахь, да хӀун дара цигахь? Короче, жинаш дарх чу дохуш, Аль-Буракаш тӀе. Аль-Буракаш юй, цара кеманаш чу оьгӀача. До хуй Сирия цига. Хвостом, копытом сбивали сушки. Да, а кто не видел, тому Аллах запечатал глаза. 100% специально, джинаш, да? И шун бен гуш яц мецун. И шун бен гуш яц, иза отдельно, тхан джинашо ца гойту. Личку я не знаю, видео. Личку я не знаю, гойту дери, ца гойту. Эц ленти чу да чу тосун, чу хьажи шу. Ну, хьаба дайдича хьажинаш хьуна, иштта специально. Ца приход тухичи, ца иштта хьо туеши тур вац всё равно. Им церан проблема, я сан проблема, я жинчи проблема, я. Поэтому суна. Шин тӀом тӀехь цхьа Аль-Бурак мукъан еана елара вайна, кеманаш бомбаш чу етташ хенахь, доккха гӀо-накъосталла хир дара цунах. Цхьа Аль-Бурак ца е, Бурум Бурак ца е, Шурум Бурак ца е. Вай иманаш чӀогӀа кефирский дара. Баккъал, короче, акъида нийса ца хилча иштта хуьлу иза. ШайтӀан боху бара вообще. ХӀаъ, юха хьаьвзина шайтӀан коча бу таса ахь ша бага. Ва аьлла ма ду шайтӀано, Далла тӀе а дахана. И галбаьлла даьлла, и цхьа массо а ма хиллана, и суна ма тотту адамо аьлла. Хьан тӀелахьийна бара, Дала галбаьлла даьлла, суна тӀе тотту хьуна цара, Дела боху бу, Дела боху бу. Дала иштта элира бара, варела, Ӏа тӀелахь, ас могитар дац хьо, бари кху. Хьуна просто и караматаш дуй, уьш хӀинца билгалдолуш ду хьан, цундела слабый ю хьан акъида. Эцу суьйлаш, иман долу вай цхьа бусалба вежарий буй, бани чохь цигахь царна гучудевлла долу караматаш газду хьуна хӀинца, цундела у тебя хромает иман. Суьйли иман ца вуьсу суна. ИбрахӀим, цхьаъ гина хьуна вай цӀахь, Рамзанас хьавала вайтан. Ваха хьайна цхьа чӀогӀа дов деш, коьртах урс детташ, ваха хьайна. Цхьа Ӏарбош юкъахь вара, цхьанхьа вара кхин, короче. ТӀо, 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 жӀов тоьхна, доккха урс кухонный коьрта чу тоьхна. Масийтта Ӏарбо ву, хӀара а ву нохчий, ваха хьайна. Шайх ву ша бара цо. Рамзанас, хьо хӀун шайх ю бара цо. Гиний хьуна коьртах урс детташ. Да, да, ну, дика, короче, брат там вара хьуна иза, как бы, и иммунитет вон яцара цуьнан. Цхьа сразу шишан тӀе хууш, кхиберш санна, цхьа иштта хӀума ца дайтира цунна, АллахӀа иштта ларуш вара дика. Даже цхьана шайхо хӀун яздина, Ӏарбо махкара, вот где он там, у него шайх вара цуьнан, шайх олий цунах, биргал ваьккхинарг, хьан учитель. И цхьа важный птица долчух тера ду, цо телефон тоьхна Рамзаниг. Иштта, короче, шен са гора, иштта туда-сюда, иштта витана ву-кх, просто зӀажиммо словесно зачморили его. А так всё, восвояси дӀавохуьйтура, кхузахь цхьа а хӀуманаш ма леладийла, хьан а веана, Грозный хьаелла гӀерташ вара и цхьа, и колдовство юй, коьртах карамат. И цуьнан свэг мила ву хаьий хьуна? И цуьнан свэг мила ву хаьий хьуна? Тоже коьртах урс детташ царна юкъахь. И вай кху чохь вийцина, и халиф адам вуй ша, Дела ву бохуш, и цхьа первый хилла. Цуьнан кӀант ву. ХӀокхунна, и Краснозарный жамаӀат. А, да, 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 понял, понял. И карамат по наследству. А, карамат по наследству дӀадийа цунна. И нах суна дага бохуш, действительно, лечение дӀа ма бахийтина, уьш цул тӀаьхьа гиний шуна арш детташ цара? Не, не, ца гина. Цул тӀаьхьа мысленно тома бина уьш уже, вариант ма яцара. Вуно чӀогӀа лечение хила дӀабахана бу уьш. Цхьа а до, Ӏарбой махкахь церан бевзаш нах бу аьлла ца бахийтина. Цхьа а вохуьйтур вац, лечение дӀабахийтина бу уьш. Галбевлла нах, хӀун дуьйцур ду, лечение дарба дина-кх царна. Да, да, лечение дика хилла цигахь, къамел дац. Ну, шишан вукхарна, да, да. Шишан тӀе ца хууш цхьа, иштта мысленно, как бы, лечение хила дӀадирзира. Просто и карама чӀогӀа долчух тера ду оцеран устаз. Ибрахим, примерно ладоьгӀуш кхетта со, вообще цхьанна хӀума тешаш вацара царах. Хьо вац тешаш, хьол боьха, короче, мушрик кхучохь гина вац, цхьана хӀуманах тешаш воцуш воьлуш Ӏаш ву хьо. Дера, со-м хьоьга дуьйцуш ма вуй, теша оьшуш долуш суна хууш дуй, ма бац. Ва хьоьга дӀадуьйцуш хӀинца. Не, шу ду-кх доьлуш, цхьа кхаьрдаш ду-кх шу. Собар де, хьо хьайна гина долу. Да, хьо хьайна гина долу жинашах бен тешаш ма вац, накъост. И то уьш дуй ца хаьа, проверка еш ю. Бакъволу, короче, карамат шадерг хьуна ваӀдилча, цунах вела а воьлуш, Ӏийла хьо кху чу. ХӀун караматаш? Главное, сам сказал, что своих джиннов пришлёт тебе. А теперь мы виноваты. Живи со своими джиннами, нам не присылай, у нас свои джинны. Обученные, специальные. Хьайнаш цхьа тамашийна цхьа квадрат деш ду моьтту суна. Ибрахим, дукха хан ю иштта цара сатеша ала, серьёзно. Хьайнах сатеша со, ца кхийти со. Ну, ас боху шуна, вообще ца теша, дац, жинаш дуьйцуш бара. Со любой, хьан аьлла долу, любой хӀума дуй, любой хӀума. БӀаьрганегӀар ца тухуш теша со. Любой чу ма ца баа, даже бусулба дина даже кхаьржа. Давай, хӀинца проверка еш, хьан аьллал иштта любой хӀума. Хьо теша ца теша со, хьожа кхочу. Ну, хьайга, хьо теша аьлла баа. Со теша-кх любой хьан аьлла долу хӀуманах. Со хӀунда вац? Ну, ас дийцинчунах ма ца теша, уллехь свидетельш бу аьлча. Уллехь свидетельш. Шуна гайта дезаш ду шуна шайна, хӀун ду? Дац, дац, дац. Бура ах ма теша, Албура тӀема йолуш лаьш теша ма ву. Бусулба динах теша ву-кх стигала делахь. Вот, ах, дуьне квадратный доьлча теша бусулба динах. Цара бахахь теша, цара бахам ца бахи. Ма ца баха. А гуйре он цо, уже куфрал дер он, за дин отвечать деш. Эр букъ тӀехь аьлча квадратный хила ца деза? Хьенан букъ тӀехь? ЧӀера букъ тӀехь, боккха чӀара буй, цуьнан букъ тӀехь квадратный нагмар лаьттар дуй, горганаг охьадужур дац цу тӀера. И бохург ду чӀера букъ тӀехь бохург. Сура Нун чохь нана боккху чӀера букъ тӀехь ду ма боху дуьне тӀехь, квадратный нагмар лаьттар дуй цу тӀехь. Шу законна кхаьрдаш ду хӀинца. Кхаьрдаш нахьа вац, объяснить деш ду. Квадратный дуьне бан лаьттар дуй чӀера букъ тӀехь бохург, вообще вещь. ХӀокхун собар де, собар де, Маршо, собар де, хӀара вац, хӀара до кефираш бац, наса чу, цара телевизор чохь гойтучул цхьа мультик шуй дуьне горги дуй, космос. Хьо чисто кефирский хӀумашах теша ву, хьо бусулба динах вообще гена ву. Сразу тоба дар атта ду хьуна, кхузахь эфире. Бусулба динах ду-кх горга дуьне. Насчёт горга дуьне ала мега дарий аса цхьа хӀума? Маршо, вистхила. Марш долчу кӀентий луш аз, маршалла царна. Цхьа группа ес, конспирологи чат яхаш ес, из группа хьаяьржи, шиъ нохчи ву. Шиъ нохчи ву, иш, короче, из группа держать яра ши казах ву. Дукха подписчикаш бу цигачи, короче, цигачи чӀогӀа цхьа интересный факташ иш ам подитеш, динена чӀогӀа. Динена чӀогӀа интересно. Квадратный ду боху цара, со бусалба динехь санна. Не, со балар дийча, сайн меца дийча, со тешиг вац, герда е, квадратный да е, плоский да, я не буду ничего, я не был в космосе. Я не знаю, я ничего не могу утверждать. Ну вот, факты же, цхьа-цхьа же, там, доказательства, которые они приводят, очень интересные. Не, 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 доказательства бусалба чохь хила оьшуш яц, Къуръан тӀехь яздина дуй, всё, и факт бусалбане. Что она плоская, да? Да, да, боккха чӀера бокъ тӀехь ду-кх дуьне, Аллахо иштта аьллий, значит, бусалба стаг теша везаш ву-кх, факт шен цхьа кефираш хӀун боху, хьежа везаш ма вац вообще. Ну, не знаю, не знаю. И логика яц, и логика хьарам хилар дӀагайта, маршо йий хьоьга, и Дера ду-кх, дера ду-кх. Ролик. Мегаш ма яц, логика мегаш яц вообще, нельзя. Яц, философия. Это уже логика мегаш яц. Да, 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 философия. Человек включает свой разум, считает, что он самый рациональный человек в мире и поймёт религию разумом, вопреки словам Али, радиаллаху анху, который сказал: «Если бы религия постигалась разумом, то разумнее и логичней было бы протирать подошву». Так ведь? Однако я видел, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, протирал сверху, когда делал масх. Пачкается где? Низ или верх? Низ пачкается. Однако было нам велено в религии протирать верх. В религии нужно что? Следование. Основа в религии — это следование и покорность Всевышнему Аллаху субханаху ва тааля. Маршо, кхин цхьаъ ма яра хьан, цхьа подробно хьадуьйцуш, философия. Да, цигахь кхин а ма яра шу, где показывало, что логика вообще в исламе не разрешена, да, конкретно. А имам вархца, имам йоккхамаш. Есть, есть. Один арабский шейх объясняет, там даже не один, а много их объясняют, что логика, философия, Роберт, Роберт, и хьоьга яла, соьга хьатаса дика ю и чувах, и окху кефиршна гайта дика ю иза кест-кеста. ХӀинца дуьйцучу дийцам дуьйцур ду, дуьне дац, дуьне трёхугольный делахь, чӀера букъ тӀехь ма дац, и чӀера гай тӀехь латто йиш ю-кх Дела. А, да, и боху, теша еза цунах. Вот это молодец, вот это выдал, вот это броня крепка, и кони быстрые. Иштта веза, со реза волу. Я признаю, сила, мощь. Кху чохь шоьш цхьа бусулба нах гулбелла хеташ, цхьа хаттар дан мегар дарий аса? Шет деш ю кхара бусулба жинех и бусулба нахах. Оцу достоверный хьадис далийра хастах. Уйор цхьамма пайхамаре хаьттина, шайн да мичахь ву аьлла. Хьан да, сан да жоьжахатехь ву аьлла, ответил достоверный хьадис, проверьте, ас долуш ду иштта хьадис а. Дац бохуш, короче, лаха деза. Со хӀун дагадеанера? Вайн тӀехь ламазаш деш нах, бусулба нах. Аллахумма салли Ӏала саййидина Мухьаммадин ва Ӏала али саййидина Мухьаммад олий, дӀа ма дерзадой вай? Салаваташ дӀа. Цунна, цуьнан семьяна, короче. Ца хуьлу. А есть ещё один хьадис, где говорится, что мусульманам разрешается посещать могилы своих неверующих родственников, там, отца и мать, но запрещается молиться за них и просить за них. Достоверный хьадис. Кхузахь муха ду хаьа, даша семья бусалба динехь, зуда, бераш бан, кхин семья, кхин гергара нах ма бац. Ой, ши ча яло мегаш хилча. Ваша, да-нана, жоьжахатехь ду, да-нана, цига дӀахьажийна вай, цигахь бахьа бу вай. Ас боху, хьан зуда, хьан бераш ю хьан семья. Ваша вуй, иза хьан семья яц. ХӀунда аьлча велча сан зуда хьуна хьаяло мегаш ду, хьан ваша, хьан зуда йолчу чу ван мегаш вац. Это вообще посторонний какой-то чувак. Цхьа чел вуй. Но хьо цунна, хьан хӀусамнана йолчу чу ваийта лаьа хьуна? Просто накха бао, беза иттаза цунна, хьан хӀусамнанас вуззалц. Охка, тохвалц. Иштта ду хьуна бусалба динехь со. Зуда яло ваьхьар вац тӀаккха. Ваьхьар вац бусалба нахана юкъахь. Понятно, понятно. Короче, йоккха волокита юкъа дос. Дела, Дела, сайгара хӀума дийца, ахьа вац цунна, сайгара ца боху, действительно, дерг ду хьуна. Шух чу а дуьйцуш, ладоьгӀа хеза хилча, цхьа проверять деш хӀумаш наха лела ма дой, дӀахезий цхьа, хьан аьллачунах теша аьлла дац, но человек сам проверяет, смотрит. по логике сам рассуждает и делает свой вывод, олий цунах. Каждому. Со Къуръан, хьадис дагахь ма волуш, лаьтта иштта хьо санна, ша еш, ян дӀачу. И Google уже байла, со цхьа проповедник ву мотташ бу, и Microsoft, и Google еш бац. Дин дӀакхайкхош, цхьа лелаш ву мотташ Ӏаш бу, ас шу чу мел язош долу. Хьажал, цхьа хӀума хоттур дара аз, тӀаккха, хьажал, если вот хьуна довза ма довзий иза дин, суна иштта сайн бакъдерг, сайн иштта къоьд довзуьйту суна иза. Просто цхьа хаттар ду, нагахь санна иза довзуш, помимо тебя, может, кхин нах хила мега оха чу. Хуьлу ма хуьлий вайн дӀа, саг ваьхий-ваьхий, къа а велли, тӀаккха 80, 90 лет уже цхьа иштта болезнь Паркинсона яхаш хуьлу цунна. Иза болезнь Паркинсона кхийти-кхийти, цхьа живой в сознании хуьлу иза, но уже шен лоӀамехь вац иза. ТӀаккха цуьнан самуча дӀадахат иза, я хьадахат иза, я кхин а чу-чу долуш ду иза, цхьа в тумане ду иза, мишта, как ислам это вот объясняет? Исламехь единственное объяснение. Любой лазар дац, любой ваша лац. Тминни амкал чиши ворхӀ. Всё. Ша йолу объяснение медицина исламехь. Со тӀаьхьа кхин медицина хьахош меттиг аьлла цигахь. Юха верблюд ца хилча, говрчиш мала мегий? Ӏелам нах бу, Ӏелам нах бу кху чохь. Пока обед болчух тера ду. Ламаз вечер бу, пайра ламаз дӀахьажо. Да, цо юьйцуш йолу болезнь Альцгеймера ю иза. Паркинсон — это когда дрожит всё тело и руки, конечности. Да, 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 Паркинсон, Альцгеймер. Путина болезнь, ну, Паркинсона. Сабардаеш, сабардаеш, сих мало, Марш, сабардаеш. Когда человек... Да. Альцгеймер, да. Да, да, болезнь, да. Я понял, что он имел в виду. Я понял, что он имеет в виду, когда человек уже не соображает, практически в овощ превращается. Кушает, спит, в туалет ходит, но не соображает вообще. Вот что в этом случае, как ислам говорит, самичаду, да, где его, жин эр, жин эр, да, жин. Наоборот, загнать надо. Не, видимо, цхьа тупой жин дац. Иза чу долчух тера ду, оцо иштта вообще палки бо. Не, ну, цхьана вопрос-то прямой. То есть, если человек после какой-то травмы психологической или по травмам по голове превращается в овощ, но он живой, но он овощ. Дукха бу-кх уьш в реанимации или там в больницах лежат они. Вот мича ду цуьнан, спрашивает он, бусалба Ӏедалехь, бусалба динехь, где он там? Да, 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 зударий маттахь чохь дӀалечкъина иблис ду бохуш болу нахе хьо хӀун хоьттуш ву? Вообще лартӀахь хӀума ма дац, кхаьрга хӀоттуш, опасно хӀума ду, кхаца Ӏаш доцург, ду хьа иштта хӀума хаттар. Цундела шоьца алиф, масал деза. Хьажал, кегийнах, серьёзный вопрос ма дий аз задать, хьажал шайн. Не, ас со кхета серьёзный. Хьажа, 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 дукха. Бусалба динан дуьхьал волуш ву хьо. Ас дуьйцург несерьёзно деш, хӀокху хьуна дӀахӀотто фулайча Ӏеламстаг ву. Зудчун маттахь чохь иблис ду боху вега. ХӀетахь, тминни мас воккхуш массаж ян еза боху. Маршо, сих ма ло. Сих ма ло, Марш. Ата шен мос чингаттам цхьа могуш воцуш стаг хир ву тӀаккха, иштта хӀума тӀе забарш ма е. Цунах лаьцна ца хаьа, Альцгеймер. А, цул забар еш, а, цом долу. Собадаеш, собадаеш, Зай, вац, цом, мегар дац, зай, ца могучара забарш, мегар дац. Собадаеш, собадаеш. ХӀинца, хӀинца аш дуьйцург, эцу итманца дуьйцург, ша дерриге кхин гена даккха оьшуш дац шуна. Метте хӀокху группе чукхоьссина долу кхо кӀант ву вахьавиллина. Уьш могуш боцуш бу уьш, сурт даьккхина чу тесна. Изза хьал ду цо дуьйцург. Шу тӀаьхьакхуьуш дац, я кхеташ дац, я кхета ца лаьаш ду, я не знаю. Саха, иза шен цамгар ю, иза-м цхьа дийца даьлча, новкъа ца даийта бац. И цамгар лоьрашка ваха веза, Деш нахана цамгар хоьттуш вай иза, и хоьттуш ма вай, гахти, итт-ман хоьттуш ма вай, мичахь ду те цуьнан са бах ду. А цуьнан са мичахь ду, хӀинца оха муха эр ду, тхешниг мичахь ду ца хууш, могуш долуш а тхешниг мичахь ду ма ца хаьа тхуна. Шу понятие, иза овощ ю-кх, иза овощ яц, и вахьа вина ву, и кхо континент, иза овощ ю-кх, и ма ца хаьа, может, хезаш хир ву, шадерг, может, шадерг хезаш хир ву. Ца хаьа ма аьлла, и тмин дуй, и Ӏожаллаца доцург, кхидӀа мел долчун дарба до бах цух. По сунне вай делаешь, что ли? Не, ну, вопрос был простой, на самом деле, почему из этого такую дискуссию делать? Простой вопрос. Вай бусалба динахь известно в этом случае что-нибудь сказано, что секс в этот момент где находится? Дар вопрос. Простой вопрос был. Бусалба динахь цхьа дукха хир ду, цунах лаьцна. Вот так вот. Хьан Риналдас яхача бес, очень простой вопрос. Дингахь ответьте, пожалуйста, вот, в соответствии с религией, вот, ответ на этот вопрос дал сагви охчи. Ас ала мегар дуй? Са чохь ду дера, са цунна чохь ду дера. Мичахь са дӀадахча бен, са леш ма вац, как бы, вот это все идеи. И вайна хаьа, Ибрахим, и вайна хаьа, а бусалба дино хӀун боху в этом? Что говорит ислам об этом? И бах, и бах. Бусалба дино и велла вац, и дийна вац боху. Кома олу вайн, вас, элементарно, керстна, кома олу. Коме вана человек, там, 10 лет, 15 лет есть люди, там, в коме лежат. Нохчо кхетам чуьра дӀаваьлла олу. Кхетам чуьра дӀаваьлла, галваьлла, и шу, та, понятие, и как раз вот это. А в коме человек, например, он хочет, может объяснить, не может вот так сказать, я не знаю. В любом случае, ламаз тӀехь ма дац. Ламаз тӀехь ма дац. Марха дуй те? Ламаз точно доцу, хорошо. Если посмотреть, хьан насчёт комы, если сказать, прецедент же дукха хаза ди, уллучу ханнахь саг, что слышал вокруг, что говорят там туда-сюда. Что хаза дус. Да, это называется замкнуто в теле, замкнуто в теле сознание, это название юцин. То есть человек слышит, всё понимает, но его мышцы не реагируют, и глаза даже моргать не может. Есть такое, называется, синдром замкнутого. Почему бы этому человеку, который задаёт вопрос такой сложный, не загуглить и не получить ответ на этот вопрос? Не, а шу дийца, пока в теле человека есть жизнь, у него са на месте. Когда жизнь прекращается, этот са тогда улетает. Да, Ибрахим, да, это понятно, это логически, опять же, понятно. А что говорит об этом ислам, я не слышал. Да, да, религиозно, изюкас, религиозно точка. Ибрахим, хӀинца аппараташ тӀе туси, аппараташ дог ша ерг функционировать йойтуш, аппараташ тӀехь ма лаьтта вай адам. Родственникаш хаттар хоттуш, отключить его, не отключить его бохуш. Вот этот случай он имеет в виду. В нём есть, ну, нету души в нём. Я цу тӀе 500 аппарат са запустить, я ма ца лой, уже безжизненный труп, он, ты 1000 аппаратов подключишь, он не запускается. Да, есть дела с погибшим мозгом уже, то есть от отсутствия кислорода он умирает через некоторое время. Да, есть тела, которые работают, но мозг уже умер. Так, и вот там вопрос тогда, да, всё, его уже не оживишь. Бесполезно всё равно, пока там есть жизнь в теле, ещё там остаётся. Ибрахим, цхьа хӀума ала мегий, цхьа сай хилла жизненный, цхьа хӀума дуьйцур дара ас 98-й, 7-й, 8-й годехь. Диван тӀехь Ӏуьллуш волуш, радио ладугӀуш. И вот у меня вот, аш дуьйцу дац, было, короче, где-то пару часов, 2-3 часа, аш Ӏуьллуш хьалагӀатта дагадеана, не мог никак встать, короче, глазами пошевелить не могу, короче, вообще двигаться не могу. Вот так вот пару часов пролежал, дома никого не было. И вот лежал, думал, а неужели всё, или я умер, я не знаю, щас придут, меня захоронят, я это всё вижу, всё слышу, короче. не могу пошевелиться. Иштта шина-кхаа сахьте Ӏелира со, и автоматом резко раз отошёл, встал, короче, думаю, Дела, ма дика ду-кх со метвеана. ЦӀа баьхкинчара, короче, дӀавалларе те велла аьлла. Иштта туман нисло. Ну, может, случаи разные бывают. Дийна болчу нах бахкам ял дукха бу хаам бусалба дин тӀехула. И нийса дац, надо сперва медицинское заключение, экспертизу, всё это сделать, потом. Вот, вай нах даим лелла, кху дукха дай, кху буйси далит. Вай хӀокхарен делкъа ламаз деш, дӀаверзу, Ӏуьйранна исс даьлча, вай таг делкъа ламаз дай, лаьтташ дӀагӀо. И нохчаша лелош дерг ду, ахь дуьйцург, бусалба динехь дац и хӀума. Хьунда бац, вай дайша Ӏовдал ма ца хилла, ца хилли? Ца хилла де, ток тоьхнарг латта буха а вилла, латта буха латтош хилла вай. ДегӀера ток хӀума дӀа а озийта, жимуш сайна случайш гина, суна лулара кӀантанаш ток тоьхна боху де чу веана. Разный хул, велла аьлла ма дац, Ӏуьллуш хиларх. А живёт, до сих пор живёт человек, короче, там, цаца кийра, Да, представь, цу каш чохь мел адам дог иккхина делхар ду, са дукъ делла хӀокхарица лаьттах баьхкина. ХӀокхара хийла цхьа случайш яьлла вайн, каш хьадеш, да, поцарапанный хили, хӀара хили, каш чохь самаваьлла бу. Это живые люди просто закопанные, которые проснулись, кхин дом ду, чем терзали себя там, карабкались. Стопроцентно ду хьуна, стопроцентно. Да, да, цигахь аппарат тӀе ца ваьккхича, хаа ца хууш дуй, вообще там сердце в режиме, когда несколько это, один стук за какое-то короткое, длинное время еш, потом чухула цхьа пульс хӀума чувствовать ца еш, цхьа дышать ца деш, да? Вообще, цхьа хӀу ю иза, на спущенных эр ду-кх вай. Иштта дехаш хуьлу кхин адам. Потом без этих аппаратов, без ничего ты не сможешь проверить. Действительно, иштта стага юха раз аьлла, каш чохь очнуться дича, мел боккха бала бу иза. Летаргический, да, сонный, война, клиническая смерть, то есть ца лору цара. Ца лору, это всё от отсутствия образования, тем более там йовха ма яри в пустынях, они моментально раз-раз, аьлла, я думаю, это оттуда взялось. Конечно, да, в тот же день, да, вот. Со девлаш, иштта морги сомваьлла куга бирк йолуш, бирк йолуш куга. Морги сомваьлла ца кхуз. Вот ему повезло, что он в больнице был. Тхо юьртара цхьа накъост кхузза хьалагӀаьттина ву, кхузза цхьа аз прям тезетахь, шозза барам де, кешнаш керта кхоччуш, кертара ара воккхуш, кхузза. Вовшах, вовшах кхузза ялсаманехь хилла, кхузза жоьжахатехь хилла. Харча дог а охьа а оьгуш, йоккха движение лелийна, дукха хилла. Ну, да ладно, факт ду, кхин юрт нахуш. Цхьа зуда ма бара, охьа юуш, вайчара елла волу барам тӀе хьалайоккху санна, ша юьйцуш, хьаяьллаш, ю бохуш, юьйцуш ма дара. Ца кхета вай, нохчаша ца кхета. Если они увидели, что были такие случаи, почему продолжали дальше в этом же, по этому принципу действовать? Аллахьан дуьхьал бовла йиш ма яц. Вот это, да, какой-то инстинкт должен быть сработать, да, собар делаешь. Иштта делаш, нах хуьлу, иштта ситуация хуьлу. Так, давайте не будем этого делать. Собар дай вай цхьа шина-кхаа дийнахь. Роберт, хӀокхара хӀинца вай дайша охьадиллина хилла низ ма хӀорш беш бац. Иштта дӀа муха вуьйла бусалба дин ца хилча. Дийна волчу вукху, шайн дайн дӀа текхадаьржина, аша муха боху дийна бо? Иштта дийна бохучу лаьтта бу, тӀара хаза хӀума хьадеача. Ва бадан кхин цхьа хӀума хаттийта инсуьйтан. И коме ваханарг, и велларг, и например, стаг велча шелло, и стаг лой хӀинца, да, шелло хӀинца. Уггар а ду. И коме ваханарг иштта хуьлий те? И хаьий шуна цхьанне? Велча буьйцина сутка а ялале, цхьа трупные пятна олу царех. Короче, они появляются. Но вайнаш цу хӀумаш тӀе хьовса а ца хьовсу. В медицине есть это понятие. Цхьа накъост вара, цхьа накъост вара, тхо цӀа волуш, цуьнца боксе юхуш вара, юха Москве дийша дӀаваханера. Цигахь ша, видимо, молха мала, хӀума мала кайфовать дан волавелла. Шен накъост машен чу воьдуш волуш, он таблетки закинул и почувствовал, что ему плохо, короче. Ша ма воьду больнице вигитан цо. И там зафиксировали смерть, короче. Ши-кхо де дӀадаьлла, деваша вара цуьнан цигахь Москве. И, короче, нах гулбелла уже на третий день, дакъа ца дахь, короче, больница чохь, морге чохь олуш. Он просыпается в морге, представь, секретарша моццу сецна цу чохь, и кхийрло, и картинка, на третий день. Ша вегу кӀед лаьцна воьлхуш тезет ду, короче, больница хьалха. Важа ву хӀумаш араволуш, как раз шен баш. Ирс лол цунца Москва нисвелла, хьо цӀа хилла лаьцна тӀехьа вара. Ас боху ду, хьо лаьцна бохуш болу нах бац, ва дийна волуш санна ма хаза вари бохуш. Хьо дийна болуш лаьцна боху нах ма бу, уьш велаш санна вари, велаш санна вацари. ЦӀе дика лелаш ца луш, дегӀ шелло, ша долу хӀума хуьлу, велла бага ма дац, яккхар, по-любому, цхьа дога хӀума, цхьа аппарат хӀума подключить той, цхьа дуккха охрана цхьа дуккха уьш, иштта, короче, коме впадать той, белла олий, дӀахьо, юха, короче, ну, комехь хуьлу уьш чисто, юха, ах шо хан ялаш метта боху и нах. Вай шен проверка хуьлу хьайна. Куьзга бетий хьо, я, всё, Ӏа йолуш вац, и всё, вац и. Дальше мозгов нету. Дальше. Хорошо, и дийна. Шел валле, дӀавала веза, кхидӀа ма дац. Шел валле, веза, веза. Бохучу варпанкад, бохучу варпанкад бар, вожу ду, доху, доху, Ай, паргӀат ца догӀу ду кхидӀа. Да, да, доху, доху, я лаьтта дули, бохучу варпанкад ба ишра. Ай, представь, ден шиш дийна волуш, дӀаваьллина, каш чохь самаваьллачун, цун муха хьал хила деза цуьнгахь? Цо царна деттар долу ден представь, да? Ден деттар дага долу дуй те цуьнан ду хир волу. Средневековье, дий, средневековье, колокольчикаш дехкаш ханна вайн лакхе. Угӏа тӀерг Ӏа узи вариант хани, еш хани цар, ца дӀавелла волчун дий. И цо Ӏа узечул тӀе лакхе колокольчик йолуш хани. Ас тамаш хан хьалха. Что там, на кладбище кто-то дежурил у колокольчика, что ли? Да, да, да. Степа, Степа, олуш дукха хинцар, хӀара хаза нах бац, чӀогӀа Аллахьан гергара нах, уьш чӀогӀа Дела вевзина, Ӏилма девзина, дуьненан Ӏилма, наука, массо а хӀума ду ма боху кхара бусалба дин чохь. ХӀокху иза вай дайша охьадиллина, цхьана хӀуманах бераш бац хӀорш. Эш зуда мо яьлла, эй, бусалба дин ца, саг дӀа мо волли. ХӀинца тахана хӀорш царах боьлуш болу, хӀорш хьовсуш, хӀорш Дала иштта хӀорш бакъала хӀорш хӀокхарах муха боьлуьйту бо шуна. ХӀорш цхьана хӀуманах бераш ма бац вай дайша охьадиллина, я цхьана гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, я то. Вежарий, вежарий, со дӀавалахь, соьца цхьа белла йила цу чу. Ӏарбо махкахь адам дӀа муха дула гина вайн. Фонарик, фонарик йиц ма елаш. Кислородный баллон. Телефон тоже йилаш. Са вац, зуда ялош са вац, Ӏарбош вообще кхечу кепара дӀадолуш ду, дакъа дӀадолуш ду. Цара зуда ялар вообще кхечу кепара ду. Вай цӀахь дерг чисто чеченский вариант ю, хӀокхарна мича даьлла ма ац. Церан чарчка хьажа до, цицка доьллан, я жӀал доьллан, ца, лаьцна, булыжник, цхьа тӀулгаш кхуьссу. ХӀинца и дӀадаккха бохуш до, я бохуш, цхьа мудазон ю шуна Турци хиъна. Нохчий, хӀинца дезарам дац и, и вай и тезет дуй, и языческий, христианский буйнах тезет ду бохуш, вахе аш ю шуна. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع في أنوار وأنوار. تبارك زوجها جاءت على درر، زوج العطاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تنادت في السنا فرحا، بالحسن يبرق في حسن وإسرار. كل القلوب تنادت في السنا فرحا، بالحسن يبرق. Гуш яцара. И цхьа сурт тӀехь цо Дед Мороз валийна ма моттаз. И цунна тӀе сваждалена, хьажа ца мега шуна, если что. Бехк ма биллаш, ма дер по сунне. Мел хаза дар, ши нана ма ял кхер. Эцал дӀакъевлина йолу, и цу дуьйтаг вуй хӀора ма дац цунна. Цундела ма ю маж хила еш. Цхьатера хӀу яр са иза? Коча а ю, цхьатера хиджаб ду коьрта юха. Цхьа хотя бы маж ца хилча, палма буй. Резко тӀееш, тӀехьети цхьа хӀу до, опасно ма дуй. ИбрахӀим. Вай юьхь тӀехь ца баьлла, тила ма хуьлу цунна ду вай. ИбрахӀим, 91-го года Москва Ӏайдуй, короче, сай квартире хьалавоьдуш ву со такси тӀехь. Дика нормально сай, вохвелла ву со Ӏадовлуш. Ну, настроение ю бохург ду-кх и. Короче, хьалха дӀайоьдуш цхьа ши йоӀ ю мечиг. Ех, меш йолуш, дӀахецна. Цхьатера духар ду царна тӀехь, кожаный курткаш, кожаный кхечиш. Таксисте бах: «Братан, тормози, сколько я должен?» Сколько? Цунна ас дӀа а делла. Машен чуьра охьа а воьссина, тӀаьхьа волчу фу со, ну, быстрым шагом иду. «Девчонки, а ну подождите», бах ас. Хьан ма везна. Цхьаъ йоӀ ю, вукхун мекхаш ду. Цхьаъ вон приход кхетта цара шина. Ас бах: «Всё, идите дальше», короче. Може, я цара, хӀара иштта. «Фатима, можно познакомиться?» Я говорю. Ой, Дела, оццигахь цхьа Франция хир дарий? Ойлич дац по всем фронтам полностью. Ӏарбоша яр хӀума полный тӀера дӀадалийш йолуш, гуш, открыто гуш ду вай дайша вадина хӀума кхочуш кхузахь цхьа хӀума доцу. ТӀаккха гой, цу хенахь хьо иштта ма кхетал, хьо иштта ма дарий. Аллахьан иштта ма лиъний бохуш, представь, дера шай дайша охьадиллина долу хӀума, вообще хӀума йоцург кхоьссина дӀа а йохуьйтина, цхьа беда хьожа йолу Ӏарбошна тӀаьхьа а хӀиттина, уьйлалла йолуш ю. ТӀаккха шух нах ца баьхча, цец-цен долу те шу? Маршо, Саваш, кхин хӀума дац, элементарно от 6 лет засвататься шестилетнему ребёнку и через 3 года разделить с ней ложе девятилетней, и оправдание ему, цу хенахь Ӏарбу махкахь скороспелкаш яра, яккхий хьалхенаш йолуш олуш хаза дац, даккхий балдаш долуш, короче. Представь, и кӀур муха буьйцур бу? Цигахь малх алсам ма хьажий, Степан, цунна малх хьан хорбаза муха йолу сиха хьал? Иштта ма буй цигара мехкан хорбаза санна сиха туьйш малх хьан. Хорбаза. Вай сийсара цхьаъ ма вара, короче, хьалха заманахь нах баккхий ца хилла бохуш, цхьа хӀума дуьйцу. До, РЕН-ТВ хьоьжу хьан боху, да, бусалба дин РЕН-ТВ цхьана а туй, вообще там все галактические фантастикаш ма ю цара оцу чохь. 150. Ну, всё, всё, выяснить ма дира, да, Мухаммад, вообще бехк бац, цхьа аят кара ма дира вай. Вообще абсолютно его нету никакой вины. Чё бы там ни творил. Шайна юха иш нах гойтура, сон, например, цивилизованный паччахьалкхе, цхьа нахана юха, хьуна и адам уллехь гахь хьоьх цхьа вешар ма, цхьа туьйранаш дуьйцуш, цхьа бред дуьйцуш, волан лелаш. Это 21 век, я нах. Уже хьо дуьненна мел бо мотт хьайна хуу цхьана матта перевод ма йолу. Уже лартӀахь хӀума ма дац, гӀурт буьйцуш, волан лелаш. Кхин де гуьтту бечу буй бу, я мусульманин бо. Ши дӀахаьттича вообще цу динехь цхьа хӀума дойуш вац цара. Цхьа аят, цхьа хьадис. Шарикат деза вайна, иншаллах, шарикат дӀахӀотто ду. А дика ду, ваша, шариат дӀахӀоттина, ас хьан зудчуьнца хьо хӀун дан дезаш ваьлча, ас герз тоьхна охьавуллар вара хьо. Ва абарде, ахь муха туху суна герз, оккха Аллахо, сан зуда ца боху ваьлча, и а ца хаьа. ТӀаккха шу придуркаш ю аьлча, нехан бехк ма бац, Зайна. Шу придуркаш ю. Маршо, цхьа хӀума алийтахьа соьга. ХӀинца сайн хетарг юха ас Дела Аллахьега лур долу вопрос. ХӀинца сайн хан герга яхана аьлла хеташ ву со, например. ТӀаккха со цара илахь ву, ну, цара Аллахь бах, цунна дуьхьал воьду со. Цунна дуьхьал ваханчу хенахь, сан цуьнга хаттар кхоллур долуш ду, кхоъ дац, кхо хаттар ду и. Ас эр ду цуьнга: я Аллахь, аьлла, хьох теш яра со, аьлла. Иштта жима волчу хенахь, иштта ахь шайтӀанаш тӀехь сетта ву бара, цунна дина дойуш, шайтӀан тӀехкхосса, аьлла. Со теш яра, суна гинера сетта чу бохуш, аьлла. Ну, хьалабохуш-м ца гора суна юхане, аьлла. Иштта теша а теш, хьатӀайийнера со, аьлла, эр ду ас. ТӀаккха эр ду ас цуьнга: я Аллахь, ахь догӀа доуьйтуре хаьа суна. Но доккхачу дуьнен тӀехь дукха йолу мешка ло хуьлуш дара, ло маца хьахийнера аьлла. Юха эр ду ас цуьнга: со теш яра, и хи чу буш бу малх дӀаса аьлла, жима волчу хенахь теш яра со. Ну, со воккха хиллачу хенахь, Суна иштта доций хиира, соьх нах бийлара аьлла. Иштта хӀунда дара аьлча, тӀаккха АллахӀа соьга аьлла там бу, хьажа аьлла, ша аьллера хьоьга аьлла. Ца аьллера ахьа-м аьлла. Хьан аьллера иштта, цхьамма наха аьллера аьлла. ТӀаккха ша хӀун бехке ву цигахь, ша аьлла ма дац хьоьга, олу цо соьга. Бакъ ду тӀаккха-м аьлла. Иштта хаттар кхолло-кх сан, кхетий ахь? Малх чу бовш бакъ ца хилар. А кхо хаттар элира, а ты четыре вопроса задал. Не лукавь, четыре вопроса. Ты сказал, три вопроса задашь. ДогӀа догӀий хаьара суна бах ас. Ну, Ӏало ца хьахийра. АллахӀа бехк бац, со нийса бах, ас аьллера хьоьга, ца аьллера. Хьан аьллера, цхьа наха аьллера бах, тӀаккха он чист перед тобой. Он тебя не обманул. Это люди тебя обманывают. Самозванцы и другие. Наподобие меня, хӀумма хууш вац, но где-то там услышал звон, но не знает, где он, и я начинаю тебя лечить, ну, советами и так далее дурацкими. А ты уши развесил и слушаешь глупца, в данном случае меня. Иштта хуьлу-кх, Аллах тут не виноват, он прав, цо хьоьга ала. Ас элира хьоьга, ца элира, хьан элира, цхьанна а элира соьга. Не по адресу предъява, братан. ТӀаккха эр ду цо, прямо цхьа источник яц, цо ша цхьамма аьлла дара хьоьга, или через 33 аьлла дара хьоьга аьлча, ас бакъдерг ала ма дезий цуьнга, ас эр ду, через 33 аьллера аьлла. Ва, тем более, ша хьуна хьекъал ма деллера аьлла, корта ма беллера аьлла. Жима волуш мегар ду хьо, ӀегӀавелла аьлла. Ну, воккхалчий ца кхийтара хьо аьлла. ТӀаккха уже суна эхь хетар ду, цунна хьалха а дац. Бехке со ву, и вац. Иштта дуй вай, иштта цхьа хаза цхьа нохчийн ойла юй, иштта цхьа хаза цхьа вай воспитание, важа цхьа менталитет вай, гӀиллакх, оьздангалла, мел долу дика хӀума дуй вай, нохчийн долу хӀума дуй, и хӀума дуй, и цунна царний, и дин дуй, хьан чудеъча, вай и дин хьан цӀандина. Цу динах вообще хӀума йисна а яц. Единственное, название бай, цу цӀе бай йисна а яц. Мы его через мясорубку свою чеченскую прокрутили, назвали его, ну, так, как он называется, там, ислам, там, всё такое. Но всё, что мы, своё, всё вот это вот хорошее, что у нас есть, мы прилепили к этому. Видишь, вот, динаг вай цхьа. Ну, вообще, у нас какой-то народ, вай хӀинца вай, цхьа вообще цхьа какой-то, ещё какой-то цхьа дин хьадогӀу, я цхьа какая-то идеология хьайогӀу, вай хӀун дийр ду хаьий? Хьа, я ца, короче, и, короче, цхьа тӀу боккхуш хӀумий, цхьа, короче, цхьа мясорубки, ну, короче, цхьа аппарат юй, и хьа цӀандина полностью цунна мусор дӀа а яьккхина, цунна, короче, цӀе а тиллина, и иштта хьа тӀелоцуш ду вай хӀума, хьа а цӀандеш. У нас вообще задача, видимо, на планете любой хӀума хьа цӀандан. Говорю, я сейчас слушаю, говорю, вукху бо, вукху бо, вукху бо, мел хаза цхьа зуз делира суна, до того цхьа хаза дуьйцур дац и дин. До того хаза цхьа ойла ю цунна, цхьа хаза цхьа, до того цхьа прекрасно ду цунна шадерг. Мы это сделали. Динах цунах, динаг вай ду, цунах хаза динаг вай ду. И дин хаза дац, но вай цунах хаза дина, цунах цхьа чӀогӀа цхьа завернули в коробочку и розовым бантиком. Нохчаш бая? Да, вай нохчаш, вай дин ду-кх иза, вай дина из него. Кхин цхьаммо дин ма дац из этого. Другие все нации, другие все население планеты этот дин использовали в своих выгодных целях. А когда он к нам пришёл каким-то образом, мы увидели, мы его почистили, на турник как бы вот повесили, отряхнули, догу и дечки яч. Чан дӀа а яьккхина. Юха, короче, бита-бита. То кугаш цани, хаза шампунь цани, хаза йита-йита. Хаза, короче, цунах цхьа хӀума йина вай цунах. Не, мы этого Бога приняли, короче, от чистого сердца, так, как нам этого хотелось, чтобы он был таким хорошим и чистым. Да, а он был грязный, мы увидели, он грязный. А, так, он-то есть Бог, да, но он грязный. Давай мы его почистим и сделаем из него конфетку. И мы сделали из него конфетку, и в эту конфетку продолжали верить. А в действительности мы его не почистили. Мы его физически почистили, а Суть его не почистили. Мы её в обвёртку просто завернули красиво. Да, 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 да. Обманули. Мы сами себя обманули. Цхьа иштта шадерг дика дан гӀерташ, шадерг дика ву моьттуш. Вай вообще нах, мы вообще сами по менталитету, цхьа дуьхьал, цхьа как ты, цхьа гина воцуш волу. Мы как его с первого раза, мы сразу к нему там с доверием, что он хороший, цхьа иштта характеристика йоккхуш сразу. Мы, о, так, так, сразу, да, да, там, юхум, ю. Мы, наоборот, смотрим с лучшей стороны. И читать, изучать мы тоже не хотим, мы хотим кого-то послушать. Роберт. Иштта хӀума ду-кх вай, цхьа иштта у нас такая менталитет, то есть. Коран на русский или на другой язык перевод де хӀунда ца мега, чтобы его понимать? Из-за того, что там много непонятных слов или там одинаковые слова там с разными значениями. Значение дословно нельзя перевести бохуш хезна-кх суна. А вот теперь у меня вопрос, знаешь, вот когда люди идут где-то в какую-то Саудовскую Аравию изучать религию, да, ислам, они что, идут своими познаниями арабского языка туда, или они идут туда и учат эту религию, короче, по словарю, который написал тот же Кулиев или другие? Я в Египте не был, также в Сирии и также вообще в бедуинских странах я не был никогда. Поэтому я на этот вопрос точно не могу тебе ответить. Знать ничего нигде быть не надо. Там не надо, там чисто логика работает. Не, не, я говорю, если я сейчас, например, пойду... Язык, есть чеченский язык, есть русский язык. Чеченцы знают чеченский язык и русский язык. Чеченский язык не распространен. Есть русский язык, который распространен. На русский язык Коран перевели. Перевели какие-то там переводчики. Мы теперь, получается, не то чтобы там перевод не получаем, мы, получается, мы чеченцы, которые знают чеченский язык, потом нам навязали русский язык, мы через чеченский, через русский, через арабский язык, мы там через три, короче, там четыре уровня, короче, хотим познать какую-то суть какой-то книжки. Не, вы вопрос не поняли просто, с Богом, ца кхетта шу. ДӀа а вахана, мотт Ӏамош, если я сейчас пойду, например, там, в Саудовскую Аравию, буду изучать арабский язык, там, я религию буду изучать, но я не знаю арабского. Мне же надо с чего-то начинать, взять какой-то переводчик русских или аскин, нохчий или... И бог, и бог, и просто, видимо, перепрыгнул чуть-чуть на несколько там вопросов. Ну, мне же надо всё равно по словарю эти слова. Ехать, там ваххабиты. Не, не, я вообще пример говорю. Если я еду туда, мне же всё равно нужен с собой словарь, где неправильные слова. Я буду учить этот язык, исходя из русского словаря, например, или с английского словаря, и приеду домой в Чечню, и вам буду переводить. Какая разница, ас шуна хьехчий нохчий маттахь, или до Къуръан тӀехь гӀазкхийн маттахь, из переводчико, переводчикан язйина Къуръане башхалла хӀун ю? Я не знаю. ЦӀен Къуръан деша лаахь, ахь арабский мотт Ӏамо беза дуьххьара цӀен полностью. Эдуард, арабский мотт, Эдуард, да, арабский мотт муха Ӏамо, он должен через русский язык его выучить. И бахас, я же его должен с русским словарем учить этот арабский язык. Да, да, да. И ты будешь его учить не просто с русским языком, а с понятиями русского менталитета. Ну так какая разница, если мне перевели с такими же понятиями, или если я его буду изучать такими же понятиями? Башхалла хуьлий цигахь? Башхо хуьлу, хӀа, собар де, собар де, башхо ю, башхо хьажал. Если ты, башхо ю хьуна, хьажал, например, хьо народе будешь учить арабский язык, например, хьалоцу вай, чисто народе, не Къуръан тӀера хӀумаш доцуш, чисто церан словаш, церан хӀумаш, церан хӀумаш хьалуьйцуш, церан дуьйцуш долу хӀумаш, чохь долу хӀумаш. И ты поймёшь арабский язык как русский язык, хӀинца хьо муха кхета гӀазкхийн маттахь церан маьӀна дерг, кхидерг. Если ты так будешь понимать этот язык, и ты можешь прочитать этот Коран. Если тӀехь долу хӀума хьоьга дешалур ду. А если ты будешь чисто ходить, нет, ты чисто ходить, учить, например, религиозный центр чу вахана, чисто Къуръан хьо деша волавелча, ты можешь не понять, ты можешь не доучиться, либо тебя не доучить. Там разница йоккха ю. Оцу кхетар моьтту саха, оцу кхетар цу бохучу. Ца кхетта хьуна. Хьажийша, смотрите, объяснить до шуна. Я сура ду шуна Къуръан чохь, ша дика хьажалаш, короче, муьлха сура ду дӀа олуш шуна. 37-й сура ду шуна, Ар-Рад аьлла яздинарг. Да, цу тӀехь яздина ду: «И таким образом мы ниспослали это как арабское постановление. Если вы последуете их желаниям после того знания, которое пришло к вам, и у вас не будет покровителя». Чисто к арабам прислано, яздина ду цигахь, короче. Дальше, поэтому никто не может понять. Логично, логично. Ӏарбой хила деза бах цо, значит, вай. Ца бах, этот закон, тип, чисто Ӏарбошна ву, этот пайхамар ву аьлла яздина ду, шайна диллина долу, тӀедиллина долу хӀума дац, 360 идол, конечно, им кто-то кого-то отправит. Ӏарбошна, да. Мы ниспослали его на ясном арабском языке бохуш лаьтташ, тӀаккха дуьнен дай там бохуш, нах. Это дуьнен дай. Ага, это образом мы ниспослали это как арабское постановление, это как арабский закон, арабское постановление. Да, дальше. Они хотят привязать это всем, хӀинца шайна обязанность, массарна тӀе йолчу атта ма дай хӀинца, кхетий, шайтана. Кхин ши аят дуьйцу, кхин ши аят дуьйцу, шу кхета. Кхин ши аят дуьйцу, хьажал долуш. Если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. Эй, да, ма кӀентий бу, вайнаш буй. А знаешь, почему там написано? Сура, чтобы не было, это, сура 26, аят 198, 199. Получается, Ӏарбой самый мощный бу по сравнению с нами, со всеми. Они самые непокоримые, получается. Не, не, они только последние 1400 лет будешь крутой. Царел хьал жуьгти мало крутой. Ну, пока шайн постоянно хийцалуш. И Аслинах, верховный писатель, один из семи писателей Израиля, къамел. Вийла а вийлаш, хьабац, я сам, короче, мы написали бац, Коран и Библию, короче. Вийлаш ву, короче. Мы таким образом управляем всем миром, бац. Дас приходишь, вийлаш ву. Аз диъ сахьтана къамел дина, цо сан, цун царни. Ша йол данный шу цун, ша один из верховных писателей ву Израиля. Жуьгти. Шаьш цхьа авторучка бина бах нохчаш хӀун дина, нохчаш дина хӀума а дац бах цивилизаци. Авторучка бина шаьш кхади придумать бина жуьгти бу. Аш авторучка ловзабеш, аш ша, короче, шу президент, шу ларбеш лелаш кхузахь, тхо нохчий ду шуна бах аз. Шун ца, короче, парад о Европе, Франция, кхидолу махканаша, шу президент, шун улихитин, телохранитель, болбеш, ларбеш лелаш тхо ду шуна бах аз, короче, тхо ца хилла. Шу президент хир бацар, шу авторучка хир бацар. Кху цхьа Ӏарбу махка, цхьа бусу махка лелла деша нах ба буй кху чохь. Диша ца диша цигахь, доккха хӀума дац цигахь, объяснить. Нет, суть, вопрос не в этом. Вообще кто-то был в арабских странах, в исламских странах? Хьажа церан ца веана, ши бутт баьккхина цигахь ийман питат бина. Я хьажийта доцчу, масса бусу махкахь хилла со, бусу бу бохуш махкашкахь, любой со дӀаваханчу махкахь бар гина суна, стриптиз-клуб гина суна. Короче, хьажа церан публично дол донаш там. Марокко гӀойш цигахь, Турция официально разрешен ю шун проституция, ша йолу Марокко. Шу ислам дин бехк долуш ду. Это люди виноваты, это люди плохие. Это не надо. Не, не, это ислам чисто для чеченцев, короче, был спослан. А так, ислам для чеченцев послан, это получается, дерриге миллиард бусулба адам, ша дерг чисто нохчашна тӀедиллина хьалха. Дукха вай дӀакхоьхьуш ду, биснарш шайн сакъоьруш бу, и бахас. Вай бусулба дин бохуш лелаш ду, биснарш шайн барш чохь сакъоьруш бу, вай бусулба дин дуьйцушехь. ДӀадовла Индия ца хилла шу? ДӀадовла даккха, со баре воьду, сан саде волу со. Уза дайша, и ду самое интересное. Вай дайшан Дела мила ву, муха ву объяснить дан ца хиъна нохчийн къоман. ХӀокху хьаяхкина хӀара луьйчуш йоцуш, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш, юьллал цхьа Ӏакхо яц, хьожан улле ца волуш. Цара Хьа баьхкина, эй, нохчий, хӀун боху? Оха хӀинца Дала хӀун боху, объяснить до шуна аьлла. Нохчашна объяснить до. Ма хаза дара, да? Ещё, знаешь, там мысль у меня, Маша, возникла. И дин ду, мы ведём себя, ну, вот так, как заложники. Как, ну, Стокгольмский синдром, когда заложник начинает симпатизировать захватчику. То есть Аллах нас создал такими, какие мы есть. Потом мы, короче, начинаем какие-то там вещи творить плохие. Он нас создал, создал условия, создал так, чтобы мы это делали, плохие вещи или хорошие. И потом, короче, он говорит, короче, иштта, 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 да, лама, что да, короче, вы должны меня любить и бояться. И у нас выхода нету, просто мы в заложниках, мы реально в заложниках Аллаха находимся, у нас нету выхода из этой матрицы, из этой ситуации. Цхьана ара а долу, за Аллаха, за эту ситуацию, за эту реальность ара а долу. Уф, валта, доккха са даккха вай вариант яц. Вот, допустим, захватили в банке заложников, там полиция их может освободить, они вернутся к своим семьям, вздохнут, там реабилитацию пройдут. У нас этого варианта даже нет, это хуже стокгольмского синдрома. И получается, мы находимся в такой ситуации, что нам приходится, короче, всё, короче, Аллах, да, ты, короче, всё, короче, всё, ты самый лучший. Выход, безвыходная ситуация, не того, нам приходится, у нас другого выхода нету, только любить и бояться. Как Бог издевается, как будто над нами, знаешь, короче, нас создали, чтобы поиздеваться, ба, тоже вообще нелогично, ма дуй, вообще, как будто Богу наши молитвы нужны, чтобы энергию от них взять, без них он не может, короче, ничего сделать. Вообще. Не, да, не, юха, он создал, вай кхоьллина цо, а хӀара де, важа де аьлла цо. И вай кхин выход яц. Хьо вон кхоьллина, важа диканиг кхоьллина. Важа маньяк ву, важа цхьа дика ву кхин, короче, цхьа со муха хуьлу иза, его там понятие. В любом случае, выход яц цигахь. И тебе остаётся то, что тебе остаётся? Только симпатизировать захватчику. Если есть вход, должен быть и выход, говорится. Со вистхуьлуьйтуш. Дера хуьлуьйтуш. Цхьа дехнаг салам. Вайн Дала кхоьллина хилча, вай нормально адамаш хила аьлла кхоьллина дац цо. Цхьа выход яций, цхьа хӀара хилий, важа хилий, маньяк вуй бохуш, и хӀумаш дац. О, генахь ву, о, хӀинца генахь ву, очень, очень, очень генахь ву, понимание, вообще генахь ву. Ас просто даже дуьйцур дац. Хьажа, тӀаккха Дала хьоьга годика хьуна хьекъал ца делла, распознать, дика хӀун дуй, вон хӀун дуй. Хьекъал лелла мегаш дац, хьо вуьйш, хьо дин ца лаца, хьо заставлять веш, хьо вуьйш, хьо чурниш бойуш, хьо зуда шайга бу, насиловать веш, хьуна дин ца деача, короче. Хьо ца хууш ву хӀинца Дела хьуна къинхетам бийр бу бац. Логика лело мегаш ма яц, бусалба. ДӀае бо логика харам. Хьажа, для размышляющих ду бохург, короче, мысли даваьхьа стаг ма вац, ша верг цхьаьнга Аллах так захотел. А ты докажи, что не Аллах. Цхьаьнга хатта гӀерташ, цхьаьнга алийта гӀерташ ву ша верг, ша мысли далаьа, ша вац тахана. Все на кого-то опираются, хӀокхо боху, шайхо, ахь деш а, чохь хийла, программа чохь, хӀокху наха дуьйцуш, хӀо ас ца деш, хьенехо баха бохуш ду вай ша дерг. Деша лаьаш цхьа а вац, я ваьхьаш вац. Ца хуург дешчуьнга хатта ца деза хуучуьнга. А еш кхетар мо. Ца хуург хатта ца деза, ца хуург. Жинашах лаьцна истори. Деша деза, ца хуург. Еша езар хьуна. Ца хуург деша деза. Ца хуург хатта ца деза. Цхьа Къуръан дийша, цхьа ламаз дан саг волавелла, заметить дина аш, цхьа жинаш тӀаьхьа довлий, цхьа къаьхьа долу, именно ламаз дан волавелла сагана, короче, хазна сан шайн болх боккха цара чубовла бац, чисто шайн жамаӀатта йолу юкъехь долу дела, эхир дукха церан цхьа. Цхьа ламаз деш воцун жизни никогда и цхьана тӀаьхьа даьлла. Когда человек углубляется в религию, он начинает верить в всякую чепуху, джиннов, шайтанов, короче, и всегда живёт в страхе. Вот. Поэтому, именно, короче, подсознание. Это влияет, да, на Ты своё подсознание настраиваешь на это дерьмо. Ты передаёшь это своим детям, вкладываешь в детство, короче, и они начинают бояться даже ночью выходить, шайтанаш ду, жинаш ду. Ее психику чисто. Всю жизнь, наоборот, ас мечтать динийра, цхьа ца догӀу те баш, хьал дедас дуьйцура, и хьал хила ду баш, цхьа истори шолур ко, сказка шурюкъаш. Цхьан са гу иштта вижина олуш, шайтӀа Ӏийда волавелча хьан, лаьцна хилла-кх цхьа левый куьг лоцу, и муха лоцу, маъ дийр лоцу бара-кх цхьа ас, лаьцна хилла-кх цо. Юха цунна раб санна хилла, и ма де аьлларг деш хилла-кх цо, ша до ма де аьлларг дац. Цхьан дийнахь иштта зима тӀедогӀуш хенна, короче, майрачий зудчунна царна къамел деш. Вехаш дечка дезара вайн зима ду тӀедогӀуш аьлла, туда-сюда, иштта къамел юкъа ца оьшу вайн, короче, дечка туда-сюда аьлла, цхьа дош аьлла-кх цо. Юкъа шайтӀа и хаза наоборот дахана, короче, до утра дечка тийхина цо хьуьнхьархьа, цхьа йоккха хьала а йоьттина, короче, цигахь делла хилла-кх и шайтӀа. Дела, и дагадеана, всю жизнь яхана мел йолу, короче, и ца догӀу те баш, Ӏийнийра со, лоцур ма дара ас цхьаъ. Это откладывается. Дуьйцуш хезаш дерг. Например, жима волчу цо чохь дуьйцуш бара со легаш Ӏийна, и гӀенаш ца гина, кӀезиг бу, и хӀунда дара, но мультфильмаш, кинош яра хьоьжуш йоне, цхьацца дийцарш хезара, уьш шайтӀа лоцу боху, и боху. Юха подсознание чохь откладываешь, откладываешь. Иштта жима волчу, иза дегӀа чохь тхо нана ю, яа хӀума еш. ЛоӀамаш йоцуш, даже и леттачу лоӀамаш суна хезаш ду, сайн наб озина, самаьлла, ас мохь бетта, чӀогӀа мохь бетта ас сайн дагахь тхо нана. Со и до, и чуьра, и мультфильм чуьра, и мультфильм я, иза кинош хилла вара цхьа, детский кинош хилла вара иза гӀазкхашка. Цу чуьра иза дацара, и церан, раз когаш бетташ долу цхьа шайтӀа церан. Иза де цо га долуш. И ду-кх суна гуш дерг. И гина типа кхеравелла со цунах, и соьга хьахьоьжуш ду. Ас тхо ненга мохь бетта. Ю цхьа зарас аьлла, момент ма аьлла. Короче, тӀехьа со тхо ненан хьалаваьттина со. Ас боху тхо ненга, он ас мохь бетташ ца хазар бу, ца хазар шен бу. Ю аса дийцча тхо нана соьга йоьлура йихина, ца дийци-кх ас цуьнга. ХӀинца, хӀинца а даже дийцина а дац ас тхо ненга. Эда иштта вай подсознание, Маршо, Маршо, дийцча ю. Маршо, Маршо. И хӀинца и телевизор дӀаса хьагӀъя, и телевизор йолу хан, и ма какой год? И нес иза хӀара вайна, хӀара вацара, Рахад Лукумыч, вай мультфильмаш вара вай тӀаккха, Аладдин гайта вара вайна, но Дисней каналлар дора тӀаккха, кӀирнах цхьа Ӏазбан гойтуш яцара, Даьвилисаг нис свет дӀаеара хуьттаран санна. А, кхетта, просто и хӀинца ахь дуьйцуш дерг, и суна гина хан, телевизор яц. А, давай, 80-й год дуьйцу ас, 80-й год дуьйцу. Это не 90-е, у нас не было ни телевизора, ничего не было тогда. 90-й год, 92-й год, да, цар бавха жинаш юмш. 96-й. Совет Ӏедал чӀогӀа кхерар. Кхерар. Эцан оьшуш ца хилар ду вайн. Цу вайна Залгаевс нис 200 маьждиг дина боху хана, цо хаар вецчна бусалба бу бара нохчи суна цкъа, 200 маьждиг Залгаевс дина, вецча ма хила нохчи бусалба бу. Церан удинза, суна ахь дуьйцу хабар, ас дийцина хабар, 87-й год, 90-й год. Нохчашна маьждигаш динарг. Представь, даш, атеист Завгаев ву нохчашна маьждиг деш. 200 маьждигов заложили бюджет бохуш. Представь, де тӀаккха декхар дац цара хьан эшаш хилар, жайлар базар. Гуду тӀаккха 90-й, 80-й год, шу дуьйцу? ХӀинца цо юьйцу мультик ша 90 кхулаьллин годашка хьежа ша бах цо. Ас дийцинарг цуьнга хӀинца ас и кхеташ хӀун ву соьга. Ас дийцинарг иза 87-й, 88-й годаш ду ас. И годаш не было, телевизора не было. Цхьана меттехь шайтӀо цхьа хьийзина олуш, и хӀумаш дуьйцуш, тӀе туьйранаш дуьйцуш ца хезира. Хеза, хеза, уже кхидуьйцуш ву, Маршо, уже кхидуьйцуш ву. Цхьа хӀума заметить дина аша, ислам чудаллалц вай Нохчийчохь вообще, чудаллалц вай Нохчийчохь цхьанна толам баьккхина вайгара меттиг хила ма бац. Именно ислам чудеъча хьун баьккхина вайгара толам, Россия кера хьун дахана вай. И хӀуманна заметить дина. Покорись, покорись. Декъа вой ду. Аллахьан лиънаг бай паччахь хӀуттуш ма вац хьуна, Аллахьи пурбанца. Вай халиф Аллахо вайтана. Раб, который не хочет выйти из рабства, заслуживает двойное рабство. А цунна дайн. Ислам цхьа рабство принять. Давай. Ислам цхьа рабство принять. Давай, второе рабство, сходу, короче, российское. Второе рабство. Дой, юне де получ пуш. Аллахана Путинана лиъаг бе. Шу цхьа лелаш вац. Пряник халош. Лай амле вода, дӀавоьду хьо, Ӏонкар хӀотте. Арт ламаш деш, хьажда деш. Ва Алла, орца вала томбуш. Йоьлхуш лела кхо, вечно. Нет, чтобы ара а ваьлла, Дела, окху цхьа нийса дацара, иштта дӀадогӀун да, им дайр дац. А, мегар дац. Аллах лучше знает. А ты докажи, что не Аллах. Иштта дӀаӀийр ду-кх вай, вай лайш хила, вай бераш лайш хир ду, церан бераш лайш, иштта дӀа хӀума да. Зато вайн ялсаман хир ю. Тысяча чобалаза кӀант вуй, ша доьгӀна, шелк санна доьгӀна, хаза шера волуш. Иза 72 жиро хир ю. Шуна кхин хӀун оьшу? ХӀун оьшу шуна? И ударение нижняя, вай боху, Личное желание, шен личное желание ю, допустим, личное желание ю цунна ялсамане кхача. Шен личное желание хьалха а яьккхина, всех на всех наплевать. Он лично хочет попасть ялсамане, даже он не хочет пожертвовать своим там, что он в ад попадёт. А, личное желание хьалха а яьккхина, все пошли к чёрту, мать, отец, там разницы нету. Иштта нохчий вина шу на данный момент. Вот такие сейчас чеченцы. Когда я был маленький, со жима волуш, нах суна муха юьйцура ялсамане. Хьо гергарчу наха гоьцуш шадолу, хьайн гергара нах гуш, хьайн дагенаг яа йолуш шадолу дика хӀума дуьйцура. Вот спустя 25-30 лет, короче, оказывается, там только, короче, один секс, вар, хьадийцарехь. Суга точно иштта юьйцура. Точно, что суна моттар, сайн гаргара нах болчу ухуш, сайн вовзар, сайн везар, сайн мел болуш бу, сайн дукха мел вежа волуш бу, саг волуш, сайн бӀаьрг бу, сайн дерриге, короче, са эр иштта представление, точно. Иштта представление ю, а сейчас вопрос, и хьуна безаш болу нах жоьжахатехь хилахь, тӀаккха хӀун дан деза? ЧагӀар молуш, дӀа чу а хьош, хьуна гуш, ма гуш, проблема. Получается, вай шара города жужа там, вот так, там, Ма, уьш ша бегий цигахь бу. 100%. Цхьа аз устазиг кхайкхинарг вечно аддочу ву. Вай предкаш ваду бохуш бу, вай чагӀар молуш, йитта Дела геа, дӀахьаьжча жоьжахати чохь бохуш вай дайш бу гуш, вай садоӀуш дукха ду. Гьарча вечный стояк ю лаьтташ, молуш чагӀар ду, жерой бу. Дун цара шайца жужахь кхаьчча, вай вари дайш боьхна хила, опасно нах хила бу. Царни лацам ду моьттуш вац, цунца жужахь чохь ца шайтанаши. ХӀокху чохь массара дин къуьйсуш, хӀара нийса ду, хӀара дан иштта бусулба динехь, хӀара нохчий, хӀара нийса дац бохуш. А до цӀахь зуькарш деш до, кӀай куйнаш техкина, цхьа гӀан яздинчу вина, царна хьалха хӀума ала ваьхьаш, хӀокху чохь дин дийцуш болу нах бац, уьш царна хьалха хӀума ала баьхьаш нах бац. Собар дайша, цхьа а ма дайша. ДӀаволлуш ма яц. ХӀинца эш дерг дуьйцуш дерг дац, хӀинца историш, и ша дерг хилларг, это всё ерунда, во-первых. Во-вторых, хьажалахь. Цхьа воккха, цхьа даг хилла. Ерунда боху. Нет, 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 со иштта бохуш вац, со до тахьа шуна противоречить деш вац со. Примерно бац. Хьажалахь, цхьа таг хилла. Ша дуьнен чу ваьлччахьана дуьйна, ша кхетам чу ваьлччахьана дуьйна, Далла Ӏамалш еш хилла и таг. Ламаз, марха дерг, массо а хӀума шен хьадохьуш хилла и стаг. Цхьа тӀулг тӀе а хууш, цхьа хи нийсцехь тӀулг тӀе вахьа а хууш, и тӀулг тӀехь шен Ӏамалш еш, шен иштта всю жизнь цхьа а хӀума дӀасахьажар, ца хьажар, цхьа тайпа хӀума а доцуш, цӀенна шен бусулба хила гӀерташ, шен цӀенна бусулба динца дӀаваха гӀерташ хилла и таг. Бехк ма билла, и чеченский, и дийца ду ахь цуьнга, исламский ду. Исламский ду. ТӀаккха и таг велла. Велча, хьажалахь. Дац эццехь точный хӀумма дац. Иза просто и дуьйцуш, и маьӀна ду ас дуьйцург. И таг велла, веллачу хенахь Далла дуьхьал вахча, Дала хаьттина Дала. Йина йолу Ӏамалшций ялсамане ваха лаьа хьуна, я шен къинхетамций ялсамане ваха лаьа хьуна аьлла. Шен гордаш цхьа корта а айина, аса йина Ӏамалшций ваха лаьа суна аьлла. И жоьжахати вахийтина боху и таг. Шен къинхетамца ваха ца лиъна цунна аьлла. Къинхетам ца бина боху стагана. ТӀаккха хӀинца муха дерзо деза и таг? Къинхетам ца беш, Далла Ӏамалш йинера аьлла. Короче, чистый арабский мульк ю, короче, хьуна хезарг дац, цхьа а ялсамани пока жоьжахати вахана вац боху ислам дино. Где это? Хадис это или Коран это? Где это? Что за источник? Халкъ дийцинарг ду и, нохчий буй, цара и дин цӀандеш, да, баснаш ю. Да, да, да. Да, суна а хеза иштта тоже. Ну, вот ца жимма кхиа хеза суна. Я поэтому вопрос задал, исламский дийцар ду, я нохчий дийцар ду, я нохчий дийцар, я Ладно, и хӀинца са, и со кхетийша ю, хӀинца и Ӏаддуьту вай. И вай, и керстанаха, гӀазкхаша 12 тысяч километров аьхкина цхьа юкъ цара буровой цхьа лаьттах бахана. Лави тӀе а кхаьччина, кхидӀа уьш баха а ца белла вай дуьненна, например. Эца лави чуьра, до лавы не дошла она. Я не знаю, там чё, ну, примерно, видео тӀехь гина. Ну, эцце чуьра хьалаюьйлуш йолу голаш, да, эцарна холаш, бакъ ду, дац, и хаьий шуна, да. Самое, пещера, йоккха, йоккха. Любой пещере юхавахаш, да, если длинная пещера, человек стоит рядом с пещерой, то от ветра слышен всегда гул. ГӀов хеза, мохе гӀов, При чём тут пещера? Там труба идёт. Да, ну, труба. РЕН-ТВ чохь бина. Ага, суна Голливуде гина. Опровержение хилла, научное обоснование хилла. Это всё враньё, бакъ дац и. Опровержение, опровержение. РЕН-ТВ бакъ хир ду. Вот, а YouTube чохь видео ю-кх цуьнан, например, уьш лаьттах бахана видео ю-кх, уьш гойтуш, и церан лаьттах бахар, и гӀовгӀа. ЛадугӀа, цкъа хьалха дӀавуллуш хен, хӀун элира, хаьий хьуна, дагадогӀу? Аша юьйцуш йолу цхьа ерундаш ю, аша юьйцуш йолу, запомни, Леха, собар де. Я теперь, собар де, собар де, собар де, собар де. Давай я зачитаю теперь суру из Корана, то есть аят. Чтобы это было полностью ерунда. Суна суранаш дуьйцу, суна ца хаьа, суна уьш деш а дац, ас уьш дац хьоьга дуьйцург, со суранаш дуьйцуш вац хьоьга, Роберт. А если бы мы ниспослали его, Коран, кому-либо из неарабов, и если бы он прочёл его им, то они не уверовали бы в него. То есть Коран, аят, шайга ерунда ю боху, боху. Причём тут Коран? Со а дуьйцуш ма вац вай. Ерунда ду элира, мел дийцина боху, ерунда ду элира. Ша дерг ас хьоьга ма ца элира, аша дуьйцуш дерг ерунда ду элира. И важа, и Ӏуладами калли, миллиардами калли. Ерунда ду иза аят. И нохчийн маттахь даьхча, пайда боцурш дуьйцуш дерш ду-кх тхо, дуй? И муха хуьлу, и пайда боцурш дуьйцуш дерг уже кхин ду ахьа дуьйцург дан ду. И эца маьӀанаш лацала, тоба дел, шиш маьӀанаш лацала. Дуьйцуш дерг бух болуш хӀума ду, буха болуш, прямо с Корана, суры, прямо со всего этого, прям бух бу. Ахьа дуьйцуш дерг цхьа маьӀна ши, цхьа история ши, цхьа вообще бух боцуш хӀуманаш ду ахьа дуьйцуш. Теперь сравни, кто из нас пайда боцуш хӀуманаш дуьйцуш ву. Хьалин пайда боцуш хӀума дуьйцуш де даьккхи, аш кхечу де даьккхи. Шу иду шу галдаьлларг. Шу иду галдаьлларг. Пайда боцуш хӀуманах даьккхи. Люди оценят, люди оценят, кто прав, кто не прав. Я не буду никого оценивать. Это у каждого человека своё мнение. Это... Не, не, моду хан, хьажал, кучу каждый чу, каждый чун, короче, ши по-любому, если он что-то говорит, у него есть доказательства, сура, шадал хӀума долуш, ши мнение делиться, да. Кхечарга хатта, иштта шуна хӀу аьлла хета аьлла, иштта хӀума ду а пайда боцуш хӀума кхучу а дийца. Саг вовшах вац кхучу а, боьха къамел дац, цхьаьний ден доьцуш, нен доьцуш, саг а вац, нормально къамел деш, вовшах уважать веш, по очереди вистхуьлуш Ӏаш дац кхучу. Со цхьанне хӀума бохуш вац, со цхьанне ден детташ вац. ХӀинца аша дуьйцург по фактам, чохь хьагуш дерг, хӀинца видеош тӀе хьагуш дерг, кхидерг, хӀинца и ду со шуьга хоьттуш дерг. Ас ца бах Къуръан тӀера ца дуьйцу ас. Зачем мне аят? Зачем мне Къуръан? Я не читаю Къуръан. Со цхьа Къуръан дуьйцуш вац, со цхьа аяташ дуьйцуш вац. ХӀун дуьйцуш ду вай вообще кхуза вахойша? Со кхетташ ю. Может, он неправильно чуть-чуть цхьа нийса выразиться дина хир дац, цхьа халхийти, ши хӀума дац кхуза хьажийша, просто да, муха ду, аш дуьйцург цхьа хӀума дац чун по сравнению суна хезчуьнга аьлла, иштта ала гӀерташ хилла и просто дац, кхин хӀума дац чун вежарг. Да, я рада, это вообще ничего, да? Сказка за шин баш, сан хӀума децунаг, сун кхин чӀогӀа сказка за шун аш дуьйцург, вообще кхин чӀогӀа сказка бац шун суна хезчуьнга. Есть сказка получше, чем аят Корана, есть лучше сказка, чем аят Корана. Так я понимаю? Роберт. Роберт, дац, аят, Со хьуна хӀума ала гӀерташ вац, со цхьанне хӀума ала гӀерташ вац. Саха, кхидӀа Замяли эту тему. Ас дуьйцу вообще кхетадош дац, шу дац, я со вац. Мегар ду. КхидӀа турбех лаьцна дийца, тӀаккха ладугӀу турбийца. Дийца, цхьа жимма объяснить дича, цхьа шеко яц, цхьа халхетий, нийса ца кхетий, хӀума дац.